Ko eni kuo fokotuʻutuʻu atu he taimi ni ʻetau fānau ki he sitātā. ʻI he mita ʻe 800 ʻa e midget. Fiemaʻu ke tau toko ua mai. ʻA ia ko ʻetau ngaahi lele ko eni, ko ʻetau talanoa ko ē ki he ngaahi lele atu ko eni, ʻikai ke toe ʻi ai ha kāsete, ko e fainolo kātoa pē. ʻA ia ko ʻetau talanoa ko ē ki he lele, ko e fainolo pē. Lele ko eni meimei tautau toko ua ʻa e kau fakafofonga ia mei he ngaahi ako. Nau meimei tautau toko ua. Meimei kātoa, kātoa heni ʻa e ngaahi ako ʻi he lele ko eni. Ko e toe pē ʻa Fenga ko eni ki Tailulu ʻoku teʻeki ke ʻasi mai ha track steward mei ai. ʻOi, ko e kiʻi fuka, mālō Tailulu. Nau ʻosi fokotuʻutuʻu he taimi ni e foʻi kulupu ʻe ua ko ē naʻa ku talanoa ki ai. Teuteu ai ke nau tuku atu e mita 800. Tau toki fakasio ai pē mei ai ke tau toki vete ʻa e kau lele ko ē te nau ʻi he ngaahi kulupu. Meimei te nau toki fakakulupu ai pē foki e kau lele muʻomuʻa, kau lele hoko mai ki mui. ʻE tau kiʻi tukutuku hifo pē ka lava ʻetau feʻauhi ʻo fanongo lelei ke kamata ʻa e lele. Nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. Hangē pē ko ē naʻe fakalea ʻa ʻetau lisi ko ia naʻa ku tau fononga mo ia ʻi heni. Senior shot put, taliui fakaʻosi, ko tōmui mai pē ai, ko e ʻikai ke ke kau he feʻauhi. Ko ena tuku atu. Mita 800 takai ua ʻa ʻetau fānau mitseti. Vave ʻaupito ʻenau kiʻi leleʻi atu he taimi ni. ʻA ia ko ʻenau aʻu pē ʻanautolu ki he mita 300, te nau afe mai leva ki loto ʻo nau lele pē he ngaahi foʻi leini ko ia ʻi loto. Kei takitaki atu he taimi ni muʻa ko Vavaʻu ia. Ko e ongo tama Vavaʻu ena ʻoku nau ʻi muʻa. ʻUnu hake ki ai pea mo Mamaloa, Kuini Sālote ena ʻoku ʻi ai mo Takuilau, pehē foki ʻEua, Vaheloto, Liahona, nau fakahokohoko atu ai pē ai ʻi he tuʻunga ko ia. Ko Mamaloa, Moʻunga ʻOlive, ʻoku nau ʻi muʻa pē. ʻE kau lele ko ē nau kei taki mai pē ʻa Vavaʻu ʻi he kau lele ni. Ka ko ena ʻoku na kiʻi ʻunu mai pē ki muʻa. Nau ʻunu ko eni ki muʻa, ko ʻenau haʻu ko eni ki he tepi ko e toe pē takai taha. ʻA ia ko ʻenau foʻi takai pē ua. Nau haʻu ko eni ki he tepi ko e toe pē takai taha. Ko Vavaʻu ena ʻoku ʻunu mai ko ena. Mālie. Vavaʻu ko Pilivaha Tauvaka ena mei Vavaʻu ko Finemui ko eni Lavenga ʻa Takuilau. ʻOku ʻunu hake ko ena ko Velonika Manu ia mei Takuilau, muʻomuʻa he taimi ni. Tafaʻaki pē ko Kuini Sālote, ko Losaline Uaisele. Pea mo e ʻEua ko ena ʻoku ʻi ai ko Lavinia Laukau, Mele Halaifonua, kae kehe, ka ko ena ʻoku nau ʻunu atu. Moʻunga ʻOlive ena ia kuo ʻosi ʻunu atu ki muʻa he taimi ni. ʻI he kau lele kātoa ko ena. ʻUnu atu ʻa Moʻunga ʻOlive ia ki muʻa. Nau takatakai mai ko ē ke haʻu ki he tuʻunga ko ē ʻoku nau lele mai ko ē he taimi ni. Mālie ʻaupito. Kei taki mai pē he taimi ni. Ko Moʻunga ʻOlive ko Kasilita Tuʻakalau ia. Mei Moʻunga ʻOlive. Afe ʻosi fakalaka ʻaupito ia. Ko Vahekolo ena. Vahekolo ena ʻoku ʻunu atu ki ai ko ʻAkanesi Tonga. Mei Vahekolo. Ka ko kinaua ena ʻoku na ʻunu ki muʻa he taimi ni. Vave pē mo e tulituli hake ʻi loto ʻa Mamaloa. Pea mo e, kae kehe, ko ena, ko e afeafe mai eni ke haʻu ko ē ke hangatonu mai ki he tepi he taimi ni. Kei taki mai pē he taimi ni. Moʻunga ʻOlive pea fakalaka mai he taimi ni ʻa Vahekolo ia. Fakalaka mai Vahekolo he taimi ni. Pea mo e Moʻunga ʻOlive, ka ko ia ko naua pē ʻi he taimi ni. Ko ʻOfa Sikuea ena, ʻOfa Sikuea Vahekolo. Pea mo, ko ia, ʻOfa Sikuea, ʻuluaki. ʻOiauē, tō atu pē ki he tepi, Moʻunga ʻOlive ko Kasilita Tuʻakalau. Pea toki hoko atu pē ki ai. Pea mo, ʻoku ʻiate au ko Vahekolo pē taha, pe ko e, Moʻunga ʻŌlive ia. ʻIkai ke, ka ko e foʻi ʻuluaki ua ena naʻa nau hanga maʻu lelei atu. ʻOfa Sikuea mei Vahekolo. Pea mo Kasilita Tuʻakalau mei Moʻunga ʻŌlive. Mālie, mālie ʻaupito e foʻi lele ai. Ko e kiʻi star ena Vahekolo ena. ʻOfa Sikuea. ʻO ia ʻoku ne toe ikuna mai e foʻi lele ko ia. Hei, e faʻahinga ʻoku ʻalu atu pē ia ʻo tō atu pē he tepi teʻeki ke aʻu ia, ē. ʻOi, mou meʻa mai ki he tepi ʻoku hangē ha laku fāʻanga e tepi ʻenau tā kotoa atu e fānau ai. ʻIkai ke, ʻoku nau hela, hela pē. Ko e fuʻu takai ʻe ua ia ki he mitiseti, ko e fuʻu takai lahi fakaʻuliʻulia ia. Pea ko ʻenau ʻiveni lōloa taha pē foki eni ʻanautolu, ʻa e mitiseti, ʻa e takai ua. Tau ʻunu tautolu ki heʻetau fānau fefine junior. Fefine junior ʻi he mita ko eni ʻe 800, toe kiʻi tokolahi ʻaupito, ʻaupito ange ʻa e junior ia, ʻa ʻetau fānau fefine. Te u lave atu pē ki he ngaahi hingoa, tau toki muimui atu ai pē ai. ʻOku ʻi ai ʻa Lieni Tangataʻiloa, Tupou Taliaʻuli, ko ʻApifoʻou, ko Vaheloto ē, ʻo ʻIlaise ʻOfahulu mei Moʻunga ʻŌlive, ʻAkata Hausia mei Vavaʻu, Silipa Mafileʻo mei Moʻunga ʻŌlive, ko Lourdes Saints mei Uēsiliana, Lotoloto, Grace Palanite Vavaʻu, Leata Lātū Takuilau, Junior ʻAnau Tafa, Vaheloto, Cassandra Simi ʻEua, Maletiola, ʻAholotu ʻApifoʻou, ʻOfa Tuʻiʻonetoa, Saisikulu, Angelina Tupou Kuini Sālote, ʻElenoa Lauhingoa, Vahekolo, ko Meleʻofa Holoʻia Kuini Sālote, Mouifoʻou Laiseni Tailulu, ko Katalina Mahe Lavengamālie, Kalolaine Fakahau, Liahona, Sosefina Kata Tupou Hai, Siutiti Fonua, Māmaloa, Uasi Leʻaetoa, Tonga Saisikulu, Liahona ko Jessica Vainikolo, ʻi ai mo Lani Manu mei Tonga Hai, Angelina Lataipangai mei Vahekolo, ko Halakimata Pole Uēsiliana, Meliame Fihaki Tupou Hai, Mele ʻAnitoni ʻEua, Mele Tapaevalu Tailulu. Ko ʻEvangelio Kitekeiʻaho Siasi ʻo Tonga, ʻo Pasimata Naufahu Tonga Hai, Juliana Koka, Tai Takuilau, pea mo Sefei Sele Siasi ʻo Tonga. Ko e kau lele ia ʻi heni. ʻOku ou kiʻi vakai hifo ko e star Liahona eni ko Jessica Vainikolo, ʻoku lele heni. Pehē foki ki he kau star mei he ngaahi ako ko ē. Fuka ko ē ʻoku ʻasi mai ko ē, ko Uni Lanuenga Taupotu ʻoku ʻi ai e kiʻi fuka kulomula ai, ko e foʻi poini ia ʻoku ngofua ai ke ke kolosi mai ki he leini ki loto. Te ke tauhi pē hoʻo leini mei he kamata, kae ʻoleva ke ke aʻu. Naʻe ʻosi fokotuʻutuʻu he taimi ni ki honau ngaahi tuʻuʻanga, foʻi kulupu ʻuluaki ʻi he starter, kulupu ua nau kiʻi ʻunu atu ki muʻa atu. ʻI tuʻa. Ko ena, nau tuku atu. Takai ʻe ua. Takai ʻe ua ʻetau fānau junior. Fānau fefine, nau kei movete atu pē, kei leleʻi pē foʻi leini ʻe valu he taimi ni. Nau afeafe mai ko ē he 300, kamata leva ke nau afe mai ki loto, kamata ke nau ʻunu mai ki loto he taimi ni. Ko e ongo Vavaʻu ena ia kuo ʻunu hake ki muʻa he taimi ni. Mālie, Vavaʻu ena mo ʻEua, ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni. ʻOku ʻi ai pē pea mo e ako lotoloto. Nau ʻi muʻa kātoa he taimi ni. Vahekolo ena ʻoku ʻi ai pē. Ka ko e Vavaʻu ena pea mo ʻEua ʻoku nau ʻi muʻa ʻi he taimi ni. Vavaʻu ko Grace Palanite, ʻEua ʻoku ʻi ai ʻa Cassandra Simi. Pea ʻoku ʻi ai pē mo Mele ʻAnitoni, ko Vavaʻu ia, ka ko ʻEua ia, ka ko Vavaʻu, ko Grace Palanite pea mo ʻAkata Hausia. Hangē kiate au ko Grace Palanite eni ʻoku taki mai. Ka ʻoku vave ʻaupito e ʻasi mai, hangē ko ena ʻoku lave ki ai, ko e Jessica Vainikolo ena ia, mei Liahona. Ko ena kuo ʻosi ʻunu hake ia, Jessica Vainikolo ko Liahona ia. Kae pehē foki ki hono tuʻa pē, ʻoku ʻi ai pea mo e Liahona ʻe taha. ʻA ia ko Kalolaine Fakahau. Kalolaine Fakahau, ko Jessica Vainikolo mo Kalolaine Fakahau. ʻI hona tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Tonga High ʻi he kau tuʻukimuʻa ko ia ʻa e lele ko eni ʻa Tonga High ko Lani Manu mei Tonga High, ʻoku ʻi ai ʻa Pasimata Naufahu mei Tonga High ai pē. Ko ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa Cassandra Simi, ʻo Mele Anthony, nautolu ena ʻi muʻa he taimi. Ko e haʻu eni ki he takai fakaʻosi, ko e takai fakaʻosi eni. 200 ena ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Ko e ongo Liahona pē ena ia ʻoku na kei ʻuluaki ua mai he taimi ni. ʻA ia ko Jessica Vainikolo, pea mo Kalolaine Fakahau. ʻOku na ʻi muʻa he taimi ni. ʻI hona tuʻa pē ko Tonga High mo ʻEua, Tonga High mo ʻEua ʻoku na ʻi hona tuʻa, ko ʻena lovaʻe ena ʻe tolu. Ka ko e ongo Liahona ena ia ʻoku ʻi muʻa pē naua ia. Jessica Vainikolo Liahona, Kalolaine Fakahau Liahona. ʻO naua pē ena ʻoku na ʻi muʻa he taimi ni. Taki mai he taimi ni ko Jessica Vainikolo. Jessica Vainikolo ʻi muʻa, Kalolaine Fakahau pē hono tuʻa, ʻi Liahona lōua pē ia. ʻO na ʻunu atu eni ke aʻu ki he tepi he taimi ni. ʻUnu atu ke aʻu ki he tepi. ʻAlu atu ʻa Jessica ki he ʻuluaki, ʻalu atu ʻa Kalolaine ki he ua, ko ʻEua ena ko Mele Anthony, Mele Anthony ki he tolu, mei ʻEua. Toki ʻunu atu leva Tonga High ki he fika fā, mo hokohoko atu ai pē mei ai. Ka ko e star ena ʻa Liahona, ko Jessica Vainikolo. Kuo ne ikuna atu e foʻi lele ko ia. Ko e toe tākoto atu pē meʻa tatau pē. ʻIkai ke toe ʻi ai ha felāve. Ko ʻene koloa pē ke aʻu ki he tepi. Ko e tō, ko ʻene aʻu pē ki he tepi, haʻulu. ʻOia. Ne aʻu pē ki he tepi, haʻulu. ʻIkai ke toe meʻa. ʻIkai ke, ka ʻoku ngali mālie pē meʻa ka ʻoku kiʻi siʻi faingataʻaʻia e fānau ʻi loto ko e lele ʻosiʻosi ia. Laumālie ia e sipoti. ʻIkai ke, kei lele atu pē he taimi ni, ʻe fakaaʻuaʻu ʻetau feʻauhi. ʻA ia ko e fika 20 ena, ko Māmaloa, ko Siutiti Fonua, toki aʻu atu ko ena, ko e foʻi tailulu fakaʻosi ena, ko Mele Tapaevalu. Nau toe fakaaʻuaʻu atu mo ia. Lava lelei ia. ʻUnu atu ʻa Tolu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine lotoloto intermediate. Ko e lele ko eni. ʻE u fakatokangaʻi foʻi lele heni toko 24. Ko e toko 24 ʻoku nau lele heni. 800 meters, final intermediate girls. Lele mai heni ʻa Sela Paea mei Vavaʻu, ko Jennifer ʻInuʻu mei ʻApifoʻou, Lotana Kiu mei Takuilau. Vaimoana ʻAhoafi mei Takuilau ai pē, Ann ʻUvea mei Tonga High. Ko ʻEleni Faivalu mei he Siasi ʻo Tonga, Taieni Lutui Santelū, Lisi Sonia Falesiu Lavengamālie, Loisi ʻOtu Houma Tupou High, ʻAnite Matau ʻEua, ka Kuinisha Tapaevalu Tailulu, ko Maleini Taula ʻApifoʻou, Seilose Moʻunga Lavengamālie, Māsina Leleifi Moʻungaʻolive, Sālote ʻAholelei Tupou High, Keasi Fakavai Moʻungaʻolive, Tema Tonga Liahona, ʻAiline Fonua Tailulu, ko Mele Loni ʻEua, Jessica Folau Tonga High, Moana Fakavā Vavaʻu, ko Kalina Vaipulu ʻEua, ʻOfa Tuʻifua Liahona, pea mo ʻOfaloto Filimoehala Queen Sālote. Fakahifo ki he ngaahi hingoa ʻiloa heni. Ko ʻOfa Tuʻifua ena mei Liahona ʻoku lele heni. Tuku atu he taimi ni. Toe false start. Nau toe foki mai ke kamata foʻou. Kātaki, fakapapauʻi ʻoku tuʻu e kau feʻauhi kātoa ʻi he laine. Nau tuʻu. Kei tuʻu pē honau ngaahi tuʻunga starter. Teuteu, tuku atu. Takai ʻe ua, takai ʻe ua, mita ʻe 800. Fānau fefine lotoloto. ʻOsi ʻunu atu pē ki muʻa Liahona ia he taimi ni. Liahona ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. ʻOku ʻi ai ʻa ʻOfa Tuʻifua ʻi Liahona. Pea mo Tema Tonga. Ko tama Liahona ia, ka hangē kiate au, ka hangē ko ʻeku lau, ko ʻOfa Tuʻifua. Ko e star ia ʻa Liahona ʻi he ngaahi lele ko eni. ʻAi ke ʻunu atu ki ai ka ko Moʻunga ʻOlive, Tonga High, pea mo Tailulu atu pē hona tuʻa. Pea hanga ʻenau lelelele atu ko ena. Mālie ʻaupito ʻenau ʻunu mai ko eni. Haʻu eni ke takai mai ke takai ʻuluaki eni. ʻOku ʻi ai ʻi muʻa ʻa e Moʻunga ʻOlive, ko e Ako Lotoloto. Ka ʻoku kei taki mai pē ʻi muʻa he taimi ni, ko e finemui ia ko ena ko ʻOfa Tuʻifua. ʻOfa Tuʻifua, ʻunu mai pē ʻi hono tuʻa pē, ko Tema Tonga pē ia, mei Liahona pē. ʻOfa Tuʻifua, Tema Tonga, ko Tonga High ena ʻi loto pē ai ʻanaua ko N ʻUvea. ʻUnu mai ki mui e fika ko Tailulu ko Queensha Tapaevalu. Ka ʻoku ʻi hona tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Tupou High ia. Pea mo e, ʻoiauē, ko e finemui lavengamālie eni kuo ʻosi tō ia e takai ua, teʻeki ai ke aʻu ia ki he takai ua. Ka ko e hoko atu e lele he taimi ni ko e ongo Liahona pē ena ia. ʻOku na ʻi he ʻuluaki mo e ua he taimi ni. Tema Tonga, pea mo ʻOfa Tuʻifua. Liahona lōua pē ia. ʻO toki ʻunu mai ki mui ʻa e fika ua ko ʻEua ena ʻoku tulituli atu ki he fika ua. Hangē kiate au ko Meleloni, mei ʻEua. Ko ena ʻoku ʻunuʻunu atu mo ia Takuilau, hoko atu hono tuʻa, ka ʻoku vave pē mo e ʻunu atu ki ai pea mo Moʻunga ʻOlive ʻi loto ai. Ka ko Liahona ena ia, ʻoku na afe mai he 200 ki he haʻu ki he takai fakaʻosi. Ko e haʻu eni ki he tepi. ʻEua ena ʻoku ofi atu pē hona tuʻa ʻa Meleloni. Ko e tolu ia ʻoku ʻi hona tuʻa atu pē. Ke vave pē mo e tulituli atu ʻi mui pē ia kinaua ia Mamaloa. Mamaloa. ʻOma ʻaupito mo ʻene tuli mai. Ko e ongo ʻo e Liahona ʻe ua. Ko Tema Tonga, ʻOfa Tuʻifua. Ko naua pē eni muʻa. ʻUnu mai he taimi ni ke na, ʻio, falaka mai he taimi ni ʻa e ʻApifoʻou, kātaki. Ko ʻApifoʻou ena ʻoku fika tolu mai he taimi ni. Ka ko e ongo tama ia ko ē, ʻikai ke toe ʻi ai ha felave, ko e ʻuluaki ua pē naua ia ʻi he lele, ko ʻApifoʻou ena ʻoku toki ʻalu atu ko ena. ʻA ia ko Meleini Taulaia, mei ʻApifoʻou, fika tolu atu ia. Ka ko ʻOfa Tuʻifua, pea mo Tema Tonga, ko e ʻuluaki ua ia mei Liahona. Ka ko ʻApifoʻou, ko Meleini Taula, fika tolu atu ia ʻi he lele ko ia. Toki hokohoko atu ai pē ai ʻa e toenga. ʻUnu atu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine. Fānau fefine senior. Kelvin, Open Girls. Marshalling he taimi ni. ʻA ia ko e fefine senior open. Kātaki nautolu ko ē he tēniti. Pea tau hoko atu leva ki heʻetau fānau tangata. Kapau ko ia ko e senior ai pē, ʻoku ʻi heni ʻe toko 16. ʻOsi ua mai pē ʻa Liahona ia mei he tuliki ko ē. Ko ʻenau ʻotu koula eni mo e siliva pē ʻa Liahona eni kuo tau fononga mai ai ko eni. ʻAi ke ʻoku ʻunu atu ʻetau ngaahi ʻiveni he taimi ni ki he 800 senior eni. ʻA ʻetau fānau fefine. Pea mei he feituʻu ko eni ʻoku feʻunga mai pea mo e tepi. Senior Girls. Senior Girls Discus Throw. Ko marshalling he taimi ni. Ko ia ko ʻetau fānau fefine lalahi ena senior. ʻEva ʻIpomana Talia mei ʻEua, Fatafehi Sekona Tonga High, Lēsina Kula Takuilau, ʻEma Latu Sātelu, Ane Motuliki Lavengamālie, Lusi Taufoʻou Vavaʻu, ko Teresa Lotoʻahea Liahona, Niulini Moli Liahona, Siuti Taufa Foʻou, Vika Mafi Tailulu, ʻEvelina Kolo Sātelu, Malia Soakai Takuilau, Malia Halapio ʻApifoʻou, ko Mele Teisina Kuini Sālote, Fane Folau Kuini Sālote, Milolina Tupou Tonga High. Ka ko e kole ki he kakai, ki he tangataʻeiki hifo muʻa ʻo laini, ka tau mamata pē ki he big screen, kae lava ʻo lele. Teuteu atu ki heʻetau fānau senior, ʻoku lele heni e kau lele ʻiloa ia heni. Hangē ko e star Vavaʻu ko ia ko Lusi Taufoʻou, ʻoku lele heni. Ko e ongo star Liahona, star ʻApifoʻou, Mele Halapio mei ʻApifoʻou. Ko Mele Teisina Kuini Sālote. Kuini ko e Liahona foki ʻa Niulini Moli, pea mo Teresa Lotoʻahea. ʻAi ka te tau toki vete pē mei heʻetau lele ko eni. ʻEva ʻIpomana Talia mei ʻEua. ʻAi ke tuku mai he taimi ni, ko ena ko ʻenau ʻunu mai ki muʻa. Hangē kiate au ko ʻApifoʻou ʻoku ʻi muʻa he taimi ni, Malia Halapio. ʻIkai pē mo Siuti Taufa. Ko e ongo star lōua ia ʻa ʻApifoʻou ia. Mele Halapio, Malia Halapio pea mo Siuti Taufa. Lusi Taufoʻou mei Vavaʻu, Niulini Moli mei Liahona, ko nautolu ena ʻi muʻa pē he taimi ni. Ko Takuilau, ʻoku ʻikai ke mamaʻo mei ai ʻa Malia Soakai ia. Kau pē ia he pea mo Lēsina Kula. Ka ko ena ʻoku nau ʻunu mai he taimi ni ke aʻu ki he takai fakaʻosi. Muʻomuʻa mai he taimi ni ia ko Malia Soakai mei Takuilau. Malia Soakai, ʻi hono tuʻa pē ko e Malia Halapio. ʻUnu mai ki muʻa he taimi ni ʻa Lusi Taufoʻou mei Vavaʻu. Lusi Taufoʻou ena fika ua he taimi ni mei Vavaʻu. ʻI hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai ko ena ʻa Liahona, Niulini Moli, Siuti Taufa. Ko nautolu ena ʻoku ʻi muʻa, ʻoi. Tō e taʻahine Tonga High ia mei heni. Kolosi Kula, ko e taʻahine Tonga High eni ʻoku tō ʻi loto malaʻe taimi ni. Mingi e vaʻe ia. Ka kuo ʻalu he taimi ni ʻi muʻa, ʻi muʻa he taimi ni ko Takuilau. Hangē ko ʻeku lave ki ai ko Malia Soakai mei Takuilau he taimi ni, ʻosi muʻa ia. Ka ʻi hono tuʻa pē, ʻoku tuli atu ai ʻa Lusi Taufoʻou mei Vavaʻu, Lusi Taufoʻou mei Vavaʻu ena ʻi hono tuʻa. ʻIkai ke fuʻu mamaʻo mei hona tuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Siuti Taufa, ʻoku ʻi ai ʻa Niulini mei Liahona. Ko e fakalaka hokohoko he taimi ni, kei muʻa pē ʻa Takuilau. Malia Soakai, Takuilau. Afe pē he taimi ni ki he 150. Kei Takuilau pē ʻi muʻa. Takuilau ena. ʻOku lele pē ʻi muʻa he taimi ni. Afe mai ke aʻu ki he hangatonu. Ko Lusi Taufoʻou mei Vavaʻu, ʻi hono fika ua pē. ʻO aʻu ke hangatonu mai he taimi ni ke ʻalu ki he tepi. Toe hiki mai lele ia ʻa Mele Malia Soakai mei Takuilau. Ko Lusi ena ʻi tuʻa, ʻoku tulituli mai pē hono tuʻa. Pea mo Liahona ko Niulini Moli mei Liahona. ʻE falaka mai Niulini, falaka mai Niulini. Ka kuo aʻu ki he tepi he taimi ni ko Malia Soakai mei Takuilau. Aʻu atu he taimi ni pea mo Niulini Moli mei Liahona. Aʻu atu ki ai mo Lusi Taufoʻou mei Vavaʻu, ko e ʻuluaki, ua, tolu ia ʻi he lele ko eni. Toki hokohoko atu ai pē toenga ai. Ko e lava ia. Ko ʻEma Lātū ena mei Sanitelu, aʻu atu ko ena. ʻE foki kia Lēsina Kula mei Takuilau. Ko ʻApifoʻou ena ko Malia Halapio. Pea mo e hokohoko atu ai pē ai ko Mele Teisina ena mei Kuini Sālote pea mo ʻEua, ʻEva ʻIpomana Talia. ʻo Fatafehi Sekona ena mei Tonga Hai. Toki fakaaʻu atu mo ia he taimi ni ʻi he tepi. Ko e kakato ia ʻetau 800 ʻa e senior. Open eni ʻoku tau ʻunu ki ai ʻi he mita 800. Lēkooti eni ʻoku kiʻi fuoloa ʻene tuʻu mai ʻi he mita 800 ʻa e fānau fefine open. Ko Lata Lelenga mei Tailulu ʻi he 20.05. 20.05. ʻA ia ko e foʻi lēkooti ʻoku kiʻi fuoloa ʻene tuʻu mai. Fānau fefine lalahi ʻaupito, ko e open girls, lele mita ʻe 800. Taʻu eni ʻe 19 e tuʻu mai e foʻi lēkooti ko eni. ʻIkai, ko e open ena. ʻIunaise Fakahua mei Kuini Sālote mo Tonga Tupou. Takuilau ko Nanasi Tongamana, Kefilini Lalakai mei Tupou High, Tonga High ko ʻApikale ʻUnufe, Feleʻunga Mafi mei ʻApifoʻou mo Vinola Tahi, ʻOlivia Leohau mei Liahona pea mo Kainia ko Faitai. ʻUluaki Ohi mei Vavaʻu, Malia Maʻungatai mei Tonga High pea mo Mele Vave mei ʻEua, Mele Setaita Vave. Toe lele heni ko e ngaahi hingoa ʻiloa heni, ʻoku nau lele mai heni. ʻE te nau toki vete pē mei he tepi. Ko Kaini ena. Kaini ena mei Liahona. Ko e ongo ʻApifoʻou, Vinola pea mo Feleʻunga. Ko Nanasi mei Takuilau. Tupou High ena ko Lalakai. Ka ko e kau veʻe vave ia heni. Tuku atu. Mita 800 takai ua. ʻA e open fefine. Nau kei matamata tatau atu pē, nau kei ʻalu pē foki he kātoa e malaʻe. Nau ofi tuliki ʻe 300 eni, kamata ke nau ʻunu mai ki loto. Nau ʻunu mai pē nautolu ki loto, kuo ʻunu hake ki muʻa Feleʻunga Mafi ia mei ʻApifoʻou. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ko ena ʻa Kuini Sālote, ʻIunaise Fakahua mei Kuini Sālote, ʻi hono tuʻa atu pē ko Tupou, Tonga Tupou, Kuini Sālote pē mo ia, ʻuluaki ua tolu ia, ʻo Takuilau pē ena ʻi hona tafaʻaki, ʻa Nanasi Tongamana mei Takuilau. Kaini pē ena mei Liahona ʻoku nau ʻi muʻa kātoa pē he taimi ni. Nau afeafe mai eni ke haʻu ko ē ke hangatonu mai ki he haʻu ki he takai fakaʻosi. ʻApifoʻou, ko e ongo Kuini Sālote ena ʻe ua, ʻa ia ko ʻIunaise pea mo Tonga Tupou, ʻoku kamata ke fakalaka mai he taimi ni ʻa e star ia ʻa Liahona ʻa Kaini. Kei muʻa pē he taimi ni ko Feleʻunga Mafi mei ʻApifoʻou. Kaini ena ʻoku ʻunuʻunu mai ʻi he tafaʻaki pē ko Tonga Tupou mei Kuini Sālote. Ko e foʻi toko tolu ia ʻi muʻa he taimi ni, toe kimui atu pē ai ko ʻIunaise Fakahua pē mei Kuini Sālote. Ko e haʻu eni e takai fakaʻosi he taimi ni. Kamata ke hiki atu pea mo Vinola Tahi ia mei ʻApifoʻou ʻi he leini ko ia ʻi loto pē he taimi ni. Ka ko muʻa, ʻi muʻa he taimi ni ko Kaini pea mo Feleʻunga. Kaini mo Feleʻunga, ʻApifoʻou ia mo Liahona. He taimi ni ia ʻi muʻa. Naʻa toe kiʻi hiki mai hena afe hake ko ia ʻi he mita 300. Takitaki mai pē he taimi ni ʻa Kaini, Vaitai. ʻI hono tuʻa pē ko Feleʻunga Mafi mei ʻApifoʻou. ʻO naua toko ua pē ena ʻi muʻa he taimi ni, kiʻi mavahe hake naua ai pē he toenga. Kamata ke kiʻi ʻunu atu ki muʻa ʻIunaise Fakahua mei Kuini Sālote ki he fika tolu. ʻI hono tuʻa pē ʻoku toe ʻi ai pea mo e ʻApifoʻou ko Vinola Tahi. ʻAi ke. Ka ko e ʻuluaki ena mo e ua kuo na afe mai he 200 he taimi ni. Kaini Vaitai pea mo Feleʻunga Mafi mei ʻApifoʻou. Fakalaka mai ʻa Feleʻunga. Kaini ena ʻi hono tuʻa, ʻoku ʻikai pē ke na mavahevahe. Ko ʻena afe mai ki he hangatonu, ko e lova toho mālie pau ʻaupito ia. Fakalaka mai he taimi ni ʻa Kaini ia, Vaitai mei Liahona, ʻosi mavahe mai ia ki muʻa he taimi ni, ʻikai ke toe felāve ha meʻa. Kei fika ua mai pē he taimi ni ʻa Feleʻunga, ka kuo ʻosi motu mānoa atu ʻa Kaini Vaitai mei Liahona. ʻUnu atu he taimi ni ki he mita 10, ʻunu atu ki he tepi, Kaini Vaitai Liahona. Toki aʻu atu he taimi vave tulituli mai ʻa ʻIunaise Fakahua. Fika tolu he taimi ni, ka ʻoku kei fika ua pē ʻa Feleʻunga. Fakaaʻu atu he taimi ni ʻa Feleʻunga Mafi, ʻApifoʻou fika ua ia. ʻO nau toki aʻu atu he taimi ni pea mo ʻIunaise Fakahua, Kuini Sālote, fika tolu ia. Toki ʻunu atu leva e toenga. Vave tulituli mai mei mui ʻa Nanasi Tongamana mei Takuilau. Aʻu atu mo Nanasi Tongamana mei Takuilau ko e fika 4 atu ia. Toki fakaaʻu atu leva e toenga Tonga Tupou ena Queen Sālote, ko ʻApifoʻou ena ʻe taha ko Vinola Tahi. Kae toki hokohoko atu ai pē toenga mei ai. ʻA ia ko ʻene lava ia ʻetau fānau fefine ia ʻi he mita ʻe 800. Tau ʻunu tautolu ki heʻetau fānau tangata. Kamata mei heʻetau ngaahi kalasi iiki ko e toe tokolahi faufaua. Mitseti 800, Viliami Naeata mei Tupou High, Hautoka Vaioleti mei ʻApifoʻou, Maʻu Pailate mei Tailulu, Tiki Taulanga mei Vahekolo, Māvae Tuʻinauvai Saiti Kulu, Timote Paua mei Paua mei Liahona, Nehumi Malafu mei Māmaloa, Pavasio Fakaʻosi mei Saiti Kulu, Sione Tuʻifangaloka mei Vahekolo, Feleti Fualalo mei Toloa, Taulango Sofele Vaheloto, Sepesiani Eteaki Toloa, Joshua Lavemai Vavaʻu, Sepesiani Falemaka Lavengamālie, ʻUluaki Vahe Tonga Saiti Kulu, ko ʻAholova Vakavelo Moʻunga ʻOlive, Halatoaongo Mafi ʻApifoʻou, Tēvita Sāloni Tailulu, ko Falekasa Tuʻivailala Vavaʻu, Joseph Suluka Moʻunga ʻOlive, Viliami Tupou Mālohi Māmaloa, ko Tēvita Maka Vaheloto. ʻOku ʻi ai pē mo ʻAseli Saluni Uēsiliana, ko Siume Vuna Takuilau, Havili Fīnau ʻEua, Siaosi Loni Takuilau, Fakaʻosi Folau Ketuʻu Lavengamālie, Lutui Fotofili ʻEua, Havea Taufuʻi Liahona. Kau leka Mitseti ena. Ka taʻetokanga kau tama ko ena ʻe ʻikai pauʻu nautolu e Lavengamālie. Ko ʻetau final call. Ko e final call pē, heʻikai leva ke toe ngofua ke toe kau ha taha ʻi he feʻauhi. Discus ʻa e senior girls, marshalling ʻi he taimi ni. Kiʻi fulifulihi pē foki e teunga ko ia ʻo e kau sipoti ko e ʻaho ni. ʻOku toe teunga hinehina ʻApifoʻou ia he ʻaho ni. Ko e teunga hinehina ʻApifoʻou ia he ʻaho ni, ka ʻoku nau kiʻi tapa pulū pē. Ko Toloa, ʻoku toe hinehina pē mo Toloa ia he ʻaho ni. ʻIkai, pulū ʻa Toloa he ʻaho ni. Ko Māmaloa, ʻoku hinehina he ʻaho ni. ʻIkai ke, ʻalu e lele he taimi ni. Ko e ongo tama Toloa ena ʻoku na ʻi muʻa. Ko e ongo tama Toloa ʻi muʻa, ko e ongo tama ia ʻoku na veʻevave. Sebastian Eteaki ia, pea mo Feleti Fualalo mei Toloa. Vave ʻaupito e tele ʻi loto malaʻe ongo tama ko ena mei Moʻunga ʻOlive mo Māmaloa. ʻI loto ia. ʻE oma ko ena lele mai. ʻI Nehumi Malafu. Pea ʻoku ʻi ai pē pea mo e siʻi ko ena ko Joseph Suluka. Tupou Mālohi. ʻIkai ke, nau afeafe mai eni ke haʻu ko ē ki he 150. Ko e 150 eni ʻe takai ʻuluaki pē. Ko e 50 eni ʻe takai ʻuluaki, haʻu ki he 100. Afeafe mai ki he 100 ʻe takai ʻuluaki pē. Nau lele mai he taimi ni, taki mai he taimi ni ko Liahona. Liahona, ʻi hono tuʻa pē ko Māmaloa. ʻOku ʻi ai pē pea mo Vavaʻu ai. ʻIkai ke, ko e leka Timote Paua mei Liahona ena ʻoku taki hake taimi ni. Ko e fika ua pē hono tuʻa ko Vakavelo mei Moʻunga ʻOlive. ʻE lolo ʻa Halaevalu e masiʻi ko ena ʻi hono tuʻa pē ko Falekasi Tuʻivailala. Mo e ongo tama Tupou High ʻoku na taʻomi atu pē he tafaʻaki, ʻoku ʻi ai ʻa Viliami Naeata mei Tupou High. ʻIkai ke, ka ko e tuʻu ia he taimi ni ia. Masiʻi Liahona ko Havea Taufuʻi. Pea ko Timote Paua. ʻOku ʻi muʻa he taimi ni, sio ko e leka Māmaloa ena. Naʻa tau talanoa mo e leka Moʻunga ʻOlive kātaki. Leka Moʻunga ʻOlive ena naʻa tau talanoa ko ē ki ai ko ʻAholova ʻUnaloto Vakavelo. Ko ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. ʻA ia ʻene siʻisiʻi taha, mo ʻene toe lele oma taha, ē. ʻUnu hake masiʻi Toloa. Ko ena ʻoku fakaofi hake mo ia hono tafaʻaki pē Sebastian Eteaki. Mei he tafaʻaki ko ia Vakavelo. Ka ko ena ʻoku nau afe mai ko ena, ko e ongo tama pē, ko Vakavelo mei Moʻunga ʻOlive. Ko e fakafekiki lahi ʻaupito masiʻi ia ko ia. ʻI heʻenau tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Tupou High ai. Vakavelo mei Moʻunga ʻOlive, ʻoua, ʻoua ko e Vakavelo. Naʻa ku aʻu ko ē ke ʻosi, mavahe mai taimi ni ʻa Vakavelo ki muʻa. Ko Tupou Hai ena ko Viliami Naeata. Viliami Naeata mo Vakavelo. Naeata mo Vakavelo. Aʻu ki he tepi he taimi ni, ʻauē. Tō atu. Mālie ʻaupito. ʻA e lele ʻa e ongo tangata na ia. Vete pē mei he meʻa faitā e lele ʻa e ongo tama ni. Viliami Naeata mei Tupou Hai, fuʻu tama ʻoku lōloa ʻaupito ia. Ko ʻAholova Vakavelo mei Moʻunga ʻŌlive, ko e kiʻi kiti ʻaupito ia. Ka ko ʻena lovaʻa nau ʻoku ʻikai ke toe kāsete. Mālie ongo tama ia. Ka ko e kakato ia ʻetau fānau mitseti ia. ʻUnu tautolu ki he junior. ʻUnu tautolu ki he junior. Junior, ʻoku toe tokolahi faufau ange ʻetau junior tautolu. Vakai fau ki heʻetau lisi ʻoku ʻi ai e toko 36 ʻoku lele ai. ʻOku ʻi ai e toko 36 ia ʻoku lele mai heʻetau junior. Suliasi Fili mei Vavaʻu, Semi Taufa mei Liahona, Sioeli Vailea mei Moʻunga ʻŌlive, ʻEpalahame Kofe mei ʻAtele, Lopeti Tonga Mamaloa, Toetuʻu Fisiʻihoi mei Lavengamālie, Vilimoli Tailulu, Feʻofaʻaki Fili, Vavaʻu, Sonatane Fakaanga Vaheloto, Sēkope Hakaumotu, Sasa Tonga, Divine Halaholo, Tonga Hai, Mofini Paunga, Vahekolo, Sione Mafi, Takuilau, Sione Fīnau, Sanitelu, Tauleva Kinikini, Tupou Hai, Toetuʻu Falati, Vahekolo, ʻIsileli Halalilo, Tonga Hai, Kelepi Tuakalau, Moʻunga ʻŌlive, Māvae Fakavā, Uēsiliana Lotoloto, Sione Fiefia, Takuilau, Siaosi Kolo, ʻAtele, Tēvita Kali, ʻApifoʻou, Siaosi Tali, ʻApifoʻou, ko Sifa Vaomotou ʻEua, Aiden Fonua Tailulu, Moala Fīnau, Uēsiliana Lotoloto, Tēvita Vave, Tupou Hai, Sione Matakaiongo, Mamaloa, Takele Sauaki, Tupou Hai, Hala Pauʻu Tailulu, Lose Lātū ʻEua, Lopaki ʻAisea Toloa, Kaufusi Haisila Liahona, Manase Toutai Toloa, Tēvita Moua, Lotoloto Uēsiliana, Fine Sinipata, Lavengamālie. ʻOsi ʻetau 800, te tau foaki mētali. Ka ko e kau tama ena ʻoku nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga he taimi ni ki he sitāta. Junior eni ʻoku tau ʻi ai. Ko e lekooti ʻoku lolotonga tuʻu heni ko e talavou he taimi ko ia ko Sione Taufeʻulungaki mei Toloa. Ko ia ʻoku ne kei pukepuke mai e lekooti ko eni 800 e junior tangata. Mei he 2017, mei he 2017 ia. Amelia Faleovale, Queen Sālote. ʻAliki ʻAlofi, Lavengamālie. Joseph Vaitali pea mo David Sauaki, Liahona. Nau kei tuʻu pē he taimi ni. ʻOku kiʻi fakatokangaʻi hifo heni ko e ʻasi ʻene hingoa masiʻi ko eni ko Feʻofaʻaki Fili mei Vavaʻu. Ko e kiʻi star eni ʻa Vavaʻu. Ka te tau toki sio pē ki ai. ʻIo, tuku atu. Nau Suliasi Fili, ko Feʻofaʻaki Fili, Suliasi Fili, ko e ongo tama Vavaʻu ia, ʻoku na lele ko heni. ʻAi ke ʻunu atu he taimi ni ki he 300, ʻosi muʻomuʻa ʻaupito e masiʻi ʻAtele ia ʻi muʻa ʻaupito. ʻA e masiʻi ko ʻEpalahame Kofe, mei ʻAtele. ʻOku ʻi ai pē pea mo e masiʻi ko Siaosi Kolo, ko e star ʻAtele mo ia ʻe taha Siaosi Kolo. ʻI he lele ko eni e fānau junior. Siaosi Kolo ena ʻi muʻa, ʻunu atu ki ai pea mo Tonga Hai, pea pehē foki ki Takuilau, ʻa ia ko Siaosi Kolo ena ʻoku ʻi muʻa ka ʻoku vave ʻaupito e tulituli atu ʻi hono tuʻa ʻa Tonga Hai. ʻI he leini ko ia ʻi loto, ʻoku nau haʻu foki nautolu he taimi ni ki he leini pē ʻi loto pē. ʻOku nau ʻi ai. Divine Halaholo, Tonga Hai ena. Ko e ʻi muʻa ʻaupito ko ena ko Siaosi Kolo ia mei ʻAtele, Divine Halaholo, ʻoku ʻi ai pē hona tuʻa ko Sione Fiefia mei Takuilau. ʻUnu atu e ongo tama Liahona he taimi ni, ko Semi Taufa, pea mo Tēvita Ka, pea mo e ongo tama Liahona, ko Kaufusi Haisila. Kau ʻunu atu ko ena ʻoku tō e masiʻi Tonga Hai ia. Tō e masiʻi Tonga Hai ia. Kae hoko atu e lele ia. Ko e ongo tama Liahona ena ʻoku na ʻi muʻa he taimi ni. ʻA ia ko Kaufusi, Kaufusi Haisila, pea mo Semi Taufa. Ka kuo ʻosi muʻa ʻaupito pē masiʻi Takuilau ia. ʻA e masiʻi ko ena ko Sione Fiefia mei Takuilau. ʻOsi mavahe ʻaupito ia ki muʻa. Toe ʻunu fakafoki hake he taimi ni ʻa Siaosi Kolo mei ʻAtele. Siaosi Kolo mei ʻAtele, ʻunu hake mo ia ki muʻa he taimi ni. ʻO e masiʻi Tonga High pē ena ʻi hona tafaʻaki ʻa Tivaini Halaholo. Pea ko ʻIsileli Halalilo, kae kehe, muʻomuʻa ʻaupito mai he taimi ni ko e haʻu eni ia ki he tepi ena. Siaosi, Siaosi. Ko ena kuo ʻosi ʻi ai he taimi ni, ko e masiʻi, kātaki ko Kofe, ʻEpalahame Kofe ena. ʻEpalahame Kofe, ʻunu mai he taimi ni pea mo Suliasi Fili mei Vavaʻu. Suliasi Fili mei Vavaʻu, toe ʻunu atu pē mo Fili ʻe taha, ka kuo ʻosi aʻu he taimi ni ʻa Kofe, Kolisi Tonga, Suliasi Fili, fika ua atu ia. Mate fakataha atu pē ʻa ʻEua mo Vavaʻu he tolu. Ka kuo ʻosi mahino ʻaupito e masiʻi ia ko ena ʻa e Kolisi Tonga ia. Ko e masiʻi ia ko ʻEpalahame Kofe. ʻEpalahame Kofe, Kolisi Tonga mo e foʻi koula ko ia. Toki ʻunu atu ʻa Suliasi Fili, pea na ʻohofi atu e tepi, pea mo Vaomotou. Kae kehe, ka ko e tuʻunga ia ʻo e foʻi lele mālie ko ia. Tau ʻunu atu kitautolu ia ki heʻetau fānau lotoloto eni. Fānau lotoloto ʻa e intermediate. Ko e kau lele ko eni, ʻoku toe kiʻi tokotokolahi pē mo e kau lele ko eni, ʻoku aʻu ia ki he toko 28. Manatu Hafoka, Kuini Sālote. ʻAlafili Fisihoi, Kolisi ko Tupou. Paula Mailangi, Vavaʻu. Lele mai heni ʻa Lātū Nusi mei Tupou High. ʻEmiliano Wolfgram ʻi Tonga High. Fonua Moeaki Liahona. Heimuli Vailea Moʻungaʻolive. Paea Moimoi Liahona. Manu Penitani Toloa. Siaki Taufa Lavengamālie. Vunivalu Fifita Toloa. Maikolo Vaiki Moʻunga Tailulu. Ko Sitakio Vakaʻuta ʻApifoʻou. Moʻunga Leao ʻAtele. Ko Paula Tonga, Tupou High. Haʻamea Vakaloloma Tailulu. Tuʻimoana Tai ʻAtele. Ko Leni Lapota, Sānite Lū, Pita Taufa ʻApifoʻou, Tēvita Nusi, Tupou High. Fetalai Fifita, Tonga High. Ko ʻAkusitino Feʻao, Takuilau. Sione Hafoka, Takuilau. Hingano ʻOtuafi, Sānite Lū. Penisimani Filiai, Tonga High. Ko Poasi Moala, Vavaʻu. Timalu Tufi Lavengamālie, Puna ʻAmone, ʻEua, Talilotu Moa, Siasi ʻo Tonga, Vilisoni Vaiangina, Moʻungaʻolive, Sione Kaumataili, ʻEua. Intermediate ena. Ko e masiʻi ena ko Moʻunga Leao mei ʻAtele. Nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga he taimi ni, ko e teuteu pē ke nau tuku mai. Teuteu atu lele mita 800, intermediate boys. Takai ua. Fānau tangata lotoloto. Ni ko e ngaahi fainolo pē eni ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ni. Tuku atu. Ongo kulupu ʻe ua. ʻOi, tō e masiʻi Takuilau. Tō e masiʻi Takuilau ʻe taha. Kae kei ʻalu pē toenga. Toe tuʻu hake pē ʻo hoko atu. ʻE vilo mai ki loto he taimi ni ke nau haʻu ki loto, ke nau fakatahataha mai ki loto he taimi ni. Moʻungaʻolive ena ʻoku ʻi muʻa, Liahona, ʻi ai pē mo e masiʻi ʻAtele. ʻOku ʻi ai mo e ongo tama ko ia Toloa. ʻOku nau ʻi muʻa pē ai. Nau afe mai he 200 he taimi ni, kei taki mai pē ʻa Mamaloa. Afeafe mai ko ena ki he haʻu ko eni ʻa Moʻunga ʻOlive. Moʻunga ʻOlive kātaki. Moʻunga ʻOlive ni muʻa mo Liahona. Nau haʻu ko ē he taimi ni ki muʻa. Masiʻi Liahona ena ko Fonua Moeaki. Liahona Fonua Moeaki. Ko Viliami Vaiangina ena. Vilisoni Vaiangina mei Moʻunga ʻOlive. Ka ko e masiʻi ʻAtele ena kuo ʻosi ʻunu hake he taimi ni ki muʻa e ongo tama ʻAtele. ʻA ia ko Moʻunga Leao pea mo Tuʻimoana Tai. Ko e ongo tama ʻAtele ia ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni. Liahona pē honau tuʻa, pea ko e afe mai ko ē ki he kau tama Toloa, ka ko e ongo tama ʻAtele ena ʻoku na ʻuluaki ua pē he taimi ni. Ko Moʻunga Leao pea mo Tuʻimoana Tai. Kiʻi kamata holo ki mui ʻa Tuʻimoana. Kae ʻunuʻunu mai masiʻi Toloa ko ena ʻi hono tuʻa. ʻOku ʻi ai ʻa Vunivalu Fifita ʻi mei Toloa. Kae kehe, ʻoku afeafe mai eni he 200 he taimi ni. Afe mai he 200. Ke haʻu ko ē ki hangatonu he taimi ni. 150, kei mavahe ʻaupito mai he taimi ni. ʻA e masiʻi ia ko eni ko Leao. Moʻunga Leao mei ʻAtele. Aʻu mai he taimi ni ki he mita ʻe 50, ʻosi fakaofiofi atu he taimi ni ki he mita ʻe 40, ki he mita ʻe 30, ke aʻu atu ki he tepi he taimi ni. Moʻunga Leao mei Kolisi Tonga. ʻUnu atu he taimi ni hono tuʻa ko Tuʻimoana Tai, Tuʻimoana Tai mei ʻAtele pē fika ua, ʻunu atu pē mo Paula Tonga, Tupou High fika tolu. Ko e ʻuluaki ua tolu ia. ʻI he lele vave ko eni kau tama ko eni. ʻI he mita ko ia ʻe 800 ʻa e intermediate, Moʻunga Helotu mo e Leao. Kolisi Tonga. Mālie ʻaupito. Tau ʻunu kitautolu ia ki heʻetau fānau sīnia. Sīnia e tangata. ʻOku toe tokolahi pē mo e kau tama ia ko eni. ʻOku ʻi ai e toko 24 heni. ʻOku ʻi ai e toko 24 heni, ʻi ai e kau hingoa tuʻukimuʻa ʻoku ʻasi heni. Kau ai e masiʻi Liahona ko ena ko Lātū Latavao. Kau ia he lele ko eni. Mita ʻe 800. ʻOku nau kau ʻi he foaki mētali ʻo e pongipongi ni, mou fakaofiofi mai leva ki he feituʻu ko eni ʻoku fai ai e foaki. Kau ʻa Lātū Latavao he lele mai ko eni mei Liahona. Tau ʻi ai pē mo e kau tama tuʻukimuʻa heni, tau toki muimui atu ai pē ai, lolotonga ʻetau fononga. Sione Toafusi Tuʻinukuafe, Kolisi Tonga, Dylan Vaitaki, Tonga High School, Sekona Leon Taufa, Liahona. Penisimani Taʻeʻiloa mo Sione Halaifonua, Kolisi ko Tupou. Pinomi Tuipulotu, taimi tatau pē ʻoku lolotonga ui e mētali. He ko ʻene ʻosi pē ko eni 800, mo e tuku 800 ko eni taki foʻi lele pē taha. ʻA ia ko e ʻosi pē ko eni sīnia, ʻoupeni, ko ʻene ʻosi ia e 800. Pea tau hoko leva tautolu ia ki he foaki mētali. Manatuʻi ke unuhi mai hoʻo tēpile mētali ke tau kiʻi kohikohi ai. Ko eni lolotonga ui pē meia Taisia. Maʻu mei he tau kau maʻu mētali. Toutou ui pē koeʻuhi ke nau ʻiloʻi honau ngaahi hingoa. He ko e ke nau fakaofiofi mai heni ʻi he fofonga e grandstand, ke fai mei ai ʻetau foaki mētali. Sione Valevale, Liahona, Jonathan Simote, Kolisi ko Tupou, Lachlan Tau, Tonga College. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga he taimi ni. Taufa, Vavaʻu, Penisimani Tuifua, pea mo Pita Vimahi, Liahona. Vai Talanoa, Siasi ʻo Tonga High School, Kulupu ai pē ua. Liahona, Melelola Finau, GMS Vahikolo. Miki Ula, Vavaʻu. Tuku atu ʻa e 800 ʻa e senior. ʻA e senior boys. Nau kei matamata tatau atu pē foki he ʻoku nau kei lele fakataha pē. Ka ko ʻenau ʻunu ko eni ki he 300, te nau kiʻi ʻunu leva ki loto. Masiʻi ʻAtele ena kuo ʻosi ʻunu hake ia ki muʻa he taimi ni ʻa Alexander Hola mei ʻAtele. Ko ena kuo ʻosi muʻomuʻa ʻaupito, ʻaupito ia he taimi ni ʻa, pe ko Penisimani Kavafolau. Ko e ongo tama ʻAtele ia ʻoku na lele ko eni. ʻOsi mavahe ʻaupito mai ki muʻa, ko Masiʻi Liahona ena. ʻE Masiʻi Liahona ena ʻe taha ʻoku ʻi muʻa mai mo ia. ʻE taimi mai pē foki e kau lele ia. Ko e ongo tama Liahona ena ʻe ua, ʻoku na ʻi muʻa mo naua he taimi ni. Haʻu ko eni ke fakaofiofi mai ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai he taimi ni. Ko Alexander Hola ena mei ʻAtele, tafaʻaki ko ena ka kuo ʻunu atu. ʻUnu atu he taimi ni ko Lātū Latavao ena ʻoku fika ua atu he taimi ni. ʻE Masiʻi ʻApifoʻou ena, hoko atu pē ai hona tuʻa. ʻO Henele Fisiʻihoi. ʻApifoʻou ia. Nau afeafe mai ko ē ke haʻu ki he 300 he taimi ni. ʻOsi ʻunu mai he taimi ni ʻa Lātū Latavao. Mei Liahona he taimi ni ʻo falaka mai ia ki he fika ʻuluaki. Lātū Latavao Liahona. Masiʻi Toloa ena. ʻOku ʻi hono tuʻa pē. Ko e kau tama Toloa ko Siaosi Vaʻenō. Ko Siaosi Vaʻenō. Mei Toloa. ʻOsi ʻunuʻunu mai mo ia ki muʻa. Afeafe mai ko ē 150 he taimi ni. ʻOi nau kei matamata tatau mai pē he taimi ni. ʻOsi kiʻi falaka mai pē ki muʻa, kiʻi tō mai pē ki muʻa Lātū Latavao ia mei Liahona. ʻOsi muimui mai hono tuʻa ʻApifoʻou. Ka ko ʻApifoʻou ʻi hono tuʻa. ʻUnu mai ai, ka ko ʻAisake, ko ia, ko e fika ua he taimi ni ko e ʻApifoʻou ka ko ena ko Masiʻi ena ko Lātū Latavao kuo ʻosi ʻuluaki he taimi ni, fika ua he taimi ni ko Visesio Tolu, mei ʻApifoʻou, ʻunu hake pea mo Tailulu, Samisoni Lataipangai ʻo fika tolu. Ka ko e foʻi lele ia ʻa e Star Liahona ko ia. Star Liahona ko ia ko Lātū Latavao. Ko e fuhifuhinga koula Masiʻi ko eni ko Lātū Latavao. Toe tānaki atu ki heʻene ngaahi kahoa koula he ʻaho ni. ʻUnu atu he taimi ni ki heʻetau foʻi 800 fakaʻosi eni ʻo e sipoti hono 97, ko ʻetau fānau ʻōpeni ia. Lele heni ʻa ʻIsileli Piula mei ʻApifoʻou, ko Maleselo Fukofuka mei Toloa, ʻIsileli Fatai mei Liahona, Fotofili Mahe mei ʻAtele, ʻIsileli ʻEukaliti mei Toloa, ʻOneʻone ʻAso mei Vavaʻu, Manatu ʻAsike mei Vavaʻu, ko David Livingstone Tonga mei ʻEua, ʻUtuʻone Leaʻaetoa mei ʻAtele. Ko e kulupu pē ia ʻe taha, ʻoku tokosiʻi pē, ʻoku nau toko hiva pē nautolu ia. Miki Ula, Vavaʻu, Pele Vanessa Finau, Liahona, ʻAmelia Faleomale, Kuini Sālote. ʻAliki ʻAlofi, Lavekamālie, Joseph Vaitai, pea mo David Sauaki, Liahona. Meletoʻa, Liahona, Tonga. Tuʻu e taimi ni kau tama ki honau tuʻuʻanga. ʻOku fai fakaʻihifo ko e Toloa, Vavaʻu ena ʻe ua ʻoku ʻi ai, Toloa ʻe ua, ʻAtele ʻe taha, ʻEua ʻe taha, ʻApifoʻou ʻe taha mo e Liahona ʻe taha. Ko Toloa mo Vavaʻu na taki ua naua ia. ʻIo, tuku atu. Manga atu e kau tama he taimi ni ko e ʻuluaki mita 100 ʻosi ʻunu atu ʻa Vavaʻu ia he taimi ni ki muʻa. ʻOsi ʻunu atu ʻa Vavaʻu ki muʻa he taimi ni. Ko e masiʻi Vavaʻu eni ia ko Manatu Uasike. Manatu ko Manatu, masiʻi vave ʻaupito e masiʻi ia ko ia. Manatu Uasike mei Vavaʻu. ʻI hono tuʻa pē ko Liahona, ʻoku ʻi ai ʻa ʻIsileli Fatai mei Liahona. Hoko atu ai pē ai ko e masiʻi ʻApifoʻou ia ko ʻIsileli Piula mei ʻApifoʻou, ka kuo falaka hake taimi ni e masiʻi Toloa ko ena ko Fotofili, ko kātaki ko ʻIsileli ʻEukaliti. Ko Maleselo Fukofuka, masiʻi star ia ko eni ʻa Toloa he tafaʻaki ko eni. Ka ko muʻomuʻa mai ko ē he taimi ni, ko e masiʻi ia mei Vavaʻu. Ko e masiʻi ia mei Vavaʻu ko ʻOneʻone ʻAso mei Vavaʻu. ʻOneʻone ena mei Vavaʻu muʻomuʻa. ʻOsi tulituli mai pē ʻa ʻIsileli Fatai ena fika ua atu mei Liahona. ʻI hono tuʻa pē ko ʻEukaliti mei Toloa. Toloa pē ki ʻApifoʻou kia Piula. ʻO nautolu ena ʻi muʻa he taimi ni. Take taimi atu pē. Ka kuo ʻosi fakalaka ʻaupito masiʻi Vavaʻu ia ʻOneʻone. Ka kuo kamata ke kiʻi holo mai masiʻi Vavaʻu mei muʻa. Kae ʻunuʻunu atu e kau tama ko eni mei mui. Ki hono tuʻa pē ko ʻIsileli Fatai, Liahona. Tulituli atu ʻa Fatai mei Liahona ke ne maʻu atu ʻA e ʻuluaki he taimi ni. Falaka hake ʻa ʻIsileli Fatai ia mei Liahona. ʻOsi falaka hake he taimi ni ki muʻa. Unuunu atu ki he vave ʻaupito mo ʻunu atu ʻa ʻEua. Tevita Tonga mei ʻEua. Falaka atu he taimi ni nautolu ia. Tevita Tonga mei ʻEua. Ko ia ʻoku fika ua atu he taimi ni. Fika tolu atu pē ʻa e kau tama ka ko Liahona. Masiʻi ena ko ʻIsileli Fatai mei Liahona. ʻOsi mavahe ʻaupito mai ki muʻa. ʻAtele ena ʻoku mui mai pē ai ʻa ʻUtone Leʻaetoa. Ka ko toe tuli mai pē mo ʻEua ia. Livingstone Tonga mei ʻEua. Ka kuo ʻosi aʻu atu ki he tepi he taimi ni ko ʻIsileli Fatai mei ʻEua, mei Liahona. ʻUnu atu he taimi ni ʻa David Livingstone Tonga mei ʻEua fika ua. Fika tolu atu leva ʻa ʻUtone mei he Kolisi Tonga. Ko e lava ia ʻetau ngaahi feʻauhi lele mita ʻe 800. Don't drop the oil. Vavaʻu. ʻOua. Kiʻi lavea e toʻa Vavaʻu he tuliki ko ē. Toe foʻi lele taha. Ko e kau timi fakafonua ena. Kau tama eni ʻoku teuteu ia ke sipoti ko e Polynesian. Ko e national eni ʻoku lele ko eni. ʻOku kiʻi fakaaliali heni ʻa Tevita Taniela Koka. Sione ʻAho ai pē mo Fetuʻutaki Vunipola. Ke teuteu ke sipoti Polynesian. National men 800 meters sprint. Kātaki ʻa kimoutolu naʻe ui atu ʻo mou kau he foaki ʻo e ngaahi mētali. Ko e lava pē foʻi lele national ko eni, ia ʻoku lele ko eni. Foaki ʻa ʻetau ngaahi mētali. Naʻe ʻosi fakahoko atu homou ngaahi hingoa. Kātaki kau pule sipoti. Tuku mai leva e fānau. Tuku atu he taimi ni foʻi toko tolu pē ko eni. Ko Sione Koka, ko David Daniel Koka kātaki. Daniel Koka, ko Sione ʻAho pea mo Fetuʻutaki Vunipola pē ena, ko nautolu toko tolu pē ia. ʻEi, takitaki mai pē he taimi ni ko Daniel Koka. Daniel Koka pē, Vunipola pea mo Sione ʻAho. Nautolu pē ena foʻi toko tolu pē. Ko Daniel Koka, ko ia pē ʻoku kei taki mai. Ko ia ʻoku teunga Liahona. Nau afeafe mai eni ʻo haʻu ki hangatonu he taimi ni. Vunipola pea mo ʻAho. ʻI hona tuʻa pē. National men, lele mita ʻe 800. ʻIo, ko ena ko Daniel Koka, ko Fetuʻutaki, pea mo Sione ʻAho. Tevita Daniel Koka ena mo Fetuʻutaki Vunipola ʻi muʻa. Toki fika tolu atu pē ʻa Sione ʻAho. Ka ko ia. Daniel Koka pea mo Fetuʻutaki ʻi muʻa, Sione ʻAho. Fika tolu atu. Ko ia, ko e kau lele pē ena ʻoku nau ʻi loto. National ia, ko e ngaahi kalapu ia. ʻOku tau ʻi ai tautolu he taimi ni. Tau afeafe mai ki hangatonu he taimi ni, kiʻi ʻunu mai Fetuʻutaki ia ki muʻa. Na toho mālie eni ka ʻoku ʻunu mai Fetuʻutaki ia ki muʻa. Fakalaka mai ia ʻo mavahe ʻaupito mai ia ki muʻa. ʻIkai ke toe felāveʻi ha meʻa ia. Kuo ʻuluaki ia Fetuʻutaki Vunipola. Fika ua atu ʻa Daniel Koka. Ia ko eni ko Sione ʻAho eni ʻoku ʻunu mai ko eni ke fika tolu. ʻAi, ko ʻene lava ia ʻetau 800. Tau ʻunu kitautolu ia ki heʻetau foaki mētali. Tau ʻunu tautolu ki heʻetau foaki mētali he taimi ni. Pea tau toki hoko leva ki he 200. ʻA e mita ʻe 200. Fainolo ʻo ʻetau 200 ʻe hoko mai heni ka ko ʻetau foaki mētali. Ko ia ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ni ia. Teuteu atu ke tau foaki mētali, pea tau hoko atu leva. Ko e kole atu ke tau kamata ʻa e foaki ʻa e ngaahi mētali ʻi he ngaahi feʻauhi naʻe lava ʻi he ʻaho ʻaneafi. Ko e puna māʻolunga ʻa e fānau tangata lotoloto, pe ko e Intermediate Boys High Jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sione Toafusi Tuinukuafe ʻo e Kolisi Tonga, ko e māʻolunga ko e mita ʻe 1.65. Ko e ua mo e mētali siliva, Dylan Vaitaki, Ako Māʻolunga Tonga, ko e mita ʻe 1.64. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Sekona Leon Taufa, Ako Māʻolunga Liahona, ko e mita ʻe 1.60. Mālō Punou. Ko e feʻauhi tolo meʻa mamafa ʻa e fānau tangata lotoloto, Intermediate Boys Shot Put. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Penisimani Taʻeʻiloa, Kolisi ko Tupou, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 14.46, pea kuo ne fokotuʻu ai ʻa e lekooti foʻou. Penisimani Taʻeʻiloa, Kolisi ko Tupou, ko e mita ʻe 14.46, pea mo e lekooti foʻou. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, Sione Halaifonua, Kolisi ko Tupou ai pē, ko e mita ʻe 14.09. Ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Pinomi Tuitupou, Kolisi Moʻunga ʻOlive, ko e mita ʻe 12.18. Mālō Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e fānau tangata iiki, pe ko e Midget Boys High Jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Taufui ʻOneʻone ʻo e Tonga Side School, ko e māʻolunga ko e mita ʻe 1.30. Ko e ua mo e mētali siliva, Anthony Murphy, Vavaʻu Secondary Schools, ko e mita ʻe 1.30. Ko e tolu mo e mētali polonise, ʻIoane Lavakeiʻaho, ʻEua Secondary Schools. Mālō Punou. Ko e puna lōloa ʻa e fānau fefine iiki, ko e Midget Girls Long Jump. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Tangimotia Sili, Tonga Side School, ko e māʻolunga, ko e lōloa ko e mita ʻe 3.98. Ko e ua mo e mētali siliva, Delilah Tuiʻone, ʻEua Secondary Schools, ko e mita ʻe 3.85. Ko e tolu mo e mētali polonise, Loloahi Hafoka ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 3.82. Mālō Punou. Ko e feʻauhi puna sitepu ʻa e fānau tangata lotoloto, ko e Junior Boys Triple Jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻAkapei ʻAmituanaʻi ʻo e Kolisi ko Tupou, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 10.44. Ko e ua mo e mētali siliva, Filino Teputepu ʻo e Kolisi ko Tupou, ko e mita ʻe 10.42. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Feʻiloaki Ika, Vavaʻu Secondary Schools, ko e mita ʻe 9.95. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolo discus ʻa e fānau fefine lotoloto, pe ko e Intermediate Girls Discus Throw. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ko Naiholeva Fukofuka, Lavengamālie Christian College, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 28.59. Ko e ua mo e mētali koula, Meleane Minipalu, Ako Māʻolunga ʻo Liahona, ko e mita ʻe 25.05. Ko e tolu mo e mētali polonise, Luisa Kata, ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, ko e mita ʻe 24.96. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi punaʻakau ʻa e fānau tangata lotoloto, pe ko e Intermediate Boys Pole Vault. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Samiuela Pamailau, Kolisi Lavengamālie, ko e māʻolunga ko e mita ʻe 3.15. Ko e ua mo e mētali siliva, Mōsese Manuofetoa, Kolisi ko Tupou, ko e mita ʻe 3.10. Pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, Sione Lolomanaʻia, Kolisi ko Tupou, ko e mita ʻe 3. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolo sika ʻa e fānau fefine lalahi, Senior Girls Javelin. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Paea Manase, Ako Māʻolunga Liahona, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 32.42. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Kaloni Moala, Kolisi Kuini Sālote, ko e mita ʻe 32.22. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Malipolo Loni, ʻEua Secondary Schools, ko e mita ʻe 30.84. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolo meʻa mamafa ʻa e fānau tangata lalahi, Senior Boys Shot Put. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, pea ʻoku ne fokotuʻu ai pea mo e lekooti foʻou, ko e mita ʻe 13.35, ʻoku foaki ia kia Sione Valevale ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Ko e ua pea mo e mētali siliva, ko Jonathan Simote, Kolisi ko Tupou, ko e mita ʻe 13.20. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Lachlan Tau ʻo e Kolisi Tonga, ko e mita ʻe 12.96. Senior Boys Shot Put, Sione Valevale of Liahona High School, of a distance of 13.35, and he has established a new records. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi puna lōloa ʻa e fānau tangata lalahi, pe ko e Senior Boys Long Jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Seti Taufa, Vavaʻu Secondary Schools, ko e lōloa ko e mita ʻe 6.14. Ko e ua mo e mētali siliva, Penisimani Tuifua, Ako Māʻolunga Liahona, ko e mita ʻe 6.13. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Pita Vimahi ʻo e Ako Māʻolunga Liahona, ko e mita ʻe 5.92. Mālō, Punou. Ko e puna sitepu ʻa e fānau fefine iiki, pe ko e Junior Girls Triple Jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Vai Talanoa, Siasi ʻo Tonga High School, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 8.89. Ko e fuofua kau mai eni ʻa e kiʻi ako ko eni ki he sipoti ʻi he taʻu ni, pea ko ʻenau fuofua mētali eni, pea ko e mētali koula. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Seletute Tāvō ʻo e Ako Māʻolunga Liahona, ko e mita ʻe 8.82. Pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, Melelola Fīnau, GMS ʻa Vahekolo, ko e mita ʻe 8.47. Mālō Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e fānau fefine lalahi, Senior Girls High Jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Miki Ula, Vavaʻu Secondary Schools, ko e māʻolunga ko e mita ʻe 1.40. Ko e ua mo e mētali siliva, Mele Vanessa Fīnau, Ako Māʻolunga Liahona, ko e mita ʻe 1.40. Pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, ʻAmelia Faleovale, ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ko e mita ʻe 1.35. Mālō Punou. Ko e feʻauhi puna ʻakau ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito, pe ko e Open Boys Pole Vault. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻAliki ʻAlofi ʻo e Kolisi Lavengamālie, ko e māʻolunga ko e mita ʻe 3.20. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Joseph Vaitai, Ako Māʻolunga Liahona, ko e mita ʻe 2.80. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, David Sawaki, Ako Māʻolunga Liahona, ko e mita ʻe 2.60. Mālō Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, pe ko e Open Girls High Jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Mele Toʻa, Ako Māʻolunga Liahona, ko e māʻolunga ko e mita ʻe 1.30. Ko e ua mētali siliva, Tonga Tupou, Kolisi Kuini Sālote, ko e mita ʻe 1.25. Pea ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Lamnia Mahe ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, ko e mita ʻe 1.25. Kātaki tau fakatokangaʻi ange pē ke fakafaikehekeheʻi ʻenau mētali ʻi heʻenau foʻi attempt ʻenau puna. Mālō Punou. Ko e feʻauhi tolo meʻa mamafa ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, pe ko e Open Girls Shot Put. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Siniva Tukuafu, Kolisi ʻApifoʻou, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 10.47. Ko e ua mo e mētali siliva, Mele Taliaʻuli, Ako Māʻolunga Liahona, ko e mita ʻe 8.86. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ʻAna Malia Tekafa, Vavaʻu Secondary Schools, ko e mita ʻe 8.61. Mālō Punou. Ko e feʻauhi tolo discus ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito, pe ko e Open Boys Discus. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Filipe Sōnasi ʻo e Kolisi ko Tupou, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 34.86. Ua pea mo e mētali siliva, Kasitaniti Halaholo, Kolisi ʻApifoʻou, ko e mita ʻe 34.74. Pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, Sēmisi Tāvō ʻo e Ako Māʻolunga Liahona, ko e mita ʻe 33.40. Mālō, Punou. Ko e puna lōloa ʻa e fānau fefine lotoloto, Intermediate Girls Long Jump. ʻUluaki mo e mētali koula, Vasaliva Feleti, Ako Māʻolunga Liahona, ko e lōloa ko e mita ʻe 4.79. Ko e ua mo e mētali siliva, Tiueti Lauhingoa, Ako Māʻolunga Liahona, ko e mita ʻe 4.64. Ko e tolu mo e mētali polonise, Manatu Hafoka ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ko e mita ʻe 4.40. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolo discus ʻa e fānau tangata lotoloto, pe ko e Junior Boys Discus. ʻUluaki mo e mētali koula, Halafihi Fisihoi, Kolisi ko Tupou, ko e mamaʻo ko e mita 39.20. Ko e ua, pea mo e mētali ko siliva, Paula Mailangi, Vavaʻu Secondary Schools, ko e mita 35.93. Pea ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Sione Savia Lamipeti ʻo e Kolisi Tonga, ko e mita ʻe 32.03. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolo discus ʻa e fānau fefine iiki, pe ko e Junior Girls Discus. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Michelle Tuimoala ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 28.99. Ko e ua mo e mētali siliva, Munaloto Molitika ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ko e mita ʻe 27.34. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Lata Saafi ʻo e Kolisi Lavengamālie, ko e mita ʻe 26.31. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi puna sitepu ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, pe ko e Open Girls Triple Jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Kalolaine Loni, Ako Māʻolunga ʻo Tupou, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 9.62. Ko e ua mo e mētali siliva, Fatai Kaufusi, Ako Māʻolunga Liahona, ko e mita ʻe 9.06. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Tatiana Tai mei he Vavaʻu Secondary Schools, ko e mita ʻe 8.85. Mālō, Punou. Tau hoko atu ki he ngaahi timi fakafonua, ko e National Men Javelin, pe ko e feʻauhi tolo sika. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Rodney Eke, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 52.97. Pea ko e ua, ko Takataka Poʻoi mo e mētali siliva, ko e mamaʻo ko e mita 51.15. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Mosese Foliaki, ko e mamaʻo ko e mita 50.18. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi puna ʻakau ʻa e National Men. Fakatokangaʻi ange ko e tokotaha pē naʻe kau ai, pea foaki ai ʻa e mētali koula, ko Heamasi Koloa, pea ʻi he māʻolunga ko e mita ʻe 3.10. National Men Pole Vault. There's only one competitor, Heamasi Koloa, and he's awarded a gold medal. Mālō, Punou. Ko e mētali fakaʻosi te tau foaki, ko e feʻauhi puna sitepu ʻa e timi fakafonua pe ko e National Women Triple Jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Makelesi Fangupō, pea ʻi he mamaʻo ko e mita ʻe 8.45. Pea ko e ua, ko Nanise Lomu, ko e mita ʻe 7.69. Pea foaki ki ai ʻa e mētali siliva. ʻIkai ke lava mai. Mālō Punou. Fakamālō atu ki he sea ʻa e kau puleako, pea mo e kau puleako, ʻa e lava lelei ʻetau foaki mētali ʻi he pongipongi ni. Mālō ʻaupito. Tau teuteu atu leva ʻi he taimi ni ke final ʻa e lele mita ʻe 200. Ke maʻu e lisi e kau finalist. Ke ui ʻenau nima. Ko koe eni ʻoku ke hoko atu. Hau, hau. Mālō Taisia, mālō Teufaiva. Tau teuteu atu ki he final. Lele mita 200, ʻoku ou tui pē kuo ʻosi tali ui. Kae kehe, ko eni kuo tau ʻunu tautolu ia he taimi ni. Lava atu e konga ko ia ʻetau foaki mētali. Ka tau ʻunu atu ki heʻetau 200. 200 eni ʻoku hoko mai. Pea mei ai, ka pati ko e fainolo pē. Fainolo ʻataʻatā pē foki ē. ʻA e ʻaho ni ia, 200, pea tau hoko atu ki heʻetau hētolo, 300 mo e 400. Pea toki tātuku ʻaki leva ʻa ʻetau lele fuka takaitaha. Ka ko e fainolo kātoa kātoa ia ʻi he ʻaho ni kotoa ia. Fainolo kātoa ia, kātoa ia. Fakamālō atu, fakamālō atu. Midget girls. Junior girls, kapau ʻoku ʻikai ke ke aʻu hifo ki he māseni. Fakamālō atu ki heʻetau ngaahi kau sponsor, ʻetau fakamafola ʻo e sipoti hono 97. ʻIo, fakamālō lahi atu ai pē foki heni ki he Tonga Cable Limited, TCC mo UCOL mo Meleane Toloke pea mo e Queen Sālote College Stars of 80-87. Ko e Kolisi Tutu, ko e Kolisi ko Tupou, 1998. Uate Tolutaʻu mo e fāmili ʻi Nuʻusila. Pea pehē foki ki he Kolope Connection, Talita Project. Ko e Frank Enterprises, lotu, mālō ʻaupito lotu Palanite pea mo e fāmili ki ʻAmelika, mei he ʻōfisi fakapalesiteni mei ai. Mālō ʻaupito lotu. Fakamālō eni ki he Universal Clinic and Pharmacy, ko e Sia Services and Sia Finances, Tonga Family Health, ko e Faletohi ʻo e Motu Angaʻofa, ko e kautaha ko ia e Malau 75, kautaha vaka e Malau 75. Pehē foki ki heʻetau fale fō ko ia, fale fō ko ia ʻatautolu ko e City Laundromat ʻi Pea. Pehē foki ki heʻetau kau fakafofonga. Tau kau fakafofonga e Fale Alea Tonga. Honourable Johnny Creighton, Taione ki Tongatapu 8. Honourable Moale Fīnau ki Haʻapai 12. Honourable Sami Vaipulu ki Vavaʻu 15. Mālō, mālō atu, fakamālō atu ʻi he poupou, pea mo e tokoni mai ki heʻetau sponsor, ʻa ʻetau fakamafola ko eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Ka ko eni, lolotonga fokotuʻutuʻu mai ʻetau 200 ka tau hoko ki ai. Tuliki ʻo e tokelau hahake ʻo e malaʻe, ko e tuliki ia ʻe kamata mei ai ʻa ʻetau mita ʻe 200. Ko e fainolo pē, fainolo ʻataʻatā pē ʻoku tau ʻi ai. ʻA ia ko e mikiseti ki he ʻoupeni takitaha pē. Tau takitaha pē. Toe kiʻi vave ange ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai he taimi ni. Viliami Tuʻifangaloka, Tupou College. Tauka Lātū. Lolotonga ʻosi atu ʻetau foaki mētali ko eni, mou meʻa mai pē ki heʻetau kau ikuna e mētali. Mou tohitohi atu pē heʻetau tēpile mētali hena. Ke ke lava ke ke muimui lelei mai pē. Te u toki hanga pē ʻo kiʻi fakamāopoopo atu ʻi he taimi ko ē te tau fakamāopoopo ai. Saia Pasikala, Tonga High School. Ka ʻoku ou tui pē heʻikai ke fuʻu faikehekehe ʻetau fanga kiʻi tēpile. Neongo ʻoku ʻikai ko e tēpile ʻofisio ia. Ka ko ʻetau fanga kiʻi tēpile pē ke maʻu pē ʻetau fua mei ai ki he anga e tuʻu e sipoti. He ko e meʻa foki ia ʻoku tokanga ki ai e tokolahi, ko e anga e tuʻu ko ē e tēpile mētali. He ko e ngaahi talanoa ia ʻoku fai ʻaki e talanoa hua. Ko hai naʻe mētali lahi taha? Ko e ngaahi talanoa ia. Pea toki hoko mai ai pē ʻa e ngaahi hingoa ko hai naʻe tuʻu ki muʻa. Pea tau hokohoko ai pē mei ai ʻi he anga hono update atu ʻo ʻetau ngaahi mālie ko ia mo e fiefia mei he malaʻe ko Teufaiva ʻi he sipoti hono 97, 2024, ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. William Selui, Tonga High School. Sailosi. Kei laʻā lelei, kei havilivili mālohi pē ʻa Teufaiva he taimi ni. Faingamālie ʻaupito ia. ʻO tuʻu ko ē he taimi ni kuo kamata ke māʻopoʻopo e grandstand ia. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha faingamālie ʻa hono nofoʻi mai e grandstand ia, vave ko hono nofoʻi e grandstand. Kuo ʻalu e taimi ni ke kiʻi mapunipuni mai e grandstand. ʻOku ʻi ai pē fanga kiʻi space. Ka ʻoku ou tui pē kuo ʻalu pē taimi ke māʻopoʻopo mai e nofoʻi e grandstand. Mahalo te u fakafuofua e kiʻi toe he taimi ni ha kiʻi foʻi space heni. Mahalo toe ha toko 50. Toe ha toko 50 ki he toko 100 heni. ʻOku kei ʻatā pē ke mou lava mai. Ke fakahūhū holo pē he fanga kiʻi space. Kei ʻatā pē. Ka kapau ʻoku ke fie ipuipu kofi pē koe mei ʻapi. Ko ʻetau live stream pē ena. 87.5 ʻetau Facebook ʻa e Broadcom, 87.5 Broadcasting, meʻa mai pē ai. Pe ko ʻoluʻolunga pē ki ho letiō mei ʻuta. ʻOluʻolunga mai pē mei ho letiō mei ʻuta. ʻOua te ke fuʻu hohaʻasi ʻa ʻuta naʻa faifai kuo ke puke. Tokotokoto pē koe mei ʻuta. Koloa pē ke ke aʻu ki ʻuta, tokotokoto mai mei ai mei ho letiō. Pea tau fononga fakataha ai pē tautolu mei ai ʻi he faingamālie ko ia ʻoku tau ʻi heni ai ʻi he malaʻe Teufaiva. Sipoti hono 97 ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Tuliki ko ia ʻi he fakatokelau e malaʻe, ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai e tolo ai. Tolo shot put ʻa ʻetau fānau fefine mei ai. Ko e tolo shot put ʻoku lele mei he tafaʻaki fakatokelau e malaʻe. ʻOku ʻi ai mo e tolo tisikasi ʻa e fānau fefine ai pē ʻi he tafaʻaki fakatokelau ai pē. Ko e ongo ʻiveni ia ʻoku lolotonga lele ʻi loto malaʻe he taimi ni. Pea pehē foki ki he tolo sika mei he tuliki e tonga hahake ʻo e malaʻe, ʻoku ʻi ai e tolo sika mei ai. ʻOku ʻi ai mo ʻetau puna māʻolunga mei he tafaʻaki fakatonga. Tafaʻaki fakahahake, ʻoku ʻi ai ʻetau puna lōloa mo e puna sitepu mei ai. Ka ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. Ko e ngaahi feʻauhi ʻoku lolotonga lele pē ko ena ʻi loto malaʻe he taimi ni. ʻOku meʻa mai ki he ngaahi ʻata ko ia loto malaʻe, toki vilovilo atu ai pē ai ʻetau ongo tama faitā mei ai. Pehē foki ki he ngaahi kolisi. Mou meʻa mai heʻetau Facebook ʻa, vilovilo atu ʻetau ongo tama faitā hena ʻi he ngaahi kolisi, pea mo e ngaahi ʻata mei loto malaʻe. ʻOku ʻi ai ʻa Uepilea Junior ai pea mo Pita Takafua. ʻO nau ena ʻoku na tuku mai ngaahi ʻata ko ia mei heʻetau ngaahi ako. Ko ʻetau ʻata ko ē mei he tepi ʻoku ʻi ai ʻa ʻAlipate Kisina Junior mei ai. Ko Filia Paea mei he ʻata fakalūkufua he taimi ʻoku takai ai e lele. Ka ko e kau tama ia heni ia. ʻI he mixer ko eni mei he ʻata ʻoku ʻi ai ʻa Fuatalevu Tuʻifua mei ai. Ko e mixer ko eni mei heʻetau letiō ʻoku ʻi ai pea mo Mesake Fahamokioa mei ai pea mo Lisiate Tohi. Pea ko ia, ko ʻetau timi ia, ko ʻetau timi ia ko ē heni. Pea mo kimoutolu pē mei hena, ʻe poupou mai ki heʻetau sipoti, mou meʻa mai ki heʻetau screen ko e timi ena ʻa ʻEua. Timi ena ʻa ʻEua, faofao mai kau 200 ko ia ʻa ʻEua. He taimi ni, mo e Malau 75 ia, mālie, pea pehē foki he Universal Pharmacy and Clinic. Ko ʻetau kau poupou ia ki heʻetau timi ʻEua. Kei fakamālōʻia atu ai pē ʻetau fononga mai ʻa e ʻunu mai ʻetau polokalama mo ʻetau fakamafola ʻo e houa ni. Ko e fakamālōʻia ʻetau kau sponsor, Tonga Cable Limited. Fakamālō lahi atu. ʻEtau fononga mai ʻetau fakamafola mei he ʻaho ʻuluaki eni ki he ʻaho ni hono tolu. Mālō e poupou mai. Ko e TCC mo e UCall, fakamālō lahi atu. Meleane Toloke mo e kau Star Queen Sālote 8087. Fakamālō ai pē ki he Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi ko Tupou 1998, kia ʻAlo Maileseni pea mo e kau Kolisi Tutuku ko eni. Mālō e poupou mai. Uate Tolutaʻu mo e fāmili ki Nuʻusila. Kolope Connections. Mālō e tokoni mo e poupou ʻa e Kolope Connection. ʻAve uta ki ʻAmelika. Ko e Talita Project. Mālō e Frank, pea mo e Frank Enterprises, Frank Money Transfer, mo e Sierra Bar. Mālō, fakamālō atu. Fakamālō atu pē lotu. Mālō e tokoni mo e poupou mai ʻetau fakamafola pea mo e fakamokomoko. Fakamafola mo e fakamokomoko. Mālō ʻaupito lotu. Universal Clinic and Pharmacy, ko e Siutaka Siua pea mo ʻetau kiliniki mei Fanga. Ko ʻetau talitali fiefia kimoutolu ki heʻetau fakamafola pea mo ʻetau muimui atu he timi ʻa ʻEua. Neongo pē Tonga Hai pea mo ʻEua e pharmacy ko ena ʻe Universal. Kau kiʻi māmālohi ange pē ki ʻEua, ē. Mālie. Sia Services and Sia Finances, mei he Fanga ʻAupito Levu ai pē. Fakamālō lahi pē ki he Tonga Family Health. Kautaha ki he fakakaukau e moʻui lelei e fāmili Tonga, tokanga kina e moʻui lelei e fāmili Tonga. Mālō e poupou. Fale tohi ʻo Motu Angaʻofa mei loto Nukuʻalofa e Tungī Colonnade. ʻO nau fale ko ena ʻi Uni Store, ʻa e fale vala, ʻoku toe tuku atu ai pē foki ai ʻa e Nasita Sportswear mei ai. Fakamālō ki he kautaha vaka ʻe Malau 75 mo e MV Malau, hono fetuku atu e kāinga e funga fonua ki ʻEua. Fetuku mai ʻetau fānau mei ʻEua. Fakamālō lahi atu. Kapau ke kiʻi fakapikopiko he fō, tukuʻi hake ki he City Laundromat ʻi Pea, ke nau fai ʻenau tolu e meʻa kotoa. Fō fakamuʻomuʻa, ʻalu ki ai mo e ngaahi nāunau ko ia e ngaahi kaloni nāunau fō ʻoku ne ʻomai e ngaahi ʻalaha kakala ko ia ʻo Hauaiʻi mo ʻAmelika Lahi mo Falanisē. Tō atu. Kau fakafofonga. Ko e kau fakafofonga eni ʻoku totonu ke ʻoua te nau toe tō ha fili ha Fale Alea. Ko e Tongatapu 8, Johnny Creighton Taione. Moale Fīnau mei Haʻapai 12, ko Samiu Vaipulu mei Vavaʻu 15. Manatuʻi ko e fili he taʻu kahaʻu, ko ʻetau fānau ko eni, ʻe sipoti ko e taʻu ni, taʻu kahaʻu, te tau toe ʻi ai pē mo e kau fakafofonga ko eni, ʻosi hono fili kinautolu, ē? Tō atu. Mālie. Ko e kau sponsor ia ʻo ʻetau fakamafola. Te u ʻai e fakamālō lahi mo e loto hounga moʻoni ʻi heʻetau fakamafola ko eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Teuteu ki heʻetau 200, ko ia ʻoku kei taliui he taimi ni ʻetau 200, kae tuku mai. Mālō e fai hotau fatongia. Teuteu ʻetau 200 kae tuku mai. ʻE mālie. Kei tokamālie pē tuʻa Teufaiva ʻi he ʻaho ni. ʻE hangē ko ia ko ʻetau fononga mai ai. ʻI māfana ange tuʻunga fakakaekae ʻetau ngaahi ako mei he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau ʻi ai. Māʻopoʻopo lelei pē kei nofo ʻetau fānau. Fakatokangaʻi pē ʻa e ʻalu ʻa e sipoti ke fiefia pea melino. Ko e taumuʻa foki ia ʻo e kaveinga ʻo e sipoti, ko e fiefia, ko e melino, pea mo e ʻofa. ʻE ʻofa, fiefia, melino. Mālō. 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 Fasi ena maʻa moutolu ako māʻolunga, Tonga High School. Pau pē ke takitaha taaʻi atu homou fasi kotoa. Neongo ʻoku ʻikai ke mou saiʻia he ngaahi foʻi vēsini ko eni ʻoku maʻu, kapau ke maʻu ko ha foʻi fasi hena, pea ke haʻu ʻo ʻomai. Mālō Tonga High, ko moutolu ia. Kātaki kau ʻōfisa, fakatokangaʻi hifo ke tau taimi, kuo ʻosi taimi ke kamata ʻetau 200. Hā e meʻa ʻoku tau kei talitali ki ai kau tangata? Kātaki e kau ʻōfisiolo ki he sitātā. Mālō, mālō, kau finishing. Ngali maʻu mai kau sitātā finishing. ʻIo, kiʻi check fakaʻosi, toe pē miniti ʻe 1. Toe pē miniti ʻe 1 pea kau. Kātaki ʻo fakavavevave hake kau fefine ko ena. Lue mai ki loto ki he musie. Kātaki ʻōfisiolo, lue mai ki loto. Kātaki kau marshalling, fiemaʻu ke ke taki mai ʻa e timi. ʻIo. Manatuʻi ʻoku fiemaʻu e matamatalelei. Fiemaʻu e mālie mo e matamatalelei. Kātaki. Haʻu e ʻōfisa taki mai ki loto e fānau sipoti. Mālō kau track steward. Tau fakaofiofi mai ki heʻetau ngaahi ongo afenga ko eni ʻi heni. Pau pē kuo lava e fakamāmālohi. ʻOua, Vavaʻu lahi eni. Manatuʻi ʻetau kalapu ʻapō. Kātaki tā ko e sēniti ʻoku fiemaʻu. Fiemaʻu e kiʻi sēniti. 200. Tau ʻunu tautolu ki heʻetau mita ʻe 200 he taimi ni. Ko ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito. Ko ena kuo nau fokotuʻutuʻu mai mei heʻetau sitāta he taimi ni ke hokohoko atu ʻetau 200 ʻatautolu. Fainolo. Ko e fainolo ko eni ʻetau 200 e fefine. Lele mai heni ʻa Malia Takau mei Vavaʻu, ko Sania Fisilau mei Vaheloto, Loloahi Hafoka mei Kuini Sālote, Sikini Taulama mei Tailulu, Tiulipe Tali mei ʻApifoʻou, ʻOfa Sikuea mei Vahekolo, Kasilita Tuʻakalau mei Moʻungaʻolive mo Tūtanga Suluka mei ʻEua. ʻE anga e vakai ko ē ki he tuʻu e ngaahi lele ko eni. Ko e ongo taimi lelei taha heni ko Tiulipe Tali mei ʻApifoʻou. Tiulipe Tali mei ʻApifoʻou. Ko e taimi lelei taha ia ʻi he lele ko eni mei he ngaahi hīti. ʻI hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa ʻOfa Sikuea mei Vahekolo. Pehē foki kia Kasilita Tuʻakalau mei Moʻungaʻolive. Ka ʻoku nau meimei vāvāofi pē, ʻikai ke nau fuʻu vāmamaʻo. Ka ko e foʻi taimi ʻe tolu tuʻukimuʻa ena, ʻe nau lave atu ko ē ki ai ʻi he pea mo Loloahi Hafoka mei Kuini Sālote. Ko e kau fafine ia vave ʻaupito ʻe nau hanga takiʻi mai e lele ko eni. Pea ko e ngaahi hingoa ʻiloa ia ʻo e fānau ko eni he mitseti, ʻa e fānau fefine. Sania Fisilau mei Vaheloto, ko Malia Takau mei Vavaʻu, Tūtanga Suluka mei ʻEua. Ko e tuʻu ko ē heʻetau lele foki ko ʻetau ngaahi faifatongia ko ē ʻi tuʻa malaʻe. Ko Liahona ʻoku nau ʻi he paperwork, fakamālō atu ʻi he kei tauhi mai ʻetau pepa, e lisi ʻetau kau feʻauhi. Ko ʻApifoʻou ʻoku nau kiʻi tokangaʻi fakaneifua he ʻaho ni. Fakamālō atu ki ʻApifoʻou. Ko e kakaʻanga ko ē mo e hifoʻanga e tufa ko ia e fakaneifua ʻoku ʻi heni ia. Pea ʻoku nau kaka hake pē heni ʻo kiʻi afe mai. Mālō, mālō ʻApifoʻou. Mālō, Contact Steward, Officer. Teuteu atu ki heʻetau fainolo 200. Fainolo e ngaahi lele mita 200. Ko ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito midget. ʻOku faʻa lave atu ko ē ki he hingoa mo e ngaahi ʻapiako. Koeʻuhi ke mou kiʻi fakamaʻumaʻu pē mei hena ʻa e hingoa mo e ʻapiako. Ko e taimi ko ē ʻe lele, ʻe meimei ʻe toʻo atu ʻaki e hingoa. Koeʻuhi ko e fānau ia ʻoku lele. He ko e taimi ko ē ʻoku ui atu ai e lisi, ʻoku ui atu ʻaki honau hingoa ʻapiako. Pea ko e taimi ko ē ʻe lele, ʻe nau kiʻi talanoa ʻapiako, nau kiʻi talanoa hingoa. Pea toki aʻu atu pē mo e ʻapiako ki ai. Ko e hā pē tuʻunga ʻe, tautolu ko eni ʻoku ʻikai ke tau faingamālie ke tau ʻalu atu ko ia. Hingoa pe ko e ʻapiako, ka ko e kau tama tatau pē ʻoku nau ʻi loto. Ngali tika ange sio ki he screen. Mālō TCC. Lolotonga ʻetau talitali ko ia, ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi, ko e lisi ko ē ki he Intermediate Girls. Finalist ʻa e Intermediate Girls. Ko e lisi fakamuimui eni. Ko Marian Kiokata, Tupou High School, Lieni Ula, Vavaʻu, Alice Tupou, Lavengamālie, Manato Hafoka, Queen Sālote, ʻOrinei Liutai, pea mo Vasaliva Feleti mei Liahona, ʻAnau Lopeti mei ʻEua, pea mo Veilose Ramsey mei Tonga High School. Teuteu ki he Midget Girls. ʻIkai ke, ko ia, ko e tuʻu ia he taimi ni ia ʻa e lele. Ko ia. Fainolo kātoa pē. Ka ko e fainolo. Ko e fainolo eni ʻoku tau ʻi ai. Midget Girls. Tuku mai, fānau fefine iiki ʻaupito, Midget. Nau haʻu he taimi ni ʻe 150, vave ʻaupito e ʻasi muʻa e Vahekolo. ʻOfa Sikuea Vahekolo ʻi tuʻa. ʻI loto ai pē mei ai ko ʻApifoʻou, Tiulipetali. Tiulipetali mei ʻApifoʻou, ko ʻOfa Sikuea ʻi tuʻa ia naua, ko Moʻungaʻolive ia, ko Kasilita Tuʻakalau, ka ʻi loto ʻaupito ko Vaheloto, ko Sania Fisilau. Ko eni kuo ʻosi ʻasi mai ʻApifoʻou ia ki muʻa he taimi ni, Tiulipetali mei ʻApifoʻou, Tiulipetali mei ʻApifoʻou. Aʻu atu he taimi ni ke ofi atu ki he tepi. ʻAlu atu ai pē ʻa Tiulipe ke ʻuluaki, Moʻungaʻolive, pea Vahekolo. ʻApifoʻou ia, Tiulipetali mei ʻApifoʻou. Moʻungaʻolive ena ʻoku lele ai ʻa Kasilita. Pea Vahekolo ai ko ʻOfa Sikuea. Mālō. Ko e mālie eni ʻoku ʻi heni, ʻikai ke fuʻu mālie fēfē hoʻo fanongo mei ʻapi. Ko ia. Finemui ia ko Tiulipetali mei ʻApifoʻou. Ko ia pē naʻe taimi lelei taha ko ē heʻenau hiti. Pea ko ia pē eni ʻoku ne toe ikuna ʻa e fainolo ko eni ʻo e 200. Tau ʻunu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine junior. Ko ʻetau fānau fefine junior eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻOku ʻi ai ʻa Vika Tuʻivailala mei Vavaʻu, Vailea Lolohea mei Tonga High, ko Malina Maʻafu mei Queen Sālote, ʻUngatea Foliaki mei Tailulu, Manu Siuvea mei Liahona, Langakali Peni mei Queen Sālote, Jessica Vainikolo mei Liahona, pea mo Lingipele Fakautoki mei ʻEua. Lele mālie ʻaupito eni ia. Tuifio ʻaupito mai heni kau star ia ʻi he lele ko eni. Ka ko ʻenau taimi lelei taha ko Manu Siuvea. Taimi lelei taha ia ko Manu Siuvea mei Liahona. Ko e ofi holo pē ai ko ʻUngatea Foliaki mei Tailulu. Kātaki ko Queen Sālote, Langakali Peni mei Queen Sālote. Pehē foki kia Jessica Vainikolo mei Liahona pē. Meimei ko e kau ngaahi taimi lelei taha ia ʻi he lele ko eni. Toki hoko atu mei ai ʻa ʻUngatea Foliaki. Ka ko e kau taimi lelei taha ia. Pea, ʻoku meʻa pē foki ʻi he sipoti ʻi he ʻaho ko eni ʻe tolu ko eni. ʻOku meʻa mai ʻetau fakalāngilangi ʻo e sipoti ʻe 97, ko e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala Tukuʻaho. Pea ʻoku meʻa mai ai mo Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho ai. Ke na meʻa ki he poupou ki he sipoti ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou kia Pilinisi Manumataongo, Tāufaʻāhau Manumataongo. Tuku mai he taimi ni Junior. Nau matamata tatau mai pē taimi ni nau lele ka ʻoku vave ʻasi mai he lele ko ia ʻi loto. Liahona ena ʻi loto ko Queen Sālote ʻi tuʻa. ʻEua. Afe mai ko ē ke haʻu ko ē ki hangatonu he taimi ni ko ena, ko Manusiu Meia ena mei Liahona. ʻOsi muʻomuʻa mai Manusiu. Manusiu ko Langakali. Manusiu kuo ʻosi muʻomuʻa mai he taimi ni ʻa Manusiu mei Liahona. Langakali hono tafaʻaki. Toe ʻunu atu pē mo Jessica mei Liahona pē. Manusiu, Langakali, ʻio ʻalu ki he tepi, ʻo tō ʻa Manusiu. Ko e toe vakai ki he faitā. Pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai. Nau aʻu atu ko ē ki he tepi kuo tō atu ʻa Manusiu, Langakali, pea mo Jessica, ko e tolu ia ʻi muʻa hena. Te tau toki vakai ki ai ʻi he foaki mētali. Mou fakaongoongo mai heʻetau foaki mētali ʻanai. ʻA e lele 100, 200 ko ena ʻetau junior fefine. Pe naʻe hā. Ka ko e foʻi tolu ia. Manusiu Vea, pea mo Jessica Vainikolo mei Liahona, Langakali Peni mei Kuini Sālote. Tau ʻunu tautolu he taimi ni ki heʻetau intermediate fefine. Intermediate fefine. Lele mai heni ʻa Marianne Kiokata mei Tupou High, Liane Ula mei Vavaʻu, Alice Tupou mei Lavengamālie, Manatu Hafoka mei Kuini Sālote, Olinei Liutai mei Liahona, Vāsaliva Feleti mei Liahona, ʻAnau Lopeti mei ʻEua, Veilose Ramsey mei Tonga High. Ko ʻetau vakai ko ē ki heʻenau taimi, Olinei Liutai, Vāsaliva Feleti. Ko e ongo Liahona ia. Ko ʻenau pē ena taimi lelei taha ko ia mei heʻenau ngaahi hiti. Pea ʻi hona tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Manatu Hafoka pea ʻo Kuini Sālote he taimi lelei. ʻIkai ke fuʻu vā mamaʻo mei ai ʻa ʻAnau Lopeti mei ʻEua. ʻA ko ʻene tuʻu ia ʻi he taimi pea pehē foki kia Marianne Kiokata mei Tupou High. ʻA ia ko e toe tānaki mai ia ki he toe update e lisi ko eni. Tānaki mai kia Marianne Kiokata mei Tupou High. Ka ko nautolu ena ʻi he starter he taimi ni. Tuku mai. Vave ʻaupito ʻilonga puna mai ʻa Vāsaliva Feleti ʻa e leini ko ia ʻi tuʻa. Vāsaliva ena ʻi tuʻa ko ʻOlinei Liutai. Vāsaliva mo ʻOlinei pē ena ʻi loto pē ai ʻa kinaua ko Manatu Hafoka. Ka kuo ʻosi mavahe mai taimi ni. Vāsaliva mo ʻOlinei. Vāsaliva, ʻOlinei, na taʻomi toko ua mai pē naua ia. Vāsaliva mo ʻOlinei, mei Liahona lōua pē ia. ʻUluaki ua pē ia. ʻAlu atu taimi ni ki he tepi, ʻalu atu, ʻuluaki pē ʻa Vāsaliva, ʻOlinei, pea toki Manatu. Mei Kuini Sālote, ka ko e ongo Liahona ia. ʻOua. Tō atu ena fetohotohoi pē ʻa naua ia, ki he ʻuluaki mo e ua. Vāsaliva Feleti, mei he Ako Māʻolunga Liahona. Pea mo ʻOlinei Liutai, mei Liahona ai pē mo ia. ʻUnu tautolu he taimi ni ki heʻetau ʻōpeni. Fānau ʻōpeni ʻi he fānau fefine ʻōpeni. Kapau ko e hokohoko pē ia. ʻUnu, ʻoku ʻi ai ʻa Fisiʻiahi Talamai mei ʻEua, ʻOlivia Veleika mei Vavaʻu, ko ʻIlaisiane Tuʻutafaiva mei Kuini Sālote, Mafi Fangatua mei Liahona, Kalolaine Loni mei Tupou High, Lesieli Tai mei Tupou High, ko Kaʻini Vaitai mei Liahona, Mele Vakalahi mei Vavaʻu. Nau ʻosi tuʻu he taimi ni ki honau ngaahi leini ki tuʻa. Ko e ʻuhinga kapau ko e ʻōpeni ai pē, kae hangē kiate au ia ko e lele ia ko eni ia, ko e sīnia ia. Ko e sīnia eni ʻoku lele mai ko eni kātaki. Sela Pese mei Kuini Sālote, Malia Soakai mei Takuilau, ʻIsapela ʻAkolo mo Tupou Hikilā mei Liahona. Ko ʻOfa Lātū mei Kuini Sālote, Uikelotu Matealona mei Tonga High, pea mo Crystal Sime mei ʻApi Foʻou. Potopoto tatau ʻaupito, ka ko Liahona. Tupou Hikilā mei Liahona ko e taimi lelei taha ia ʻi heʻenau ngaahi hiti. Ka ʻoku ʻikai ke fuʻu mamaʻo mei ai ʻa ʻOfa Lātū mei Kuini Sālote, Uikelotu Matealona mei Tonga High, ʻIsapela ʻAkolo mei Liahona ai pē, ko e kau taimi lelei ia ʻo e lele ko eni, ē? Kae kehe, ka ko nautolu ena ʻo nau ngaahi starter he taimi. Tuku mai. ʻOsi puna mai he taimi ni e leini ko ia ʻi tuʻa ʻOfa, Tupou Hikilā pē mei Liahona. ʻOsi mavahe mai taimi ni, Tupou Hikilā mei Liahona. ʻI hono tafaʻaki pē ko ʻIsapela ʻAkolo. Ko naua pē eni ʻi muʻa he taimi ni, ka ko Tupou Hikilā mei Liahona. Hangatonu mai he taimi ni kiate Tupou Hikila, ʻIsapela ʻAkolo, ʻuluaki ua he taimi ni kuo taʻomi mai pē ʻi tuʻa Crystal Sime mei ʻApifoʻou, ka kuo nau aʻu atu he taimi ni ki he fakaofiofi kiate Pi. Kei ʻalu atu pē. Tupou Hikila mei Liahona, ko ʻIsapela ʻAkolo. Pea mo Crystal Sime. Mālie. Ka ko e foʻi lele ko ia Tupou Hikila mei Liahona ia. Ko e koula ena, tānaki pē ngaahi koula. Tau ʻunu he taimi ni ki heʻetau ʻōpeni. ʻUnu ki he ʻōpeni hangē ko ena ʻosi lau ki ai ʻanenai ange. Teuteu ke nau tuku mai ko Fisiʻiahi Talamai mei ʻEua, Olivia Veleika mei Vavaʻu, ʻIlaisiane Tutafaiva mei Kuini Sālote, ko Mafi Fangatua mei Liahona mo Kalolaine Loni mei Tupou Hai, pea mo Lesieli Tai, ko Kaʻini mei Liahona, pea mo Mele Vakalahi mei Vavaʻu. Lele mālie ʻaupito eni. Ko e taimi lelei taha ia ʻi heni ko Kalolaine Loni mei Tupou Hai. Ko e taimi lelei taha ia. Pea pehē foki ʻa Lesieli Tai ai pē mei Tupou Hai. Ko e ongo taimi lelei ia. Ofi atu pē ʻi hona tuʻa Kaʻini mei Liahona. Ka ko e anga ia ʻo ʻenau tuʻu ʻi he ngaahi taimi ia. Taimi ia ʻo e hiti. Kehe pē fainolo foki ia. ʻE kiʻi kehe pē fainolo. Nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Tuku mai he taimi ni ʻe mita 200, nau matamata tatau mai pē he taimi ni ʻenau lele, ka kuo nau afe mai ki he 150. ʻOsi vave ʻaupito e ʻasi mai ia ʻi muʻa, ʻi tuʻa ia ʻa Lesieli Tai. Lesieli Tai eni mei Tupou Hai, pea pehē foki kia Kalolaine Loni. Lesieli Tai pē ena mo Kalolaine Loni. Mei Tupou Hai loua. ʻUnu mai ʻa Kalolaine ki muʻa he taimi ni. Falaka mai Kalolaine. Kalolaine Loni ʻi muʻa he taimi ni, Lesieli Tai pē ʻi hono tuʻa. Nau ʻunu atu ki he tepi he taimi ni. Ko Kalolaine Loni, Tupou Hai, Lesieli Tai, Tupou Hai, Kuini Sālote pē he tafaʻaki ko ʻIlaisiane Tutafaiva. Fika tolu atu ia. Mahino pē hangē ko ʻeku lave, ʻa e taimi lelei taha ko ia mei he ʻōpeni ʻa Kalolaine Loni. Ka ko ia pē ʻoku ne toe ikuna ko ena ʻa e fainolo ko ia. Tau ʻunu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau tangata. Tau ʻunu atu ki heʻetau fānau tangata, ko Mitseti. Mitseti. Ko lele heni ʻa Filipe ʻAho mei Vahekolo. Ko Setikia Vea mei ʻEua. Fukofuka Tali mei Vaheloto. ʻIoane Lavakeiʻaho mei ʻEua. Lousa ʻIlangana mei Vaheloto. ʻUluaki Afu mei Liahona. Junior Halalilo mei Vahekolo, pea mo Sione Vaka mei Liahona. Ko e taimi lelei taha ko eni ko Lousa. Lousa ʻIlangana mei Vaheloto. Ka ʻoku ʻikai ke nau fuʻu vā mamaʻo, ʻUluaki Afu mei Liahona. Pehē foki kia Junior Halalilo mei Vahekolo. Ko ʻIoane Lavakeiʻaho. Vāofi pē. Setikia Vea mei ʻEua. ʻIkai ke fuʻu vā mamaʻo e ngaahi taimi ia ko eni. ʻA e vave ko ia lele kau leka ko eni. Mitseti eni, ʻoku tau ʻi ai. Nau kei fokotuʻutuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. ʻAi. Ko e ua pē naʻe ʻasi mai. National Women, ko ia ʻoku tau teuteu ki ai. ʻIkai ke faʻa hū foki e nesinolo. ʻOku ʻikai ke tau hanga fakatokangaʻi e fakahokohoko. Tā ko ē ʻoku hū mo e nesinolo ia. Ko e ongo fafine eni he nesinolo ʻoku na hū mai ko eni. ʻE toki ui atu, naʻa ʻoku maʻu e vilai e lisi ko ia, ke toki ʻene toki ui atu, ka ʻoku ʻikai ke ʻi heni ia. ʻŌ, ko e nesinolo fefine. Ko e nesinolo tangata pē ʻoku ʻasi heni heʻetau lisi. Ko e nesinolo fefine. Naʻa na toki ʻomai pē. Ka ko ia ia ʻe hoko atu ki ai. Nesinolo fefine. Ngaahi timi fakakalapu ia. Te tau hokohoko atu. ʻA ia ko e talitali ki ai. ʻOku ʻi ai ʻena toko ua pē, pea mo e toe lōloa e tali. Ke hoko atu ʻa ʻetau hokohoko mīseti ia, lele kau tama tangata, ka nau toki lele nautolu ʻanai. Toka pongipongi. Fai mo lele ʻetau lele. ʻIkai ke, kei māʻopoʻopo lelei atu ai pē ʻa e anga e nofo. Ko e kiʻi huhulu mai e laʻā ʻi Teufaiva ʻi he taimi ni. Pea ʻoku toe kiʻi māfana ange leva e ʻea. ʻI he taimi tatau pē ʻoku kei havilivili pē. Kei angiangi pē kiʻi havilivili mokomoko ʻi Teufaiva ʻi he lolotonga ni. Tuku mai e National Women ko e toko ua pē. Toko ua pē. Na lele mai ko eni he mita 200. Afe mai ki he hangatonu he taimi ni ko e toko ua pē. ʻA ia ko e ngaahi lele ko eni ko e ngaahi lele, hangē pē hanau ngaahi lele taimi pē ʻanautolu pē. Sivi fakaʻaliʻali mo e taimi pē ʻanautolu pē National. Ka ko e ongo National ʻEua ena ia, mālie. That's the spirit of sportsmanship. Mālō, National Women ia. Ko e ongo National ʻEua. ʻAtu pē mo e kiʻi fanongonongo ko eni. ʻA ia ke lava ia ʻetau fānau fefine. ʻUnu tautolu ki heʻetau fānau tangata. Naʻe siʻi lave atu fakaʻanenai ki heʻetau fānau mīseti, he teuteu ke nau lele mai ko eni. Kau leka veʻe vave moʻoni, meimei potupotu tatau pē veʻe vave kau leka ko eni. Ka ko e masiʻi ko ena ko Lousa ʻIlangana mei Vaheloto. Masiʻi ʻoku kiʻi ʻasi ʻene oma. Pehē foki ʻa ʻUluaki Afu mei Liahona, Junior Halalilo mei Vahekolo. Ioane Lavakeiʻaho mei ʻEua. Oma e oma, lele kau tama ko eni. Fukofuka tali ko Soane Vaka, Sione Vaka, tuku mai. ʻO ena, ko e masiʻi Vaheloto ena naʻa nau lave ki ai, Lousa ʻIlangana kuo ʻosi ʻunu mai ia ʻi loto mālie malaʻe he taimi ni. Nau afeafe mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni. ʻOsi Lousa ʻIlangana mei Vaheloto. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo ko Junior Halalilo. Lousa ʻIlangana, Junior Halalilo naʻe mui pē ai. Nau lele mai ko eni ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Lousa ʻIlangana ia mei Vaheloto. ʻIo, Halalilo, ka ko hono tafaʻaki pē ko Liahona ko ʻUluakiafu. ʻUluakiafu mo Halalilo. Naʻa ʻunu atu naua ki he ua, ka ko e ʻuluaki ia. ʻOsi mahino e ʻuluaki ia. Lousa ʻIlangana. ʻUnu atu ʻa Halalilo ia mo Afu ki he ua mo e tolu. Liahona ia mo Vahekolo. Mavahe ʻaupito pē mai siʻi Vaheloto ia. Foʻi koula ia Vaheloto. ʻUnu atu tautolu ki he fānau tangata junior. Soane Leo mei Tupou mei Toloa, Charlie Taufa mei ʻAtele, Viliami Tuʻifangaloka mei Toloa. Ko ʻAuka Lātū mei Māmaloa, Sila Pangai mei Liahona, Tēvita Tauheluhelu mei Vavaʻu, Mataiasi Foliaki mei Tonga Hai, pea mo Siaosi Kolo mei ʻAtele. Ko e angeange kau tama ko eni, ʻi he vave ko ia ʻo ʻenau lele. Ko e foʻi tuʻu ko ē taimi ko eni ʻa Tēvita Tauheluhelu mei Vavaʻu, pea mo Sila. Pea mo Sila Pangai ko ē mei Liahona. ʻOku ʻikai ke na faikehekehe ʻena taimi ʻanaua. ʻI he vave ko ē ʻena lele, pehē foki ʻa Mataiasi Foliaki mei Tonga Hai. Ko ʻAuka Lātū mei Māmaloa. Kau tama ia ʻoku nau kiʻi oma ʻaupito ʻa ʻenau ngaahi taimi ko ia ʻoku ʻi heni. Ko e leini nima mo e leini ono. Ko e ongo tama leini, ko e ongo tama taimi lelei taha ia. ʻA ia ko e masiʻi ko ena ko Sila Pangai mei Liahona. Pea mo Tēvita Tauheluhelu mei Vavaʻu. Ko e ongo tama ena. Sila Pangai mei Liahona mo Tēvita Tauheluhelu mei Vavaʻu. Ko e ongo tama taimi lelei taha ia. Nau ʻosi tuʻu pē ki honau ngaahi tuʻunga, teuteu pē ke nau tuku mai. Nau leleʻi mai ko eni ʻoku kakato mai foʻi leini ʻe valu kakato. ʻI heʻenau lele. Teuteu ke nau tuku mai. Ka hangē ko ʻeku lave, ʻikai ke nau fuʻu vāmamaʻo e ngaahi taimi ia. Kau tama ia ko ia ʻoku nau, ko e ongo tama ena ʻoku na taimi lelei taha. Sila Pangai mo Tēvita Tauheluhelu. ʻOku hangē ko e lave, ʻikai ke mamaʻo mei ai ʻa Mataiasi Foliaki ia mei Tonga Hai. Tuku mai he taimi ni ʻenau lele. Kau afeafe mai ko ē haʻu ki hangatonu, ko e ongo tama pē ena ʻoku na lele mai he taimi ni ko Vavaʻu. ʻAsi mai muʻa, Vavaʻu ena pea mo Liahona, Sila Pangai pea mo Tēvita Tauheluhelu. Afe mai ki hangatonu ʻe Māmaloa ena tuliki ko ʻAuka Lātū mei Māmaloa. ʻAuka Lātū mei Māmaloa. Vavaʻu ena ʻoku ʻi muʻa ʻaupito, Tauheluhelu mei Vavaʻu. Fakalaka mai pea mo Tonga Hai, Mataiasi Foliaki, Mataiasi mo Tauheluhelu. Nau aʻu he taimi ni ki he tepi, Tonga Hai. Mataiasi, ʻio, hangē ʻoku kiʻi humu e masiʻi Vavaʻu. Ka ko e ʻunu atu e masiʻi Tonga Hai ia. Mataiasi Foliaki, ko e masiʻi Toloa, Viliami Tuʻifangaloka. Vavaʻu ai pē Tēvita Tauheluhelu. Ka ko e anga ia ʻo e lele, ko e vavevave ʻa ʻenau Tau toki vete mai pē mei heʻetau foaki mētali, e anga ko ia e lele kau tangata ni. Mālie ʻaupito. ʻE, kae kehe. ʻO e tau ʻuna tautolu ʻi he tau fainolo ko e tau intermediate. Lele mai heni ʻa Maʻu, kakau fakatuʻi mei ʻEua, Saia Pasikala mei Tokahai, Jeffrek Tupou mei Vavaʻu, Pauli Tone mei Liahona, Paea ʻi Vaiola Tonga mei Tupou Hai, ʻAmipeliasi ʻAhokava mei Toloa pea mo ʻEsipania Tuionuku mei Toloa ai pē, pea mo Alexander Hafoka mei ʻAtele. Ko e taimi lelei taha ko e lele ko eni, ko e ongo tama ko ena mei ko Tupou Hai, pea mo Toloa. Ongo tama ia, Tupou Hai mo Toloa. ʻA ia ko ʻAmipeliasi ʻAhokava pea mo mei Toloa, pea mo Paea Tonga mei Tupou Hai. Ko e ongo tama taimi lelei ia. Ka ʻoku ʻikai ke fuʻu mamaʻo hona tuʻa ʻEsipania Tuionuku ia mei Toloa. Pea pehē foki Alexander Hafoka. Alexander Hafoka mei ʻAtele. Ka meimei ko e ngaahi taimi ʻoku nau vāvāofi ʻaupito, ʻaupito kinautolu ia. Jeffrek Tupou mei Vavaʻu. Ka hangē foki ʻetau vakai ki he lele ko ena ʻe tokoʻosi. Kaihaʻasi he masi Tonga Hai ia e lele. Mei Vavaʻu pea mo Liahona, ē? ʻOku pehē pē foki e fainolo, kiʻi kehe pē fainolo ia. ʻI ai pē hono kiʻi māfana makehe ʻona ia. Ka ko e anga ia ʻetau vakai atu ki ai he taimi ni. Mālie ʻaupito e anga ʻenau fokotuʻutuʻu e kau tama ni. ʻAlu eni ia ke toe fuʻu mālie ange anga tuʻu ia e lele e kau tama ko eni. Ko e screen ena ʻi ʻolunga. Maʻu lelei pē ki ai. Ko e GCC ia. Mita ʻe 200, malumalu lelei ʻaupito ʻa Teufaiva he taimi ni. Fainolo intermediate, 800, ʻa e 200. Tuku mai. Manga mai he taimi ni kau tama he taimi ni, nau kei matamata tatau mai pē, afe mai ko ē ki tuʻa he taimi ni. Vave ʻaupito e ʻasi tuʻa ʻEsipania. ʻEsipania, ʻAmipeliasi. Mei Toloa ai pē hona tuʻa pē ko Tupou Hai ena, ko Paea Tonga ena mei Tupou Hai. Manga mai loto ʻa ʻAmipeliasi. ʻAmipeliasi mei Toloa ena. ʻI tuʻa ai ko Hafoka. Alexander Hafoka mei ʻAtele. Alexander Hafoka. Pea mo ʻAmipeliasi. ʻUnu hake taimi ni pea mo Vaiola Tonga. ʻIo. Tupou Hai. Paea Tonga. ʻUnu atu ki ai pea mo ʻAmipeliasi. Pea mo Alexander Hafoka, ʻAtele. Ka ko e ngaahi foʻi lele mālie hangē ʻoku nau lave ki ai. Neongo ko e ngaahi taimi lelei taha e hiti. Ka ko e taimi ʻoku nau aʻu ki he fainolo, kehe ia. He ʻoku ʻikai ke fuʻu vā mamaʻo ʻenau. ʻIo, ʻikai kehe, ka ko e tuʻunga ʻoku nau ʻi ai. He ʻoku kiʻi vakai ki he palepale ko ʻa ʻAtele hangē naʻe kiʻi movete mai palepale ʻa ʻAtele naʻa nau siofi ʻenautolu e screen. Hangē tatau ko Alexander Hafoka ia. He foʻi lele ko ia. Mālie ʻaupito e anga ʻenau ʻohofi mai ʻa e tepi. Tau ʻunu tautolu he taimi ni ki heʻetau senior. Pe ko ʻetau open. ʻA ia ko e toe pē foʻi lele ua ko ia. Pea mo e national, ē. Senior open national. Pe ko e open senior national. Kapau ko e open, ko e Oscar Hokuluni mei Hokulani, mei ʻAtele, ko Antonio Halasi, ʻo senior, tā ko e senior. Pe ko e open, ʻoku ou tui ko e open ena ia. ʻAi ke, kapau ko ia. Senior, ko Toloa, ʻAtele, ʻApifoʻou, Liahona, Vavaʻu, pea mo Toloa ʻe ua, Liahona. ʻe ua. Kapau ko ia ko Lātū Latavao ʻoku lele heni ʻi heʻetau senior, kau tama ia. Ko e taimi lelei taha pē ia ko Lātū Latavao mei Liahona. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Titali Kolomalu, Sione Vakatā, Uise Siotolu. Tuku mai. Manga mai he taimi ni ʻoku holomui. ʻAi, masiʻi ia. Tonga Hai ena ʻi he leini loto ʻaupito, Viliami Selui ka kuo ʻosi ʻasi mai he leini ko ia loto ʻaupito. Lātū Latavao mei Liahona. Lātū Latavao ena mei Liahona. Afe mai ki he hangatonu, ʻosi mavahe mai ia he taimi ni. Ki muʻa. ʻI hono tafaʻaki pē ʻi tuʻa he tafaʻaki ko eni ko ʻa Toloa ia ka ko Sione Vakatā. Ka kuo tulituli hake masiʻi lolo ia. Ka kuo ʻosi aʻu he taimi ni ʻa Lātū Latavao. Lolo Halaevalu, Titali Kolomalu. Mālie ʻaupito e anga ʻenau lele ʻanautolu. Sione Vakatā mei Toloa. Ka ko Liahona, Lātū Latavao mei Liahona, ko e lele mālie ko ia. ʻIo, Lātū Latavao mei Liahona. Ko e ʻuluaki ia. ʻAlu atu e masiʻi Vavaʻu, Titali Kolomalu. Pea na ofi fakataha atu pē ʻe Titali pea mo Sione Vakatā ʻa e ua. Ka ko ena, ko e star ia ʻa Liahona. Tau ʻunu ki he ʻōpeni. Ko Oscar Hoglund mei ʻAtele eni, ʻAtonio Halasima mei ʻApifoʻou, ko Esos Kalonihea. Kalonihea mei Liahona, Sitaleki ʻOtuhouma mei Vavaʻu, Christian Tupou mei Liahona, Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou, Robertson Vaha mei Vavaʻu, pea mo Mulinuʻu Tuʻineau mei ʻAtele. ʻE anga ko ē ʻetau kiʻi vakavakai atu, ko e taimi lelei taha pē ʻa Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou. ʻI hono tuʻa pē ko Christian Tupou mei Liahona. Pea toki hoko atu ai ʻa e Vavaʻu, masiʻi ko ena ko Robertson Vaha mei Vavaʻu. Ko Mulinuʻu mei ʻAtele. Ka ko e ongo tama ena ʻoku taimi lelei taha, ko Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou pea mo Christian Tupou mei Liahona. Tau kiʻi vakaiʻi e tuʻunga e ongo tama he foʻi lele ko eni. ʻIkai ke u mei hanga fakatokangaʻi e foʻi lele ko ē ʻanenai ko ē he maʻu ko ē masiʻi ʻAtele, ʻa e intermediate. ʻOku ʻikai kaila mai e kau ʻAtele mei he tuliki ko ē. Open boys. ʻŌpeni eni ʻoku tau ʻi ai, hangē ko ʻenau lave ki ai heʻetau lisi kuo tuku mai ki he fainolo e mita 200 e ʻōpeni. Nau fokotuʻutuʻu atu ai pē ai ki he teuteu ki he fainolo e 200 ʻōpeni. Tuku mai. Matamata tatau mai pē anga ʻenau lele mai he taimi ni. ʻOsi ʻasi mai ʻi loto ʻaupito hena Lolesio ia. Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou. Christian Tupou pē hono tafaʻaki mei Liahona. Ka ko e tuʻa ia naua ʻoku ʻi ai masiʻi Vavaʻu. Robertson. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Lolesio Sailosi ia mei ʻApifoʻou. Ke aʻu atu ki he tepi he taimi. Lolesio Sailosi ki ʻApifoʻou. Christian Tupou ki Liahona. Masiʻi Vavaʻu ena ko Robertson Vaha mei Vavaʻu. Ko e ʻuluaki, ua, tolu ai pē ia ʻi he foʻi lele mālie ko ia, ka ko e anga pē ʻene tuʻu ena taimi. Lolesio Sailosi, ko Christian Tupou, pea toki tolu atu e masiʻi Vavaʻu, ko Robertson Vaha. ʻE lava ia e ʻōpeni. Ka ʻoku ou vakai hifo ki heʻetau lisi ʻoku ʻi ai ʻa e National. ʻIkai ke tau lele mo e National ē. Fakaʻosi ʻaki ʻetau 200 ʻa e lele mai ʻa e National. ʻOku lele mai heni ʻa Samuela Lama, Ko Petelo Naniseni, ko Tuilefu Piukana, ko Fehikitala ʻUnga, Melino Taufa mo Sione Naniseni. Ko ʻetau national ia ʻoku nau lele ko eni. ʻI vakai e leini ʻe tolu ko e masiʻi ia ʻoku lele vave ʻaupito e masiʻi ko ia ko Tuilefu Piukana. Ne, ʻi hono ongo tafaʻaki pē ko e toe ongo tama lele oma pē mo ia. Ko Petelo Naniseni pea mo Fehikitala ʻUnga. Kapau ʻoku nau lele kotoa mai ai. ʻE? Tuilefu Piukana ena ʻi he leini hono tolu. ʻI hono tafaʻaki mai pē he leini ʻe fā ʻoku ʻi ai ʻa Fehikitaki ʻUnga. ʻI hono tafaʻaki ki loto ko Petelo Naniseni ia. Ko ena, ko e toko tolu pē ena ʻoku nau lele mai ko ena. Haʻu he taimi ni ʻenau vilo mai ke afeafe mai ki hangatonu. Vave tulituli mai he leini ko ia ʻi loto he taimi ni ka kuo ʻosi fakalaka mai pē ʻa Piukana. Ka ko loto. Petelo Naniseni mei loto. Petelo Naniseni ʻi loto. ʻIkai ko Piukana. ʻIo. Tulituli mai ka ko Piukana ena ia kuo ʻosi ʻalu atu he taimi ni ki muʻa. Tuilefu. ʻAlu atu ki ai pea mo Fehikitaki. ʻAlu atu ki ai mo, ʻio, ko ena, ko e kau tama ia. Piukana, ko e lele mālie ia. Lava ia ʻetau mita 200. Lava ia ʻetau mita 200. ʻA ia ko e tuʻu ko ē ʻi heʻetau polokalama. Ko ʻetau hētolo, ko e fainolo hētolo. Fainolo hētolo, ko ia ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻIkai ke fakaʻaua ʻo te pē fakamālō ia ʻa ʻetau ngaahi kautaha ʻi heʻetau sponsor ia e sipoti ko eni hono 97 ʻi he taʻu ni. ʻI fakamālō ia pē Tonga Cable Limited, ko e TCC mo e UCall, Meleane Toloki, pea mo e kau Star Queen Sālote 8087. Ko e kau kolisi tutuku ʻo e 1998 ʻa e Kolisi ko Tupou, kia ʻAlo Maileseni mo e kau kolisi tutuku, mālō e poupou. Ko Uate Tolutaʻu mo e fāmili ki Nuʻusila. Kolope Connections, ʻave uta ki ʻAmelika. Container IC, Talita Project, Frank Enterprises, Siora Bar pea mo e Frank Money Transfer. Mālō Lotu Palanite pea mo e fāmili ki he ʻōfisi fakapalesiteni ki Uāsingatoni. Mālō. Universal Clinic and Pharmacy, Sia Finance Services, Sia Services, mo Sia Finance. Ko e Tonga Family Health. Mālō e poupou. Faletohi ʻo Motu Angaʻofa. Ko e kautaha vaka Malau 75. Ko e Falefō City Laundromat ʻi Pea. Mo ʻetau kau fakafofonga ʻi Fale Alea Tonga. Ko e vāhenga fili Tongatapu 8, Johnny Creighton Taione, Haʻapai 12, Moale Fīnau, Vavaʻu 15, Sami Vaipulu. Mālō e poupou mai. Mālō e poupou. ʻIkai ke, ko ʻetau teuteu ki heʻetau hētolo. 300, 400, ko ia te tau ʻi ai he taimi ni. Pea tau toki tātuku ʻaki leva e fainolo ko ia ʻetau lele fuka takaitaha. ai. ʻI he taimi tatau ko ʻetau ngaahi feʻauhi loto malaʻe ʻoku kei lele pē ia. ʻA ia ko e tisikasi ʻetau fānau fefine lalahi ʻi he tafaʻaki ko ē. ʻI he tafaʻaki fakatokelau ia e malaʻe. Kei lele pē mo e tolo, fakaʻosiʻosi e tolo sotiputi ia ʻa e fānau tangata lalahi mei he tafaʻaki fakatokelau ai pē. Ka ko ʻetau lele, ko e puna lōloa, ʻoku lele mo ia ʻi he tafaʻaki fakahahake. Tafaʻaki fakahahake ia ʻo e malaʻe. Lele ʻetau puna lōloa. National Men mo e National Women ki he sotiputi he taimi ni. Mo e ʻōfisiolo, kau ʻōfisiolo. Mo e Men Master. Kātaki. Teu faiva ia ʻi he lolotonga ni, mo hono ngaahi mālie kau ʻi ai. Men Master, ia. Ko e ngaahi fakakaekae he taimi tatau pē. Ei, mālohi mo e ngaahi fakakaekae. Fānau fefine lotoloto ʻoku nau puna lōloa he taimi ni. Ka ko e ngaahi fakakaekae, ko e kei māfana moʻoni e ngaahi fakakaekae. Tautautefito ki Liahona, ʻoku ʻikai pē ke toe holo e fakakaekae ia ʻa Liahona. ʻAi, ka ko ʻetau ngaahi fakalea leolahi, ngaahi meʻalea fakaleolahi ko eni e DJ. Haʻu e fuʻu DJ ʻa Liahona mei he ko e fuʻu DJ ko eni mei he grandstand. Ko e leʻolahi fakaʻuliʻulia moʻoni. Masiʻi fakakaekae eni ʻa Liahona eni ʻoku ʻi muʻa ko eni. Seneika. Nau kiʻi fakafiefia mai ki he matanga ki Teufaiva. ʻE fakalāngilangi. Meʻa heni e fakalāngilangi e Taʻahine Pilinisesi Kalauni. Pilinisesi Sinaitakala Tuʻa. Pehē foki ʻa Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho. Meʻa pē foki e tamasiʻi ia ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo mei honau palepale ʻi he Kolisi ko Tupou. Ka ʻoku faʻa Lea pē he fakalangilangi he grandstand. Pea ko ʻene aʻu atu pē ki he vaeua atu ʻanai, kuo meʻa atu mo ia ki he palepale ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou, ʻo meʻa mei ai. ʻOsi ʻi ai pē foʻi meʻaʻanga makehe pē ia, ʻosi langa mo teuteuʻi mei he palepale Kolisi ko Tupou, ko e foʻi meʻaʻanga ia. Pea ʻoku faʻa vaeua pē ko e ʻaho kuo meʻa atu e fakalangilangi ki ai. Ka ko e anga ia ʻene tuʻu. Ngaahi entertainment eni ʻoku lolotonga lele pē he taimi ni heni he grandstand. Ko e fakamāmāfana pē ki he matanga. Kātaki kau ʻōfisa ko ena ʻi loto, ko mai atu e fakakoia. Mau fakaongo atu pē ki heʻetau kamata. Kau fakamalumalu ko ena ʻi loto, mahalo ʻoku mou fuʻu ofi atu. ʻE Tonga ko e havi. Faʻa kiʻi toloi pē foki ʻa e lele ko ia e ngaahi feʻauhi ko e ngaahi tafaʻaki fakatekinikale ʻo e anga ʻetau fononga. ʻOku fakatokangaʻi ki he tēniti ko ia ʻa Liahona ʻoku nau kiʻi ngaʻunu. Nau kiʻi tuʻu ki ʻolunga. ʻO ʻai ke u laveʻi pe ko ʻenau tuʻu ʻo faofao, pe ko ʻenau lava atu ki ha maʻu hanau kiʻi fakamāmālohi. Ka ko e tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ni, ko e kei talitali pē ki heʻetau hētolo. Pea ko e talitali ke nau taliui ka nau tuku mai. ʻA ia ko e hētolo 300. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia he taimi ni ʻoku kiʻi ʻi ai ha kiʻi faingamālie, ʻi ai ha kiʻi fakamāmālohi, kuo kamata ke, kuo kiʻi, ko e fakatokangaʻi ki he tēniti ko eni tuliki fakatonga. ʻA ia ko Liahona, ko Lavengamālie, ko ʻApifoʻou. Nau kiʻi takatuʻu he taimi ni mahalo ʻoku teuteu ke hū mai ha kiʻi fakamāmālohi. Kau ki ai mo Takuilau hake pē he tafaʻaki ko ia. Ngalingali ʻa e kiʻi fakamāmālohi. Nau kiʻi break, nau kiʻi break ai. Lolotonga e tali ko eni ki he hētolo 300. Puna step ʻa e fānau fefine lalahi mei he tafaʻaki fakahahake. Hangē ʻoku kiʻi lōloa e kiʻi foʻi break ko eni. ʻOku ʻi ai e niʻihi tokolahi kuo nau kiʻi faofao. Kae kehe, ko ia, ka ko e tuʻu ia he taimi ni. Kei fakamāmāfana atu pē hē, ka ʻoku kiʻi māʻuloloa e tali. Kapau pē ʻoku ʻi ai ha fanga kiʻi pōpoaki hena ʻi Tuʻi Vikilani ʻoku faingamālie pea kiʻi hū atu he lolotonga ko eni. Ka tau toki fakaongoongo ai ki he hoko atu. Kei lele pē ʻetau Facebook ʻa tautolu ia. ʻA e kiʻi break atu ʻetau letiō ke ʻai haʻatau kiʻi pōpoaki fakavavevave kae toki fakaongoongo mai ai. Mālō. Hello. Mālō. ʻOua te moloki holo ʻetau uaea ki. Mālō starter. Teuteu atu ke tau fainolo he tolo mita 300. Kātaki e kau track steward. Malanga hake ki ʻolunga. ʻUnu mai ki heʻetau ngaahi tuʻunga he tolo, kau track steward, mālō. Tau ʻunu atu foki eni ki heʻetau fainolo ko ʻetau he tolo mita 300, mita 400. ʻA e 300 ko e junior ia. Pea toki ʻunu mai leva ki he 400, toki intermediate ia ʻo fai ai ki ʻolunga. Ka ko ʻetau he tolo mita 300, ko ʻetau junior, ʻa ia ko e foʻi he tolo pē ʻe ua. Junior fefine, junior tangata, ʻetau leleʻi ʻaki eni. Kiʻi toloi ko eni ʻetau lele, ka ko ʻetau toki foki mai eni. Hangē ko ia ko e anga ʻene tuʻu, ʻi tau toloi pē, ngaahi ʻuhinga fakatekinikale, ʻuhinga fakapepa, ʻuhinga fakameʻangāue. Ka ko eni kuo faingamālie ke hoko atu. Ko e mita ʻe 300 hētolo. Teʻeki ke ʻi heni ʻetau lisi, ka ko e ngaahi akoʻanga pē ʻoku tau vakai atu ki ai he taimi ni, ke tau fononga pē mo ia. Lolotonga ʻetau talitali ko ia ki ai. 300. ʻIo, ko eni ko ʻetau hētolo eni. ʻI he 300 mo e 400. Ko ʻetau ʻunu atu ki ai he taimi ni. Tuku mai ko ia ʻetau lisi mei heʻetau paperwork, mei Liahona, ko ʻetau paperwork ia, mālie. 300, pea mo e 400. ʻIo, tuku mai. Hētolo mita ʻe 300 ʻa e fānau fefine iiki junior. Ko e Kuini Sālote ʻi muʻa, Lavengamālie, Liahona, ʻoku ʻi ai pē pea mo Moʻunga ʻOlive, ko Vavaʻu ena, pea mo Liahona ʻe ua, Tonga Hai ʻe ua ko ena ʻi loto. Ko ena ʻoku nau ʻunu mai ki muʻa he taimi ni. Ko e kau lele ena ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Ko e ongo Tonga Hai ʻe ua ʻi loto, ka ko e taki mai ko ē he taimi ni, ʻenau afe mai ki he hangatonu, ʻosi ʻunu mai ki ai ʻa Vavaʻu ia ʻi loto, ko Angel Mailangi ena mei Vavaʻu. Angel Mailangi mei Vavaʻu, ko e ongo Tonga Hai ena ʻi loto, ʻoku ʻi ai ʻa Lani Manu pea mo Touʻanga Fakasiʻeiki, ka ko Liahona ena ʻi muʻa ʻaupito he tafaʻaki ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa Jessica, ʻio, Jessica Vainikolo mei Liahona, toe tuli mai pē hono tuʻa, pea mo Manu Siuvea mei Liahona pē. Jessica Vainikolo, Manu Siuvea mei Liahona ai pē mo ia. Pea toki Tonga Hai atu ʻa Touʻanga Fakasiʻeiki. Ka ko e foʻi lele mālie ia ē, mālie ʻaupito e foʻi lele ko ia ia. Ko Liahona. Jessica Vainikolo. Pea pehē foki kia Manu Siuvea mei Liahona ia. ʻUnu atu ki heʻetau fānau tangata. Ko ʻetau fānau tangata ʻi he hētolo 300. Lele mai heni ʻa Māmaloa Vailea mei ʻApifoʻou, ko Divine Halaholo mei Tonga Hai. Siuafu Vaʻinga mei Toloa, Sila Pangai mei Liahona, ʻEpalahame Kofe mei ʻAtele, ko Siaosi Kolo mei ʻAtele pē mo ia, Siua Palu mei Toloa, pea mo Tali Fatafehi mei Liahona. Nautolu ena he taimi ni ʻoku nau ʻi he tuʻuʻanga ki he sitāta. Mahino pē tuʻu ko ia ʻenau lele ko eni, ko e toʻa ko ena mei Liahona, Sila Pangai. ʻI he leini fika 4, ko ia ko e taimi lelei taha ia. Sila Pangai mei Liahona. ʻI hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa ʻEpalahame Kofe. ʻI he leini hono 5. Mei he Kolisi Tonga. Pea pehē foki kia Siaosi Kolo ai pē mei ʻAtele pē mo ia. Meʻa ko e kau tama ia ʻo e taimi lelei taha ia ʻo e tuʻunga ko eni. ʻA ia ko Sila Pangai, ʻo ʻEpalahame. ʻEpalahame Kofe, pea mo Siaosi Kolo. Te tau toki sio ki ai. Ka ko Liahona ko ena ʻi he leini hono 4, ko e masiʻi ia ko Sila ia. ʻAi ke nau kei tuʻu mai ki honau ngaahi tuʻuʻanga takitaha. Sitāta ko eni mei he tuliki faka-Tonga Hahake ko ia ʻo e malaʻe. Tuliki faka-Tonga Hahake ʻo e malaʻe, ko e sitāta ia. ʻI honau ngaahi tuʻuʻanga. Teuteu ai ke nau tuku mai. ʻIo, tuku mai he taimi ni, nau manga mai ki he ʻuluaki hētolo. Vave ʻaupito e ʻasi loto ʻa Sila Pangai. Sila Pangai mei Liahona ʻena kuo ʻosi ʻunu hake ki muʻa. ʻI muʻa ʻi tuʻa pē ai foki ʻa Siaosi Kolo. ʻEpalahame Kofe mei Ongotama, ʻAtele ia. Ka ko Sila Pangai ʻena mei Liahona. ʻI tuʻa pē ai ko e toe Liahona pē taha ko Tali Fatafehi. Ka kuo ʻosi vave ʻaupito e ʻasi mai ia ʻi loto ʻa Sila. Sila Pangai mei Liahona. ʻOsi muʻomuʻa mai he taimi ni ʻenau afe mai ki hono tuʻa pē tafaʻaki ko Siaosi Kolo. Sila Pangai ʻena mo Siaosi Kolo ʻena ʻi tuʻa. ʻEna fetaʻotaʻomi mālie mai. Sila Pangai mei Liahona, Siaosi Kolo mei ʻAtele. Na haʻu he taimi ni ki he hētolo fakaʻosi. Siaosi Kolo mei ʻAtele. Sila Pangai mei Liahona. Na haʻu he taimi ni ki he hētolo fakaʻosi. ʻUnu atu he taimi ni ke aʻu ki he tepi. Na ʻunu atu ki he tepi. Sila Pangai mei Liahona, pea mo Siaosi Kolo mei ʻAtele. Mālie ʻaupito ʻena foʻi lele. Meimei fetaʻotaʻomi mālie mai pē ʻena lele ʻi he ʻuluaki pea mo e ua ai. Ka ko Sila Pangai ia mei Liahona. Lele ko ia. Lava ia ʻetau hētolo mita 300, ka ko ʻetau fānau junior foki ia ʻatautolu. ʻEtau ʻunu atu tautolu ki he 400. Hētolo 400. Matolini Teufaiva. Loto Teufaiva, mau fiefia ai ʻi he sipoti hono 97. Mau ʻofa atu kia kimoutolu. Ruth Kealometi mei Kuini Sālote. Nau afe mai ki he hangatonu, kei taki pē ʻi muʻa Jennifer ʻInuʻu mei ʻApifoʻou. Ka kuo ofi ʻaupito atu he taimi ni hono tuʻa ʻona ʻOfa Tuʻifua ia mei Liahona. ʻOfa Tuʻifua, pea pehē foki kia ʻOlinei Liutai. Ko naua ʻena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni, ʻoku na falaka hake he 200. ʻE haʻu ko ē ki he hangatonu, kei fakafekiki atu pē mo Jennifer ʻInuʻu mei ʻApifoʻou ai. Ka ʻoku vave pē mo ʻunuʻunu mai ʻa Kuini Sālote, ka ko e tuʻu ko ē he taimi ni, ʻOlinei Liutai pea mo ʻOfa Tuʻifua. ʻOlinei ʻena ʻoku falaka mai he taimi ni. Haʻu ki he hangatonu he taimi ni. Ko ia, ʻOlinei Liutai pea mo ʻOfa Tuʻifua pē ʻena mei Liahona. ʻUluaki ua pē ia. ʻI tuʻa he taimi ni ko Jennifer ʻInuʻu, ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa ʻOlinei Liutai ia mei Liahona he taimi ni. Aʻu atu ki he mita 10, aʻu ki he tepi he taimi ni, ʻOlinei Liutai Liahona. ʻUnu atu pē pea mo ʻOfa Tuʻifua. Liahona mo ia fika ua. Ko e fika tolu eni ʻoku ofi atu ʻe Kealometi, Ruth Kealometi ʻo Kuini Sālote. Na ʻoho fakataha atu ki ai mo Jennifer ʻInuʻu ʻo ʻApifoʻou. Ka ko e ongo Liahona ia ʻoku ʻikai ke toe felāveʻi ha meʻa ia ai. Lele mālie ʻaupito ia, ko e ongo star pē ia Liahona. Susana ko ʻOlinei Liutai, pea mo ʻOfa Tuʻifua. ʻI he kalasi ko eni. Tau ʻunu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine ʻi he senior. Ko ʻetau fānau fefine ʻi he senior, ʻoku ʻi ai ʻa Katalina Filimoehala mei Tonga High, ko Sela Longopoa mei ʻApifoʻou, ko Vika Mafi mei Tailulu, Niulini Moli mei Liahona, ko ʻAvea Leapai mei Lavengamālie, ʻOfa Lātū mei Kuini Sālote, Crystal Fotu mei Liahona, pea mo Lieni Taufaʻao mei Tailulu, ʻi tuʻa ia. Vakai ko ē ki he ngaahi taimi. Ko Niulini Moli, Niulini Moli he leini fā, Liahona, ko e taimi lelei taha pē ia ʻo e lele ko eni. Mavahe ʻaupito ʻene taimi ʻana ia mei he ua ʻoku ʻi ai ʻa ʻAvea Leapai ʻo Lavengamālie, ʻOfa Lātū pē mei Kuini Sālote, ʻoku ofi atu ki ai. ʻA ia ko e kau ofi pē ia. Ko e fakaofiofi pē ia ʻi he kau lele ko ena. Nau tuʻu pē nautolu he leini 4, 5, 6, ko e kau veʻe vave pē ia. Leini 4, 5, 6. Niulini Moli mei Liahona, ʻAvea Leapai mei Lavengamālie, ʻOfa Lātū mei Kuini Sālote. Kae kehe, ka ko e lau ia, ko e fainolo eni. ʻIkai ke ʻi ai ha lau kovi ki he fainolo. Sīnia, fānau fefine sīnia eni ʻoku tau ʻi ai. Hētolo mita ʻe 400. Ko e fakamanatu ia kau sipoti, ko e pau ke kau ʻAteni. Hētolo mita ʻe 400, fānau fefine sīnia. ʻOsi tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga maaka. Fakaongoongo ai ki he ui. Iop, tuku atu. Nau ʻunu atu he taimi ni ki loto. ʻA ia ko e sīnia ena. Vave ʻaupito e ʻasi ʻi loto ʻa Lavengamālie ia ʻAna ʻa ʻAvea. ʻAvea Leapai mei Lavengamālie. Ka ʻoku ʻi tuʻa pē ai foki ko Liahona. ʻI loto ai ko Liahona ko Niulini Moli. Kuo nau ʻosi kamata ke ʻunu mai Niulini Moli he taimi ni ki muʻa. Niulini, pea mo ʻAvea. Kuini Sālote atu pē hona tuʻa ko ʻOfalātū. ʻA ia ko e foʻi toko tolu ia naʻa ku talanoa ko ē ki ai. Ko ena ʻi muʻa, Niulini Moli, Liahona, ʻAvea Leapai mo Lavengamālie. ʻI mui pē ʻia kinaua ko ʻOfalātū mei Kuini Sālote. Afe mai eni ki he 200 he taimi ni, ʻosi ʻunu mai ʻa Niulini Moli ia ʻo taki mai he taimi ni. Falaka mai he taimi ni, ʻunu hake he taimi ni mo ʻOfalātū mei Kuini Sālote ki muʻa. ʻI hona tafaʻaki pē ko ʻAvea Leapai mei Lavengamālie ka ko Niulini Moli mei Liahona. ʻOsi mavahe ʻaupito mai ia ki muʻa. ʻOfalātū pē ena mei Kuini Sālote ʻoku fika ua mai. ʻUnu mai he taimi ni ki muʻa ʻaupito, Niulini Moli, Liahona. Hētolo fakaʻosi eni he mita 50. ʻAlu atu ki he tepi, tulituli mai pē pea mo ʻOfalātū mei Kuini Sālote. Ka kuo aʻu atu ki he tepi he taimi ni ʻa Niulini Moli mei Liahona. Fakaaʻu atu he taimi ni mo ʻOfalātū mei Kuini Sālote ki he fika ua. Tulituli atu e fika tolu, ʻa Crystal Fotu, ka ʻoku kei fika tolu pē ʻa ʻAvea Leapai mei Lavengamālie. Ē, ka ia, ka ko e tuʻu ia ʻa e lele ko ia, lele mālie ʻaupito e sīnia. Tau kiʻi ʻunu ai pē ki he ʻōpeni. Tau kiʻi ʻunu ai pē ki he ʻōpeni. Ko e ʻōpeni ʻoku lele heni ʻa Tonga Tupou mei Kuini Sālote, ʻAna Siale mei ʻEua, ko ʻOtolata Mafi mei Tupou High. Kaʻini mei Vaitai mei Liahona, Fatai Kaufusi mei Liahona, pea mo Feleʻunga Mafi mei ʻApifoʻou. Manatuʻi naʻe teʻeki ai ke lele hiti e kau tama ko eni. Ko ʻenau fainolo pē eni ʻanautolu, naʻe ʻikai ke nau hiti nautolu. Ko ʻenau foʻi fainolo pē eni, teʻeki ai ke ʻi ai ha taimi ki ai. Ka ʻoku ou vakai foki pē au ki he hingoa. Kaʻini Vaitai, Liahona, ʻo ʻOtolata Mafi Tupou High, Feleʻunga Mafi ʻApifoʻou, Tonga Tupou Kuini Sālote. Ka te nau toki vete pē mei he tepi. Tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai he taimi ni ia. Ko e fainolo ia ʻa e ʻōpeni he taimi ni. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. Fakaongoongo ai ki he ui. ʻAlu atu. ʻIo, vave ʻaupito e ʻasi ʻi loto ʻi he leini ko ia ʻi loto ʻa Liahona ia. Ka ko Kaʻini ia. Kaʻini ena ʻoku ʻunuʻunu hake he taimi ni. ʻI tuʻa ʻaupito pē ia ko ʻApifoʻou, Feleʻunga Mafi. Kei lele pē Feleʻunga ia ʻi tuʻa. Feleʻunga Mafi, Kaʻini ena ʻi loto, ʻi loto pē ai, ʻoku ʻi ai ʻa Kuini Sālote, ko Tonga Tupou. ʻI tuʻa hake ai ko Tupou High, ko ʻOtolata Mafi. Nau afeafe mai ki he 200 he taimi ni, kei taki pē ʻi tuʻa Feleʻunga Mafi, mei ʻApifoʻou. ʻI hono tuʻa pē ko Kaʻini, mei Liahona. Ofi atu pē ia kinaua ko ʻOtolata mei Tupou High, Tonga Tupou mei Kuini Sālote. Ka ʻoku nau afeafe mai taimi ni ke haʻu ko ia ki he hangatonu mai, kei taki mai pē ʻi tuʻa Feleʻunga. Feleʻunga Mafi mei ʻApifoʻou. Ko Kaʻini Liutai, Kaʻini Vaitai mei Liahona. Tulituli, ʻoma ʻaupito e tulituli mai ʻa Kaʻini. ʻOma ʻaupito e tulituli mai ʻa Kaʻini ʻi loto kia Feleʻunga. Feleʻunga Mafi pē eni ʻoku kei taki mei ʻApifoʻou. Kaʻini pea mo Feleʻunga, Feleʻunga Mafi mei ʻApifoʻou. Nau aʻu atu he taimi ni ki he tepi, Feleʻunga Mafi ʻApifoʻou, Kaʻini Vaitai mei Liahona fika ua atu ki ai. Toki ʻunu atu he taimi ni ʻa Tonga Tupou mei Kuini Sālote fika tolu. ʻAlu atu pea mo Lotolata mei Tupou High ʻo fika fā atu mo ia he taimi ni. Ko ʻEua eni, ko ʻAna Siale ko e fakaaʻuaʻu mai ko eni. Ka ko e lava ia ʻetau hētolo ʻetau fānau fefine ia. Tau ʻunu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau tangata. Ko ʻetau fānau tangata tautolu eni ʻitamitieti ia. Lele heni ʻi heni ʻa ʻIsileli ʻAholelei mei Tonga High. Ko Uaine Malupō mei ʻApifoʻou, Samuela ʻEteaki mei Toloa, Felise Naufahu mei ʻAtele, pea mo Lomani Tiesa Mausia mei ʻAtele mo ia. Ko Paea Mafi mei Liahona, Siaki Taufa mei Lavengamālie, pea mo Sione Telefoni mei Toloa. Pea ʻi he Toloa ʻe ua. Pea ʻi he, pea mo e ʻApifoʻou, Lavengamālie. Toloa ʻe ua, ʻAtele ʻe ua, tonu ke nau ʻi heni. ʻI he lele ko eni. Kae kehe, ka ko e tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. ʻA e lele ko ena intermediate ena, ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Hētolo takai taha, hētolo mita 400. Intermediate boys. Hētolo takai taha, hētolo 400, teuteu ke nau lele he taimi ni. ʻOsi tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. Teuteu ai ke nau lele. Tuku atu he taimi ni ʻenau lele. ʻI ʻunu atu ko ē he leini ʻi tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Lomani Tiesa ai. ʻI tuʻa pē ai ʻa Lomani Tiesa, ko Paea Mafi ʻa Liahona. Paea Mafi ena Liahona. Lomani Tiesa ena ʻo ʻAtele. ʻOsi kamata ʻunu hake ʻa Lomani ia ki muʻa. Lomani Tiesa. Mausia, ʻAtele, hono tafaʻaki ko Paea Mafi mei Liahona. ʻI tuʻa ai pē ia naua ko ʻo Toloa ko Sione Telefoni. Sione Telefoni, Lomani Tiesa. ʻI loto ai pē ia kinautolu ʻe Kolisi Tonga pē ko ia ʻe taha ko ia. Ko Felise Naufahu. Kae kehe, Felise Naufahu ena ʻi loto, Lomani Tiesa ena ʻi tuʻa. Ko e ongo tama ʻAtele ia. Naʻa afeafe mai ko ē ke hangatonu he taimi ni. ʻUnu mai he taimi ni ʻa Felise ia. Felise Naufahu ena pea mo Lomani. Felise ena ʻoku muʻomuʻa mai he taimi ni. Manga mai. Lomani ena ʻoku fika ua mai pē ki ai. Felise Naufahu, Lomani Tiesa. Ko naua pē ʻuluaki ua. Puna mai he tolo fakaʻosi. Felise Naufahu. ʻAtele, Lomani Tiesa. Mausia, ʻAtele. Ko e ʻuluaki ua ia. Felise, Lomani. Pea mo Toloa ʻi pē ʻi loto ai ko Samuela ʻEteaki. Fika tolu atu ia. Lele mālie ʻaupito e lele ko eni. Leka ʻAtele ko ena ʻo Felise Naufahu. Fika ʻuluaki ia. Lava ia ʻetau intermediate. Ka tau ʻunu atu tautolu ki heʻetau senior. ʻUnu atu tautolu ki heʻetau senior. ʻIkai kātaki, mahalo ko ʻetau open eni te tau ʻunu tautolu ki ai, ē. ʻIo, tau ʻunu tautolu ki heʻetau open. ʻA ia ko e kau lele ko eni ko Maleselo Fukofuka ena ia mei Toloa ʻoku ʻi he leini ʻuluaki. Leini ua atu ai pē ʻa ʻUtuʻone. Leaʻaetoa mei ʻAtele. Kiunga ʻOfahulu mei Liahona, ko Mulinuʻu Tuʻineau mei ʻAtele, Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou, Tevita Tonga mei ʻEua, ʻIsileli Fatai mei Liahona, pea mo Salesi Folau mei Toloa ʻi pē mo ia. Ko e taimi lelei taha mei heʻenau hiti. Ko e masiʻi ko ena ko Mulinuʻu. Mulinuʻu Tuʻineau mei ʻAtele. Pehē foki kia Lolesio Sailosi. Pea mo Kiunga ʻOfahulu. ʻA ia ko e ngaahi foʻi taimi lelei ʻaupito ia. ʻI ai pē pea mo ʻIsileli Fatai mei Liahona pē mo ia. ʻE vāvāofi atu he ngaahi taimi lelei taha ko ia. Pehē foki e masiʻi ʻEua Tevita Tonga. Open boys. Open ena, ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻOsi tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. ʻIo, pea tuku atu he taimi ni ʻetau open ʻi loto, mālie ʻi loto. ʻOku ʻi ai e masiʻi Toloa, vave ʻaupito e lea ko ia ʻa e fakafofonga ko ena mei Toloa he taimi ni, ʻosi ʻunu atu ʻa Maleselo Fuafuka. Kae kehe, kae tuʻa pē ʻi ai ʻetau lele ko ʻApifoʻou ia, ko Lolesio Sailosi ena mei ʻApifoʻou. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Mulinuʻu Tuʻineau, ka ko Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou. ʻI tuʻa pē ʻi ai kinautolu ko Salesi Folau mei Toloa. Ka ko Lolesio Sailosi ena ia kuo ʻosi falaka mai he taimi ni ki muʻa. Pea mo ʻAtele pē. Lolesio Sailosi. Pea mo e masiʻi ko ena ko Mulinuʻu. Mulinuʻu ena pea mo Lolesio. Mulinuʻu ena ʻoku taki mai he taimi ni. Lolesio. Fakalaka mai he taimi ni ʻa Lolesio. Haʻu ki he hētolo fakaʻosi. Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou. Ka ʻoku ke tepi he taimi ni. Lolesio. ʻAlu atu pea mo Mulinuʻu Tuʻineau mei ʻAtele, fika tolu atu he taimi ni ʻa Tevita Tonga mei ʻEua. Mālie ʻaupito e anga foʻi lele mālie ko ia. Open ia. Hangehangē te tau kiʻi ʻunu atu ai pē heni ki heʻetau senior. Tau ʻunu atu ki heʻetau senior ke fakaʻosi ʻaki ia. Ko e national ia mahalo ko e toko taha pē ia ʻoku ʻi ai. ʻIkai ke u ʻilo pe ʻoku lele he taimi fē. Ka ko e senior eni ʻoku tau ʻi ai ko eni. Lele heni ʻa Siuta Moʻunga mei Tonga Hai. Siuta Moʻunga mei Tonga Hai. Ko Siaosi Kalonihea mei Liahona. Ko Chase ʻOsamu mei Toloa. Andrew Moala mei Liahona. Sione Filipe Lutui mei ʻAtele. Pea mo Sione Katoa mei ʻAtele mo ia. Ko Fakavā Fīnau mei Tupou Hai pea mo Siosiua ʻEteaki mei Toloa ʻi pē mo ia. Ko ʻenau hiti, ko e taimi lelei taha ko ia ʻi ai, ʻikai ke fuʻu mamaʻo ʻenau ngaahi taimi ʻanautolu. Ka ko Sione Filipe Lutui, naʻe māhanga fakataha pē naua mo Sione Katoa. Sione Filipe Lutui mo Sione Katoa mei ʻAtele. Ko naua pē naʻa taimi lelei taha. ʻI hona tuʻa pē, ko e masiʻi ko ena ʻo Fakavā Fīnau mei Tupou Hai, pea mo Siua ʻEteaki mei Toloa. Ko e ngaahi hingoa ia ʻoku tuʻu ki muʻa. Fakaʻosi ena ʻetau hētolo. Fakaʻosi ena ʻetau hētolo ena, ʻetau fānau tangata. Ka hili ia, te tau hoko leva kitautolu ki heʻetau teuteu ki he fainolo e lele fuka takaitaha. Mālō, ka hili eni e foaki ʻa e mētali, ke tau kiʻi tuku hoʻatā atu. Naʻa ʻohovale pē ʻoku tau tuku pē tautolu kei pongipongi. ʻIkai ke, ka ko e tuʻu ia e polokalama. Mālō, ʻosi eni pea kiʻi foaki mētali pea toki lele fuka leva ke fakaʻosi ʻaki ʻa e ʻaho ni. Ngalingali te tau tuku vave pē he ʻaho ni. Fakaʻilonga. ʻO, kiʻi false start. False start, naʻe toe foki mai ke kamata foʻou atu. Junior boys, triple jump. Taliui pea lava mai ki he ʻoneʻone. Triple jump and junior boys. Triple jump, junior boys, taliui. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Kātaki ko e senior boys. Senior boys. Tuku atu he taimi ni ʻetau fānau tangata lalahi ena senior. ʻIlonga ʻaupito e ʻasi ko ia ʻi loto e ongo tama ko ia mei Kolisi Tonga pē. Sione Filipe Lutui pea mo Sione Kātoa. Sione Filipe Lutui ena, Sione Kātoa. Sione Filipe Lutui ena ʻoku ʻunuʻunu hake. Sione Kātoa pē ena ʻi hono tafaʻaki, ka ʻi muʻa pē ia kinaua, ʻoku ʻi ai e masiʻi ʻa Toloa ko ia ko Siusiua ʻEteaki, mei Toloa ʻi tuʻa. Afeafe mai ke haʻu ko ē ki he 150 he taimi ni. Ko e ongo tama ʻAtele pē ena, Sione Filipe Lutui, Sione Kātoa, Sione Lutui, Sione Kātoa, ʻAtele. ʻI tuʻa ia kinaua ko Siua ʻEteaki mei Toloa. ʻI loto ʻaupito ʻoku vave tulituli mai ʻa Liahona ʻi loto. Ka ko Andrew Moala mei Liahona. Ka kuo ʻosi mavahe mai ongo tama ʻAtele ia. Sione Kātoa ena ʻoku na fetautau. Sione Kātoa ena ʻoku falaka mai taimi ni. Falaka Sione Kātoa, toe tuli hake pē Sione Lutui. Na ʻunu atu ki he tepi taimi ni. Sione Kātoa, Sione Lutui. ʻUnu hake mo Liahona, Andrew Moala fika tolu. Ko e ongo tama ʻAtele pē ia. Sione Lutui, Sione Kātoa. ʻUluaki ua pē ia. Ko ʻene lava kakato ia e ngaahi hētolo ko ena e takai. ʻE tau ʻunu atu. ʻE tau ʻunu atu pē ʻo fakaongoongo heni ki heʻetau foaki mētali. ʻO hili ʻetau foaki mētali, te tau toki fakakakato leva ʻa ʻetau lele fuka fainolo takaitaha. ʻA ia ko e lele fuka fainolo takaitaha ia, ko ʻetau intermediate pē, kamata pē mei ai, kamata pē mei intermediate. Intermediate, senior, open. Sai, kole atu ke tau fakakakato leva ʻa e foaki ʻo e ngaahi mētali ki he ngaahi feʻauhi naʻe fakakakato ia ʻi he houa pongipongi ʻo e ʻaho ni. Ko e lele mita ʻe 200 ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito, pe ko e Midget Girls 200 meter sprints. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Tiulipe Tali ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, ko e sekoni ʻe 27.60. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Kasilita Tuakalau, Kolisi Moʻunga ʻŌlive, ko e sekoni ʻe 28. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko ʻOfa Sikuea, GMS ʻa Vahekolo, ko e sekoni ʻe 28.10. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 200 ʻa e fānau fefine lotoloto, pe ko e Junior Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Manusiu Vea, Ako Māʻolunga ʻo Liahona, ko e sekoni ʻe 27.70. Ko e ua mo e mētali siliva, Jessica Vainikolo, ʻo e Kolisi Ako Māʻolunga Liahona ai pē, ko e sekoni ʻe 27.76. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Langakali Peni, ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ko e sekoni ʻe 27.80. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 200 ʻa e fānau fefine lotoloto. Intermediate Girls 200 meter sprints. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Vasaliva Feleti ʻo e Ako Māʻolunga Liahona, ko e sekoni ʻe 26.63. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻOlinei Liutai, Ako Māʻolunga Liahona, sekoni ʻe 26.70. Pea ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Manatu Hafoka, Kolisi Kuini Sālote, ko e sekoni ʻe 28.29. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 200 ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito pe ko e Open Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Kalolaine Loni, Ako Māʻolunga Tupou, ko e sekoni ʻe 27.17. Ko e ua mo e mētali siliva, Lesieli Tai, ʻo e Ako Māʻolunga Tupou ai pē, ko e sekoni ʻe 27.83. Pea ko e tolu, ko ʻIlaisaane Tuʻutafaiva, pea mo e mētali polonise ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ko e sekoni ʻe 28.67. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 200 ʻa e fānau fefine lalahi, pe ko e Senior Girls. Ko e ʻuluaki, mētali koula, Tupou Hikilā, Ako Māʻolunga Liahona, ko e sekoni ʻe 27.47. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻIsapela ʻAkolo, Ako Māʻolunga Liahona, sekoni ʻe 27.85. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Uikelotu Mateialona, Ako Māʻolunga Tonga, ko e sekoni ʻe 27.91. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 200 ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito, Midget Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lousa ʻIlangana, GMS Vaheloto, ko e sekoni ʻe 27.78. Ko e ua mo e mētali siliva, Junior Halalilo, GMS Vahekolo, sekoni ʻe 28.55. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ʻUluaki Afu, Ako Māʻolunga Liahona, sekoni ʻe 28.66. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 200 ʻa e fānau tangata iiki, pe ko e Junior Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Matthias Foliaki, Ako Māʻolunga ʻo Tonga, ko e sekoni ʻe 24.64. Ko e ua mo e mētali siliva, Viliami Tuifangaloka, Kolisi ko Tupou, ko e sekoni ʻe 24.85. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, Tevita Tauheluhelu, pea mei he Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu, ko e sekoni ʻe 24.92. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 200 ʻa e fānau tangata lotoloto, Intermediate Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Alexander Hafoka, Kolisi Tonga, ko e sekoni ʻe 23.93. Ko e ua mētali siliva, ʻAmipeliasi ʻAhokava, Kolisi ko Tupou, ko e sekoni ʻe 24.01. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Paea ʻi Vaiola Tonga, Ako Māʻolunga Tupou, ko e sekoni ʻe 24.06. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 200 ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito pe ko e Open Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lolesio Sailosi, Kolisi ʻApifoʻou, ko e sekoni ʻe 22.22. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Christian Naisipola Tupou, Ako Māʻolunga Liahona, Ko e sekone 23, poini ʻe 15. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Robertson Vaha mei he Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu, ko e sekone 23, poini ʻe 57. Mālō, ʻUno. Ko e lele mita ʻe 200 ʻa e fānau tangata lalahi, pe ko e senior boys. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Lātū Latavao, Ako Māʻolunga Liahona, ko e sekone 22, poini ʻe 25. Ko e ua mo e mētali koula, Titali Kolomalu, pea mei he Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu, sekone 23, poini ʻe 23. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Sione Vakatā, pea mei he Kolisi ko Tupou, ko e sekone 23, poini ʻe 24. Mālō, Punou. Tau hoko atu ki he feʻauhi puna sitepu ʻa e fānau tangata lotoloto, pe ko e intermediate boys triple jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lepa Pālelei, Kolisi ko Tupou, mamaʻo ko e mita ʻe 11.86. Ko e ua, Samiuela Mailau, pea mei Lavengamālie Christian College, ko e mita ʻe 11.65. Pea ko e tolu, ko ʻOkusitino Piukala, pea mei Ako Māʻolunga ʻo Tonga, ko e mita ʻe 11.65. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolo meʻa mamafa ʻa e fānau fefine iiki, pe ko e junior girls shot put. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, pea ʻoku ne fokotuʻu ai ʻa e lekooti foʻou, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 10.55, ʻoku foaki ia kia Munaloto Molitika ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Lata Saafi mei Kolisi Lavengamālie, ko e mita ʻe 10, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, Luisa Ono ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga, ko e mita ʻe 9.81. Kātaki, tau pasipasi atu ko e lekooti foʻou fokotuʻu ʻe Munaloto Molitika, ko e mita ʻe 10.55, junior girls shot put. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolo sika ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, open girls javelin throw. ʻUluaki mo e mētali koula, Siniva Tukuafu, Kolisi ʻApifoʻou, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 30.19. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Katalaine Tei, Kolisi Kuini Sālote, ko e mita ʻe 26.34. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Mele Taliaʻuli mei Ako Māʻolunga Liahona, ko e mita ʻe 23.31. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolo discus ʻa e fānau fefine lalahi, senior girls discus throw. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Huafonua, Ako Māʻolunga Liahona, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 29.11. Ko e ua mo e mētali siliva, Kaloni Moala ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ko e mita ʻe 28.94. Pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, ko ʻAunoa Lavemaau ʻo e Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu, ko e mita ʻe 27.88. Mālō, Punou. Pea mei he timi fakafonua, National Women Triple Jump. Feʻauhi puna sitepu ʻa e timi fakafonua fānau fefine. ʻUluaki pea mo e mētali koula, Makelesi Fangupō, ko e mita ʻe 8.45. Pea ko e ua mo e mētali siliva, ko Nanise Lomu, ko e mita ʻe 7.69. Mālō, Punou. Ko e mētali fakaʻosi te tau foaki ʻi he hoʻatā ni, ko e feʻauhi puna sitepu ʻa e timi fakafonua fānau tangata. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula kia Sione Naniseni, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 12.90. Ko e ua mo e mētali siliva, Mōsese Foliaki, ko e mita ʻe 12.64. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Kaveinga Vaka, ko e mita ʻe 12.14. Mālō, Punou. Fakamālō atu ki he kau puleako, ko e lava ia ʻetau foaki mētali, ʻo e ngaahi mētali ʻo e ngaahi feʻauhi naʻe fakahoko ʻi he houa pongipongi ʻo e ʻaho ni. Mālō ʻaupito. ʻEtau talitali atu ai ke fakakakato ʻa e final ʻo e lele fuka takai taha, pe ko e 4 by 400 meters relay. ʻI he lolotonga ko ia, ʻoku kei fakaʻosiʻosi mai pē ʻa e ngaahi field events ʻe niʻihi ʻi loto malaʻe. ʻA e foʻi fasi ko eni maʻa e Kolisi Kuini Sālote. ʻOua. Mālō Kuini Sālote. ʻOua. Ko ia, ko e kumi pē melino lelei. Kātaki kau ʻōfisa. Ko mou lava lelei pē mou fakamāmālohi. Kau track, pea. Ko ia. Mālō, kapau ko mou fakatuʻi pē ki he ngaahi field events. Fēfē ʻetau ngaahi field events? ʻOku toe pē ʻetau foʻi lele fuka ʻatautolu. Toe pē foʻi taha. Tau kiʻi talitali atu ki he ngaahi field events ke nau ʻai pē ke tau ʻosi fakataha mo e fakaʻofa. Tonga High School. Fēfē Tefua Vakalautala? Fiemaʻu ia, ʻalu atu leva ia he taimi ni. Mālō Kauta Meʻa. Ka ko ʻapongipongi. ʻOku toki fakaʻosi ʻetau sipoti ʻapongipongi. Tau tuku hoʻatā pē he ʻaho ni, ka tau pongipongia maʻauhu, tau toe tuku hoʻatā pē ʻapongipongi. Ko e sipoti hono 97 ia, te tau toki fakaʻosi ki ʻapongipongi. Moutolu ko eni ʻoku kei ʻapi, ʻoku teʻeki ke lava mai he taimi ni, kei faingamālie pē toe ʻetau ʻiveni mālie taha ko ē he ʻaho ni, lele fuka. Kei faingamālie pē, kapau te ke feinga mai. Pea kapau ʻikai, tali leva ki ʻapongipongi. Angaʻofa ki he fānau ke nau recover lelei. Ke nau recover lelei, ko nautolu ko e talu ʻenau lele eni Mōnite, Tūsite, Pulelulu. Ko e ʻuhinga lahi ia ke tau kiʻi talitali pē ai. Tau tātāfasi pē heni mo tau talitali. Taimi tatau, ke fakaʻosiʻosi ai leva mo e kau tama ko eni ʻi loto. Fakaʻosi ai leva mo e ngaahi field events. Te nau taʻelata nautolu he tau tuku ʻa tautolu ka nau kei hoko atu pē. Ko ia ʻene pehē, tau kiʻi tātāʻulu pē heni. ʻAtu e fasi ko eni maʻamoutolu. Kapau ke kamata ke ʻita, ʻatu e fasi ko eni kia koe. Kiʻi fao hake hena mo tau kiʻi. So no one take it personal. When I talk about done, you think me come fi done. All me have to do is send fi the new gun. Anything test dead. Ko ia ko e taimi ni ʻoku kei talitali pē. Teʻeki ke maau ʻetau lele fuka ke fakahoko. Ka ko ʻetau Facebook ʻoku tau lolotonga lele pē ai. ʻOku mou meʻa mai ki heʻetau ʻata ko eni ʻetau Facebook he taimi ni. Ko e meʻaʻofa ia ʻi he tama pilinisi ko Tāufaʻāhau Manumataongo ki he Kolisi Kuini Sālote. ʻOku nau lolotonga ʻi ai he taimi ni, hangē pē ha fafanga. Ko e anga e fakalea, ko e ʻoatu pē, ko e tokoni atu, ko e poupou ki he Kolisi Kuini Sālote. Ko ia ʻoku lolotonga ʻasi atu ʻetau ʻata ko ena ʻetau Facebook. Hono fetuku atu ko ia ʻa e ngaahi kato, ko e ngaahi kato meʻakai. Meʻa kehekehe. Meʻakai ki he ngaahi kapa pulu, ko e niu mata, ko e alā meʻa pehē ʻoku ʻi ai he taimi ni. ʻA ko ia naʻe ʻi ai he taimi ni. Ko ʻenau nau tālolo ki lalo e fānau kae fakahoko atu ʻa e fononga ko ia ʻa e Tama Pilinisi ki Kuini Sālote. ʻA e tamasiʻi ko Tāufaʻāhau Manumataongo. Ko ena mou meʻa mai pē ki he ʻata ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻO e Tama Pilinisi ko Tāufaʻāhau Manumataongo ena ʻoku meʻa atu ke fakahoko atu ʻa e tokoni ʻa e Kolisi ko Tupou. Mālō, Tonga High School. Ki he Kolisi Kuini Sālote. Meʻaʻofa. Ka ko e ngaahi kato meʻatokoni, ko e ngaahi kato ʻoku fakahoko atu ko ē he lolotonga ni. Fakahoko atu ia ʻe Ko ia. Mou sio mai kia Hingano, Hingano Halaufia ko e pule sipoti ia. Kātoa ki Māmaloa. Pea mo e Kolisi ko Tupou. Kātoa ki Moʻunga. Mālie. Ka ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai he taimi ni, mou meʻa mai ki heʻetau fakamafola he Facebook. Neongo ʻoku mamaʻo atu e fakahoko fatongia ko eni ia ʻi he tafaʻaki ia fakahahake. Ko ʻetau ʻata pē ena te tau kau fakataha atu ai ʻi he mamata ki ai. ʻAlu kuo lava e maʻimoa ko ia e tama. Ka ko hono talitali ia ʻo e lolotonga ni. Fakatapu ia e Kolisi Kuini Sālote ia. Pea mo e ongo tokoni kuo nau fai feʻiloaki ki he tama pilinisi Kala Tāufaʻāhau Manumataongo, ko eni kuo ne meʻa atu ki he foki pē ki he palepale ʻo e Kolisi ko Tupou, meʻa mei ai. Mālō, sai. Mālō, ʻai pē hotau loto ke fiemālie. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe faingofua. Loto lelei pē te tau ikuna atu. Ko e kaveinga ʻetau sipoti, tau ngāue fakataha ki he fiefia, ʻofa mo e melino. Mo e moʻui lelei ai pē ia. Love, joy and peace, kātaki. Miniti ʻe 10 pē, kātaki Teufaiva. Kātaki moutolu ko ena he ope. Miniti ʻe 10 pē kae siʻi mālōlō lelei ʻetau fānau. Pea tau hoko atu leva. ʻAtu e foʻi fasi ko eni ke mou fakafiemālie ki ai. ʻAi ke kiʻi foaki mētali leva ʻemau kau sipoti ʻamatou ko eni. Manatuʻi kamata he taimi ni ʻa ʻetau lele fuka. ʻA ia ko e intermediate eni. Lavengamālie, ko Tupou Hai, Vavaʻu, Liahona, ʻEua, ʻApifoʻou, Tonga Hai mo Tailulu. Ko nautolu eni ʻoku nau, ko e lele fuka takai taha eni, ko e lele takai taha eni ʻenau lele. Pea ko e fānau lotoloto eni, intermediate eni, ko e ngaahi timi lele fuka ena. Ko e timi ko ia ʻa e Liahona, timi ko ia ʻa Liahona, ko e timi vave ia. Timi vave ia ʻi he lele ko eni e timi ʻa Liahona. Pea pehē foki e timi ko ia ʻa ʻEua, fika hoko hake pē ʻa ʻEua ki ai pea mo ʻApifoʻou. Pehē foki ki Tonga Hai. Ko e ngaahi timi ia ʻoku nau kiʻi vavevave ko ē he lele ko eni. ʻIkai ke lau foki Vavaʻu, ka tonu e fetongi Vavaʻu, ko ʻene tō atu ia, ē, ka ko Liahona, ko e timi ʻa Liahona, ko e timi vave ia ko ē he lele ko eni. Ka ko eni ʻoku nau ʻi loto he taimi ni. ʻOsi tuʻu ki honau ngaahi leine, teuteu ke nau takai. Ko e lele fuka takai taha eni ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ni. Lele fuka takai taha. Kātaki e niʻihi ko eni ʻoku kei tangutu ʻi loto malaʻe. Kātaki ʻo lava atu ko e ngaahi feituʻu. Kuo ʻosi e ngaahi feʻauhi, e ngaahi field events, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke nofo ha taha ʻi loto malaʻe. Intermediate girls. Tuku mai e taimi ni e ʻuluaki takai, nau kei matamatatau atu pē taimi ni. Ko e kamata ko ē ʻa Liahona, ko ʻOfa Tuʻifua ia mei Liahona ʻoku kamata, ko e vave ʻaupito ia. ʻOfa Tuʻifua mei Liahona, vave ko ʻApifoʻou ena ʻoku ʻi loto atu pē Jennifer ʻAinuʻu mei ʻApifoʻou. ʻEua atu pē ʻi hona tuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAnau Lopeti ai. Ko e takai taha eni. ʻI muʻa atu ko ʻAinuʻu mei ʻApifoʻou. ʻOfa Tuʻifua mei Liahona ena ʻoku taitaimi atu pē he leini ko ena ʻi loto. Nau afeafe mai eni he 150 ke haʻu ko ē ki hangatonu. Ki he fetongi ʻuluaki he taimi ni. ʻOku muʻa pē ʻa ʻApifoʻou, ko Jennifer ʻAinuʻu, ʻOfa Tuʻifua ena mei Liahona, ʻosi ʻunu mai he taimi ni ʻo falaka mai ki muʻa. ʻO ʻEua pē ko ʻAnau Lopeti mei ʻEua, ka ko Liahona pea mo ʻApifoʻou. Liahona mo ʻApifoʻou. ʻO Liahona ena ko ʻOfa Tuʻifua pea mo Jennifer ʻAinuʻu mei ʻEua. Vave ʻaupito tulituli atu he leini tuʻa ʻa Tonga Hai, Veilose Ramsey. Fetongi he taimi ni ʻa Liahona, he taimi ni ke nau fetongi fika ua. Tiueti Lauhingoa ena, Liahona. Fetongi atu he taimi ni ʻa Tonga Hai, leini ko ia ʻi tuʻa, ko ʻAlisoni ʻElone. Fetongi atu ki ai pea mo ʻApifoʻou, ʻoku ʻi ai ʻa Maleini Taula, pea pehē foki ki he timi ko ia ʻa ʻEua, ko Mele Loni ena ʻa ʻEua. Ko e kau tama vave ʻaupito kau tama ko ena ia ʻi he taimi ni. Ka kuo ʻosi motu mānoa atu ʻa Liahona ia ʻi muʻa, Tiueti Lauhingoa ia mei Liahona. Ko e fika ua he taimi ni ʻoku toho atu ʻa ʻAlison ʻElone, kātaki ko Ann ʻUvea mei Tonga Hai pea mo ʻEua, ka ko ʻunu atu ʻa Ann ʻUvea ia. Falaka atu he taimi ni ʻa ʻUvea mei Tonga Hai. Takai mai ko ē ki he 150. ʻI hono tuʻa pē foki ʻa ʻEua ko Mele Loni. Mele Loni mei ʻEua. ʻIkai ke fuʻu vāmamaʻo mei honau tuʻa ʻa Maleini Taula mei ʻApifoʻou ka ko eni ko Liahona eni ia. Ko e Tiueti Lauhingoa. ʻUnu mai ʻa Tiueti he taimi ni ke ofiofi mai, vae ua. Ke haʻu ke fetongi hono ua. ʻUnu atu, ʻunu atu ʻa Tiueti. Fetongi he taimi ni ko e fetongi ia kia Vasa. Vasa Liva Feleti. Liahona ai pē kuo ʻosi ʻalu atu he taimi ni ki muʻa. Aʻu atu he taimi ni ʻa ʻApifoʻou, ʻEua pea mo Tonga Hai ʻo nau fetongi he taimi ni ke nau fetongi fika tolu. ʻA ia ko ʻEua ko ʻAnite Matau, Tonga Hai ko Vinola Televave, pea mo ʻApifoʻou ko Melesia Pousini. Ko nautolu ena ʻi muʻa he taimi ni. Melesia Pousini ena ʻoku fika ua, ka ko e fika ʻuluaki ena ko Vasa Liva Feleti ʻoku kei taki ʻaupito, toe mavahe ʻaupito he taimi ni mei he ua, ʻa ia ko ʻApifoʻou ʻoku lele atu he ua ko Melesia Pousini ia, mei he fetongi ko ena ʻa ʻEua. ʻI hona tuʻa pē ʻa ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Hai ko Songoimoli. Ko ʻIlaise Songoimoli ia, pea pehē foki ki ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAnite Matau, ka ko Vasa Liva Feleti. Afeafe mai he taimi ni ke haʻu ki hangatonu. Hafe mai ke haʻu he hangatonu he taimi ni ʻosi toe mavahe ʻaupito, ʻaupito ʻa Vasaliva ʻi heʻene lele mai ko eni ʻi he takai fakaʻosi eni. ʻUnu mai, ʻunu mai he taimi ni ki he vaeua angamālie, mita 50, 40, mita 30 ki he mita ʻe 10 ke fetongi he taimi ni ʻi heʻenau toe star ko ena ko ʻOlinei Liutai. Mei Liahona ai pē mo ia, ʻOlinei Liutai. Toe motu mānoa atu ko ʻEua ena ʻoku fakaaʻuaʻu mai he taimi ni ʻa ʻAnitema Tau. ʻUnu atu he taimi ni ʻa ʻAnitema, fetongi ʻa ʻAnitema kia Kalina Vaipulu. Fetongi atu ʻa ʻApifoʻou kia Vavaheʻa Niupalau. Fetongi atu ʻa Tonga Hai kia Sālote Muli. Ko nautolu ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni, ʻa e foʻi ka kuo ʻosi motu, mahalo kuo mamaʻo hake he taimi ni ʻa mita 100 ʻe Liahona he taimi ni. ʻOlinei Liutai, mei Liahona. Afe mai he 200, toki afe mai he 300 he taimi ni ʻe ua ko ʻEua, ka ʻoku nau taufetuli atu pē ai. ʻEua, ʻosi, Liahona ena ia ʻoku afeafe mai ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni. Afeafe mai ke haʻu ki he hangatonu, ʻOlinei Liutai. ʻOsi toe hiki mai ia. Toe hiki mai ʻa ʻOlinei Liutai. Liahona, ʻikai pē ke toe felave ha meʻa, ko ʻene lava ia ʻa e lele fuka ko eni. Mita ʻe 10, mita ʻe 20, mita ʻe 10, aʻu ki he tepi, ʻOlinei Liutai mo e timi lele fuka ko ia ʻa Liahona. ʻUnu mai he taimi ni ko ʻEua, ʻa ia ʻoku fakaofi mai he taimi ni ʻa ʻEua ki he tepi, ko Kalina Vaipulu mei ʻEua. ʻUnu mai ʻa Kalina, fakaaʻuaʻu atu he taimi ni ki he tepi, ʻe takiʻi atu e timi ko ia ʻa ʻEua ki he mētali siliva. Kalina Vaipulu mei ʻEua. Ko e tolu eni, ʻoku tuli atu ʻi muʻa he tuʻa ko ia ko Tonga Hai ko Sālote Muli, ʻi ʻApifoʻou, naʻa ʻunu atu ko ē ki he tepi kei ʻuluaki pē ʻa ʻApifoʻou, Vavaheʻa Niupalau, fika tolu ia ko ē ʻi he lele ko eni. Fika fā atu ʻa Tonga Hai. Mālie ʻaupito e foʻi lele ko eni. Mahino ʻaupito ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai e timi ko ia ʻa Liahona ia heni. ʻA ia ʻenau veʻe oma kotoa mo ʻenau potupotu tatau ʻaupito ʻa ʻenau lele. Ko Liahona ia. Intermediate ia, fānau fefine. Ko eni kei fakaaʻuaʻu mai he taimi ni ʻa Lavengamālie, pea toki fakaʻosi atu ʻe Tupou Hai. Ko eni toki fakaʻosi atu ʻe Tupou Hai he taimi ni e lele. ʻIkai ke tau nau ʻunu atu ai pē nautolu ki he ʻOupeni fefine. ʻOupeni fefine. ʻIo, ko ʻEua, ko Liahona, ko Tupou Hai, ko Vavaʻu, ko ʻApifoʻou, ko Kuini Sālote. ʻOupeni ia e fānau fefine ena, ʻoku nau lele he taimi ni. Leni ono, ʻApifoʻou, leni fitu, Kuini Sālote. Nau ʻosi tuʻu pē ko honau ngaahi leini. Ko e lele, ko e fetongi kotoa ʻe fai pē mei he tepi. Fetongi ʻuluaki, fetongi ua, fetongi tolu, ʻe fai kātoa pē he tepi. Takai taha. ʻA ia ko ʻenau lele ʻo takai mai ki he tepi ʻo toe fetongi ai. Pau pē ke nau lele pē honau leini he ʻuluaki takai. Pau pē ke nau lele pē honau leini. Leni ono, ʻApifoʻou, leni fitu, Kuini Sālote. Ko ia ko e ʻOupeni fefine. Lele fuka takai taha. ʻOupeni fefine, lele fuka takai taha. Tuʻu ki honau ngaahi leine, teuteu ai ki he starter. ʻI taimi pē kae fakapapauʻi ʻa e kau fetongi mo e anga ʻenau hokohoko. Pea mo e kiʻi fakahinohino pē ki heʻenau fetongi. Pau pē ke haʻu he leini ko ē ʻoku ʻi ai ʻi he taimi ni. Ka ko ʻene ʻosi pē ko ē foʻi takai ʻuluaki, takai ua ʻoku nau ʻunu pē ki he ngaahi leini ko ē ki loto. ʻA ia ko ia pē ʻoku muʻomuʻa, ko ia ʻe ʻunu mai ki muʻa ʻi he fetongi. Ko ena tuku atu he taimi ni ʻuluaki mita ʻe 400 ʻa e ʻuluaki he lele fuka, kau lele ʻuluaki ena ʻoku nau kei matamata tatau atu pē he taimi ni. ʻE ua ki Toma, ʻe ua ki Mika. Vave hunu atu ko ia ʻa Tupou High he leini ko ia ʻi loto. Ko ʻElisi Afu mei Tupou High. Pehē foki hono tafaʻaki pē ko Vavaʻu ki ai ʻa ʻOlivia Veleika. ʻApi Foʻou ena ʻoku kei muʻa pē ko Luvinia Mahe. Pea mo Kuini Sālote ʻi muʻa ʻaupito ko ʻIlaisiane Tuʻutafaiva. Nau afe mai ko ē ke haʻu ko ē ki he mita 150, ʻosi ʻunu mai Tupou High ia. ʻA ʻElisi. Ko ena Tupou High, ko ʻElisi Afu, ʻosi ʻunu mai ia ki muʻa he taimi ni. Haʻu ko ē ke hangatonu mai. Taki ʻaupito mai ia heʻenau foʻi lele mai ko eni. Foʻi lele, toe hiki mai ʻene lele ʻana ia. ʻElisi Afu. Mavahe ʻaupito mai ia mei he ua ko Kuini Sālote. Naʻa ko ē te haʻu atu ke fetongi ʻuluaki. ʻA Tupou High ia, ko ai ʻa Kalolaine Loni. Fetongi kia Kalolaine Loni. Toe kiʻi ʻunu atu ʻa Kalolaine ia, toe kiʻi oma ange ʻene hanga takiʻi atu. Fetongi atu he taimi ni ʻa Kuini Sālote. Ko ʻIunaise Fakahua. ʻAlu atu, ʻalu atu pea mo Vavaʻu, Mele Vakalahi mei Vavaʻu. Ke vave ʻaupito pē tuli atu hono tuʻa ʻApi Foʻou ʻa Feleʻunga Mafi, mei ʻApi Foʻou. Feleʻunga ena, oma, ko e star ʻApi Foʻou ena ia. Oma ʻaupito ʻase ʻa Feleʻunga, falaka ki he taimi ni. ʻI heʻenau lele ko ena. ʻA ia ko e meimei tuku foki e lele tokotaha pē vave ʻaupito. Fika ua ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito pē ki muʻa ʻa Mele Vakalahi ia. Pea mo ʻa Kalolaine Loni kātaki mei Tupou High. Afe mai ʻa Kalolaine ia ʻi he mita 200. Toki fakaaʻu atu ena Feleʻunga mo e toenga. ʻI hono tuʻa ko Vavaʻu ki ai ʻa Mele Vakalahi. Kalolaine Loni ko Feleʻunga Mafi he ua mei ʻApi Foʻou. Pea mo Mele Vakalahi mei Vavaʻu ena he tolu. Ka kuo taitaimi mai, afe mai ko ē ke hangatonu. Hangē ʻoku kiʻi taitaimi ai ko ē lele ʻa Kalolaine. Ka kuo tulituli mai pē hono tuʻa ʻa Feleʻunga Mafi. Tuli mai Feleʻunga ki he ʻuluaki kia Mele Vakalahi kātaki kia Kalolaine Loni ki Tupou High. ʻA ʻo e taimi ni ʻa Kalolaine, ʻa fetongi kia ʻOtolata. Fetongi atu kia ʻOtolata, fetongi atu ʻa ʻApi Foʻou kia Vinola Tahi. Ko e kau lele, oma ʻaupito, ʻaupito ena ia. Fetongi atu he taimi ni mo Vavaʻu. Vavaʻu ena ko Tatiana Tai, ʻalu atu pea mo Kuini Sālote, ko Tonga Tupou ia. Ko e fā ia ʻoku nau muʻa pē he taimi ni e lele ko eni. Toki fetongi atu ʻe ua ia. Ka ko e muʻa, muʻa ʻaupito he taimi ni ko Tupou High, ko ʻOtolata Mafi. ʻOtolata Mafi, ʻi hono tuʻa pē ko ʻApi Foʻou, Vinola Tahi. Vave ʻaupito mo e tulituli atu ʻa Kuini Sālote ʻa Tonga Tupou. Mei he fika tolu. Afe, ʻosi afe mai taimi ni ʻa ʻOtolata ia ʻi he 150. Ke haʻu ki hangatonu. Tuli hake taimi ni ʻa Tonga Tupou ia kia Vinola Tahi ki ʻApi Foʻou. Kuini Sālote mo ʻApi Foʻou ki he ua mo e tolu. Ka ko Tupou High. ʻOtolata, vave ʻaupito e tuli mai ʻa Tonga Tupou. ʻOtolata, Tonga Tupou ena manga mai mei mui, fakalaka mai ia Vinola Tahi. Ka ʻoku taufetuli mai naua, ka ko ena, pine atu pē ʻa ʻOtolata. Mei Tupou High ke fetongi fakaʻosi. Fetongi fakaʻosi. Tupou High, fetongi kia Lesieli Tai. Fetongi atu Tupou High ia kia Lesieli Tai. Fetongi atu taimi ni mo Kuini Sālote kia Mele Kei. Fetongi atu pea mo ʻApi Foʻou ka kuo hangē meʻa vaʻe ko ia ʻo Lupe, Matakai Ongo ʻApi Foʻou. Fakalaka atu taimi ni ʻa Liahona ia. Fakalaka atu Liahona ko Mafi Fangatua, mei Liahona ko Vavaʻu, ko ʻUluaki Ohi. Ka kuo ʻosi motu mānoa atu ʻi muʻa ʻa e ʻuluaki ia ko Tupou High. ʻIo, ko Lesieli Tai ia mei Tupou High. ʻOsi afe mai he 200, ka ʻoku vave pē tulituli ʻa Mele Kei. Mei Kuini Sālote hono tuʻa. Afe mai he 150, ke hangē ʻoku kiʻi holo e lele ko ia ʻa Lesieli Tai. Kae kiʻi kamata ke ʻunu mai Kuini Sālote. Mele Kei, Kuini Sālote, Lesieli Tai, mei Tupou High. Vave ʻaupito tuli mai Mele Kei, mei Kuini Sālote. Ka ʻoku kei taki pē ʻa Lesieli. Lesieli mei Tupou High. Ko Mele Kei mei Kuini Sālote. Hiki mai, hiki mai. Hiki mai Kuini Sālote ka kuo ngalingali pē. ʻIkai ke toe felāveʻi ha meʻa. Lesieli Tai mei Tupou High. Ngaʻu atu ki he tepi. Ngaʻu atu ai pē pea mo Mele Kei mei Kuini Sālote. Ko e fika tolu atu eni he taimi ni, ko Mafi Fangatua ia mei Liahona. Ngaʻu atu ʻa Liahona ki he tolu. ʻOku ʻunu atu he taimi ni ʻa Tupou High. ʻOku ʻi ai ʻa, kātaki ʻa Vavaʻu, toki ʻunu atu ʻa Vavaʻu he taimi ni, ko ʻUluaki Ohi. Pea mo ʻEua, ʻosi ʻi ai e afe pē ʻApifoʻou. ʻIkai ke lava ʻo toe hoko atu e lele ʻApifoʻou. Ka ko ʻene tuʻu ia ʻi he taimi ni. Ko ʻene toki fakaaʻu atu mo ʻEua he taimi ni. ʻOku ʻi ai ʻa Jocelyn Fangufangu mei ʻEua. Ko ia sīnia ia. Ko e open ia, ē. Tau ʻunu atu ai pē tautolu ki he sīnia he taimi ni e fānau fefine. ʻOku ʻi ai fānau fefine ʻi he sīnia. ʻOku ʻi heni ʻa Takuilau, ko Tonga High, ʻEua, Liahona, Kuini Sālote, Vavaʻu, ʻApifoʻou mo Tailulu. Nau lele kotoa pē heni. Leini fika ʻuluaki Takuilau. Leini fika ua Tonga High School. Ko e timi ko eni ʻa Liahona. Ko e timi ia ʻoku taimi vave. Timi ʻa Liahona, hoko atu e timi ʻa Kuini Sālote. ʻE foki ki he timi ko ia ʻa Vavaʻu. Vavaʻu pea mo ʻApifoʻou. Pea mo ʻEua, ʻoku nau kiʻi vāvāofi atu pē ai, ka ko e timi ʻa Liahona ʻoku kiʻi vave ange ʻenau taimi mei heʻenau hiti. Pea mo Kuini Sālote ʻoku fika ua atu ki ai. ʻIkai ke, ka ko e fainolo eni. Fainolo eni, ʻikai ke alea ha taha ia ʻo e fainolo, ko e foʻi momeniti pē ko ia, ʻi he taimi pē ko ia. Ko e kiʻi fehālaaki pē ko ʻene ʻalu ia faingamālie. Pehē anga ko ia ʻo e lele fuka. Tonu pea toe taimi lelei. Tekiniki lelei ʻo e fetongi. Kātaki ka mou fononga atu leva ki homou ngaahi feituʻu, ke maʻu ʻa e feituʻu ko ena ke kiʻi ʻataʻatā ai. Ko e kau kolosi kula pē tuʻu mei ai, ko e kau officials. Nau ʻosi tuʻu pē ko honau ngaahi leini takitaha. Fokotuʻutuʻu mo e kau fetongi he hokohoko atu. ʻAlu pē ʻo aʻu ki he leini ʻe valu. Leini ʻuluaki ki he leini ʻe valu. Kau track steward. Mālō mai pē. Kātaki moutolu ko ena he puna kau mou kiʻi mavahe mai kae hoko atu e puna. ʻOsi tuʻu pē ko honau ngaahi maaka, teuteu ai. Ko e fakaʻilonga mei he ngaahi tafaʻaki. Fakaʻilonga mei he ngaahi tafaʻaki. Fakaʻilonga mei he ngaahi tafaʻaki ka tau kamata. Ko e lele takaitaha. Leini ʻi tuʻa ʻaupito he leini valu ko Tailulu ia ʻoku lele ai. Leini ʻe fitu atu ko ʻApifoʻou, hoko atu ai ʻa Vavaʻu, hoko atu ai Kuini Sālote, Liahona he leini fā, ʻEua he leini tolu, Tonga Hai he leini ua, pea ko e leini ʻuluaki leva ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau. Ko ia ʻoku toki fai e kolosi ki loto. ʻAi lele fika ua. Ko ʻenau fakahinehina mai mei he 300. Laine lanu mata ko ia, toki fai e break mai ki loto ki he leini ʻuluaki. ʻA e kau lele fika ua. ʻIkai ke, ka ko e fainolo eni, ko e fainolo eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Toe siʻi pē. Toe pē eni ʻetau fānau fefine lalahi eni. Pea mei ai leva ki heʻetau hoko atu ai pē ki heʻetau fānau tangata. Tuku atu he taimi ni e ʻuluaki mita ʻe 400 ʻa ʻetau lele. Kei matamata tatau atu pē ʻenau lele he taimi ni. ʻIlonga ʻaupito e lele ʻi loto, Niulini Moli ena mei Liahona he leini ko ia ʻi loto, ʻi loto. ʻI hono tafaʻaki pē ko Sela Pese mei Kuini Sālote. ʻI muʻa ʻaupito he taimi ni ko Tailulu ko Felila Kolotau. Malia Halapio atu ai pē ʻi he tafaʻaki mei ʻApifoʻou. ʻI loto atu ai pē ko Vavaʻu, ko ʻAna Pongi. Ka ʻoku nau afe mai he taimi ni ki he 200 ki he 150, kei taki pē ʻi tuʻa ʻa Felila Kolotau mei Tailulu. Ka vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻa Liahona ʻi loto, Niulini Moli mei Liahona. ʻOsi afe mai nautolu ko ē ki he hangatonu he taimi ni kuo ʻosi taki mai. Toe pē ʻa Tailulu ia ki tuʻa ko Teuila, ko Niulini ki loto ki Liahona. Naʻa hangatonu mai ko eni ʻosi mavahe mai he taimi ni ʻa Niulini ia mei Liahona ki muʻa. Tailulu pē ʻi loto, ʻApifoʻou ena mo Vavaʻu naʻa ʻunuʻunu hake mo naua. ʻApifoʻou, ʻoku ʻi ai ʻa Malia Halapio. ʻUnu atu he taimi ni. Fetongi ʻi hono ua he taimi ni ʻa Liahona ia. Fetongi atu kia ʻIsapela ʻAkolo. ʻA Liahona, fika ua ia ʻa Liahona. Fetongi atu he taimi ni pea mo Vavaʻu, ʻi ai ʻa Misty Ula, mei Vavaʻu. Hono tafaʻaki pē ko Kuini Sālote ko Fane Folau. ʻI loto ʻaupito pē ʻa Takuilau ia ko Suliana Palanite. Kae kehe ka ko e ʻi tuʻa hake pē ai ko ʻApifoʻou, ʻoku ʻi ai ʻa Siliki Taufa. Ka ko muʻa ʻaupito, ʻosi motu mānoa atu ai ʻa ʻIsapela ʻAkolo ia mei Liahona. Afeafe mai taimi ni ʻa ʻIsapela. Vave ʻaupito e tulituli mai ʻa Vavaʻu. Ko Vavaʻu ena he taimi ni ko Misty Ula. Misty Ula mei Vavaʻu. Fika ua mai he taimi ni. Ka kuo ʻosi taki mai he taimi ni 150 ʻa ʻIsapela ʻAkolo ia mei Liahona. Afeafe mai ki he hangatonu. Vave ʻaupito e tulituli mai ʻa Misty Ula mei Vavaʻu ʻi hono tuʻa. Ka ʻoku kiʻi taimi lelei pē lele ko ia ʻa ʻIsapela ʻAkolo he taimi ni. Vave ʻaupito ʻa Vavaʻu. Vavaʻu ena kuo ʻoma ʻaupito ʻene tulituli mai ki he fika ua, kei taki pē ʻa Liahona. ʻUnu atu he taimi ni ʻa Liahona ki he fetongi hono ua. Fetongi ʻa Liahona he taimi ni kia Telesa Lotoʻahea. Fetongi atu ʻa Vavaʻu kia Lusi Taufoʻou. Fetongi atu he taimi ni mo Takuilau mo Kuini Sālote. ʻIo, Takuilau ʻoku ʻi ai ʻa Lesina Kula. Kuini Sālote ena ʻoku ʻi ai ʻa Velonika Talia. Nau ʻunu atu he taimi ni. Falaka hake ʻa Velonika he taimi ni ki he fika tolu. Ka ʻoku kei muʻa ʻaupito pē ʻa Telesa Lotoʻahea ia mei Liahona. Lotoʻahea mei Liahona, Velonika Talia mei Kuini Sālote, ko Lusi Taufoʻou mei Vavaʻu ena he fika ua. Nau afeafe mai he 200 he taimi ni. Telesa Lotoʻahea, Lusi Taufoʻou, Velonika Talia. Nautolu ena ʻe ʻuluaki, ua, tolu he taimi ni. Afe mai he taimi ni ki he 150, kiʻi hiki mai he taimi ni ʻa Vavaʻu ia. ʻOua, hiki mai ʻa Vavaʻu, Lusi Taufoʻou mei Vavaʻu. Hiki mai, hiki mai. Ko Telesa Lotoʻahea pea mo Lusi Taufoʻou ena ʻi muʻa. Telesa Lotoʻahea, Lusi Taufoʻou, Vavaʻu. Vavaʻu, Liahona. Naʻe kei haʻu he taimi ni ʻa Vamamaʻu ki he mita ʻe 10 nai. ʻUnu atu ʻa Liahona ki heʻene fetongi fakaʻosi. ʻUnu atu ʻa Liahona, fetongi fakaʻosi ʻa Liahona, Tupou Hikila. Fetongi fakaʻosi ʻa Vavaʻu. Ko Mame ʻIsimani Tui, Vavaʻu ia. Fetongi atu pea mo ʻApifoʻou, Sala Longopoa. Fetongi atu ʻa Kuini Sālote, ko ʻOfa Lātū mei Kuini Sālote. ʻIo, ko ena, ko ʻenau ʻalu atu ko ena, ʻosi mavahe ʻaupito pē ʻa Tupou Hikila ia ʻi muʻa mei Liahona. ʻOfa Lātū mei Kuini Sālote ʻi hono tuʻa. ʻA Vavaʻu kātaki. Ko Vavaʻu. Ko Vavaʻu ko Mame ʻIsimani Tai mei Vavaʻu. Ka ʻoku vave pē mo e tulituli atu ko ia ʻa ʻApifoʻou pea mo Kuini Sālote, ka kuo ʻosi motu mānoa mai ʻa Liahona ia ke afe mai ki he hangatonu he taimi ni. Liahona, Tupou Hikilā, ʻosi mavahe ʻaupito, ʻaupito ʻene lele ʻana ia ʻi muʻa. Tupou Hikilā, Liahona, ko e tuʻu ia he taimi ni ia. Mamaʻo ki he mita ʻe 60 he taimi ni. Fakaofiofi atu pē ki he tepi ʻa Tupou Hikilā. ʻE fakalaka mai Kuini Sālote ia ʻi he ua he taimi ni. Aʻu atu Tupou Hikilā, Liahona ki he ʻuluaki. Kuini Sālote naʻa ʻoku ʻunu mai ki he fika ua, ʻofa Lātū. Mei Kuini Sālote, aʻu, ʻe toe fakalaka mai mo ʻApifoʻou ia ki he tolu. ʻIkai, tō atu pē Vavaʻu mo ʻApifoʻou ki ai, ē. Mame ʻIsimani, pea mo Sela Sala Longopoa, naʻa tuʻu atu ki he tolu. Ka ko e ʻuluaki ia, ko e timi lele fuka ia ʻa Liahona ʻi he senior fefine. Lava ia ʻetau fānau fefine, tau ʻunu atu eni ki heʻetau fānau tangata. ʻIo, ko e fānau tangata lotoloto eni. ʻI ai ʻa Takuilau, ko Tupou Hai, ko Liahona, ko ʻAtele, ko Toloa, Tonga Hai, ko Vavaʻu pea mo ʻEua. ʻIkai ke toe ha kāsete, ko e lele, ko e lele lahi eni. Tuifio heni e kau star ʻo e ngaahi kalasi kotoa he lele. Intermediate boys, 4 by 400 meters relay. Leini ʻuluaki, Takuilau. Leini ua, Tupou High School. Leini tolu, Liahona. Leini fā, Kolisi Tonga. Leini nima, Kolisi ko Tupou. Nau fokotuʻutuʻu he taimi ni ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Leini fitu, Vavaʻu. Leini valu, ʻEua. Teuteu ai ke nau tuku mai. Intermediate boys. Mālō kau track steward. Manatuʻi laine lanu mata ʻi he 300, kuo pau ke ke fakalaka ai pea ke toki haʻu ki loto. Kau lele fika ua. ʻA ia ko ʻetau ngaahi ʻi lele fakaʻosiʻosi eni ʻetau lele eni. Fānau tangata eni. Ko e intermediate pē. Senior open, kapau ʻoku toe ʻi ai mo ha national ʻe lele. Ka ko e tuʻunga pē ia ʻoku ʻi ai he taimi ni. Toe pē ʻetau foʻi lele ʻe tolu ko eni. Intermediate, senior, open. Toki tānaki mai e national ʻo kapau ʻe ʻi ai. Fakamanatu atu pē ko ʻapongipongi. Ka ko ʻene tuʻu ko eni he taimi ni. Open, pea senior. Hangē te tau ngata pē he open. Ē, ko ia. Ngalingali te tau ngata pē he open. Toe pē ʻetau foʻi lele ʻe tolu. ʻA ia ko e taha eni, mo e foʻi ua hoko mai. Pea ko ʻene lava ia. ʻE haafe ia ʻe 4 kuo tau mātuku atu tautolu mei heni. ʻOku ou tui kapau naʻe ʻikai ke foʻi tali houa ʻe 2 ia ʻanenai, fuoloa ʻetau tuku. ʻOsi, tuku atu. Manga atu he taimi ni ʻuluaki 400 eni, ʻuluaki takai eni. ʻO Liahona ena ʻi tuʻa. ʻIkai, ko ʻEua. ʻEua ena ʻi tuʻa ʻaupito. Masiʻi ia ko Maʻu, kakau fakatuʻi. Masiʻi vevave ʻaupito pē masiʻi ia ko ia. Kakau fakatuʻi mei ʻEua. Ko ena ʻoku muʻomuʻa he taimi ni. ʻI hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Hai ko ʻIsileli ʻAho Lelei ia. ʻE foki ki hono tuliki tafaʻaki pē ko Vavaʻu ko ʻAitelu Vailea. ʻIsileli ʻAho Lelei ena ʻoku vave ʻaupito ʻene ʻunu mai ki muʻa he taimi ni. Tulituli mai kia Maʻu. Kakau fakatuʻi. Ka ko e, ko ena ʻIsileli ena ʻoku ʻunu mai ki muʻa. ʻIsileli ʻAho Lelei mo Maʻu. ʻEua pea mo Tonga Hai. Naʻa ʻunu mai ki he ʻuluaki fetongi. Tuli hake pē ʻa ʻIsileli ʻo maʻu mai. Maʻu atu ʻe ʻIsileli. Fetongi, ʻe fetongi ʻa Tonga Hai ia. Unu atu ʻa Tonga Hai, fetongi, Saia Pasikala Tonga Hai, fetongi atu pea mo Tupou Hai ena ʻi loto, kuo ʻosi vave ʻaupito ʻa e tele hake ia ʻa Paea Tonga mei Tupou Hai ʻo fakalaka. Fakalaka ki ai ʻa Tupou, ʻa Paea. Ko Felise Naufahu mei ʻAtele ena. ʻOku fika ua atu he taimi ni, toki fika tolu atu hono tuʻa ʻa Saia Pasikala mei Tonga Hai. Ka vave ʻaupito tulituli atu ʻa Liahona ia, Paea Moimoi mei Liahona. Naʻa unu fakataha atu ai pē naua ia pea mo ʻAtele he tafaʻaki, ē? Pea mo Tonga Hai. Ka ʻoku kiʻi falaka mai he taimi ni ʻa kei taki pē ʻi muʻa. Tupou Hai pē ʻi muʻa. Paea Tonga, Tupou Hai. Unu atu ki ai ʻa Felise Naufahu mei ʻAtele. Felise Naufahu ena ʻi ʻAtele, tulituli mai. Ko e star ʻAtele ena. Masiʻi ko e oma fakaʻuliʻulia. Felise Naufahu mei ʻAtele. Tulituli mai pē ia Paea Tonga ki he fetongi. Naʻa fetongi taimi ni. Fetongi atu ʻa Lomanikiesa. ʻAtele, Paea Mafi. Ko Lemeki Tongaʻonevai mei Tupou Hai. Lemeki Tongaʻonevai, Lomanikiesa Mausia. ʻAtele. Lomanikiesa ena ʻoku fakalaka hake he taimi ni. ʻIa Lemeki Tongaʻonevai, naʻa kei kau, naʻa kei matamata tatau pē. Toki unu mai ki he fika tolu hona tuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAmipeliasi ʻAhokava mei Toloa. Ki he fika tolu ia, ka ʻoku nau fetaʻotaʻomi mālie mai mo Liahona. Paea Mafi ena mei Liahona. ʻOku unu mai mo ia ki ai. Takai mai he 200 he taimi ni. Kei taki mai he taimi ni ʻa Lomanikiesa. Lomanikiesa pē pea mo Lemeki Tongaʻonevai mei Tupou Hai. Lomanikiesa ena kuo ʻosi fakalaka mai he taimi ni ki muʻa. Tafe mai ke haʻu ki he hangatonu mai. Hiki mai he taimi ni ʻa Tonga Hai. Tonga Hai mei mui, ʻoku lele mai ai ʻa Toki Heimuli mei Tonga Hai. Ē, ka ko ena ʻoku tau toe unu mai, ka ko e ʻuluaki ena, ko Lomanikiesa ena. ʻAlu atu ʻa Lomanikiesa ke fetongi fakaʻosi. Ko Mounga Leao mei he Kolisi Tonga. Fetongi atu he taimi ni pē mo Tupou Hai. ʻOku ʻi ai ʻa Paula Tonga. Ko e fetongi atu mo e kau tama ko ē. Toloa ena ʻoku vave ʻaupito ʻene tulituli atu ko ʻEsipania Tuiʻanuku. ʻEsipania Tuiʻanuku. Toe oma pē mo e tuli atu ʻa Liahona mo Tonga Hai ʻi hona tuʻa. Ka kuo ʻi muʻa, ʻi muʻa pē taimi ni ko ʻAtele. Ko Mounga Leao, Mounga Leao, Paula Tonga, fakalaka hake taimi ni ʻa Toloa ia. Fakalaka hake masiʻi ko ʻEsipania mei Toloa. ʻEsipania Tuiʻanuku, Paula Tonga, ʻAtele. Afeafe mai he 150 he taimi ni, kei taki mai pē ʻAtele. Paula Tonga mei ʻAtele. Haʻu ki muʻa he taimi ni. Paula Tonga, ʻAtele, ʻosi motu mānoa ʻaupito mai. Paula Tonga mei ʻAtele. Tuli mai Tonga Hai he taimi ni ki he ua. Tonga Hai ena ko ʻOkusitino Pasikala mei Tonga Hai. ʻOkusitino Pasikala. Aʻu atu he taimi ni ki he tepi, ko ʻAtele ia. ʻUluaki atu ʻa ʻAtele, ua atu he taimi ni, toe tuli atu pē ʻa Toloa ia ua. Toe tuli atu pē ʻa Toloa ia ua, toki tolu ʻa Tonga Hai. Ē, ko e lele ia ko ē ʻetau kau tama, mālie ʻaupito ʻa e lele ko eni. Ka ko e timi ʻa e Kolisi Tonga. Nau, ikuna mai ʻa e foʻi lele mālie ko ia. Tepi ko ē ʻa Mounga Leao. Ko e kau tama vave ʻaupito e kau tama ia ʻa e timi ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Unu tautolu he taimi ni ki he ʻōpeni. Kātaki, foki leva e taimi ni ko homou ngaahi feituʻu. Unu tautolu he taimi ni ki he ʻōpeni. Tau teuteu atu ki he open. Ko Vavaʻu, Liahona, Toloa, ʻApifoʻou pea mo ʻAtele. Open boys. Leini fika ua, Vavaʻu. Leini fika tolu, Liahona. Leini fika fā, Kolisi ko Tupou. Leini fika nima, ʻApifoʻou. Leini fika ono, Kolisi Tonga. Open boys. Final 4 by 400 meters relay. Ko ia ko e open eni. Toe open pē eni pea senior. Pea ko ʻetau lava ia. Leini tolu, Liahona, leini fā. Tau pehē pē tautolu ko e tuai pē ʻenau sitāti. Toe pē ʻetau miniti ʻe 10 nai ki he 15. ʻI he taimi ni pea kakato e ʻaho ia. Fakamanatu atu. Mālō. Kei mahuʻinga pē Talangofua. Open boys. Ko ia ko e open eni ʻetau fānau tangata. Ko e tuʻu ko ia ʻi loto ki he leine. Leine ua ko Vavaʻu, leine tolu ko Liahona, leine fā ko Toloa, leine nima ki tuʻa ko ʻApifoʻou, leine ono ki tuʻa ko ʻAtele ia. Tuku atu, ʻalu he taimi ni takai taha ʻuluaki ena, open ena, kamata ʻi he lele ko ē ʻApifoʻou ko ʻIsileli Piula mei ʻApifoʻou, ʻi tuʻa pē ai ko ʻIsileli Tupola mei ʻAtele. Ongo ʻIsileli ia, ʻAtele mo ʻApifoʻou. Vave ʻaupito e taiva atu ʻi loto ʻa Kaloni Hea mei Liahona. Kaloni Hea ena mei Liahona. Kae kehe ko ʻApifoʻou ena, ʻIsileli. ʻOsi falaka mai he taimi ni. ʻI hono tuʻa pē tafaʻaki ki tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa ʻIsileli ai mei ʻAtele. Ka ko ena, ko e masiʻi Liahona ena ia ko Kaloni Hea, kuo falaka mai he taimi ni ki muʻa, ʻa ia ko Kaloni Hea pē ena pea mo Piula. ʻOku na fetaʻotaʻomi mai he taimi ni. Piula mei ʻApifoʻou kiʻi falaka hake, ka ko ena ʻunu atu ke fetongi hono ua he taimi ni. Fetongi hono ua. ʻApifoʻou, fetongi atu he taimi ni. Lolesio Sailosi. Fetongi ʻa Lolesio Sailosi. Fetongi ʻa Liahona kia Tevita Sauaki. Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou, Tevita Sauaki mei Liahona. Toki ʻunu atu ʻi hona tuʻa ʻa e Vavaʻu ia ko Sitaleki ʻOtuhouma mei Vavaʻu e fika tolu. Ka ʻoku kei taki pē he taimi ni muʻa Tevita Sauaki mei Liahona. Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou. ʻUnu atu e fika tolu ʻa Sitaleki ʻOtuhouma mei Vavaʻu. Nau kiʻi mavahe hake foʻi tolu ia ko ā ki muʻa. Hiki mai he taimi ni ʻa Lolesio ia. Hiki hake ʻa Lolesio Sailosi ia mei ʻApifoʻou. Ko ena ʻe fakalaka mai ia. Fakalaka mai Lolesio ia ʻia Tevita Sauaki. Nau haʻu ki hangatonu he taimi ni ʻosi motu mānoa mai. Ko e haʻu eni ke fetongi hono ua eni. Lolesio Sailosi ʻApifoʻou. ʻUnu mai he taimi ni ke fetongi fika ua kia ʻAtonio, fetongi kia ʻAtonio Halasima, fetongi atu pea mo Liahona kia ʻIsileli Fatai, fetongi atu he taimi ni pea mo Vavaʻu kia Robertson Vaha. Ko e ʻuluaki ua tolu he taimi ni, toki fetongi atu ʻa ʻAtele mo Toloa ia he taimi ni, ka ko ena mata vāvāofi ʻaupito pē ʻa Liahona ia. ʻIsileli Fatai, ʻAtonio Halasima, vave ʻaupito e tuli ʻa ʻIsi Fatai mei Liahona kia ʻAtonio Halasima. ʻUnu atu ko ē ki he 200 he taimi ni ʻe ʻosi ofi ʻaupito atu ʻa ʻIsileli Fatai ia kia ʻAtonio. Na afe mai ko ē he 200 he taimi ni, na matamata tatau mai naua ia. ʻE fakalaka mai Liahona, ʻApifoʻou. ʻIsileli, Liahona, ʻAtonio, ʻApifoʻou. Na afe mai ke haʻu ki hangatonu he taimi ni. Kei taki mai pē he taimi ni ʻa ʻApifoʻou. Kei taki mai pē ʻa ʻApifoʻou. Halasima, Halasima, ko Fatai, Liahona, Halasima, toe kiʻi mavahe mai Halasima. Aʻu atu he taimi ni ke fetongi fakaʻosi. Fetongi kia Tevita Heitonga. Fetongi kia Christian Tupou. ʻA Liahona, fetongi ʻa Tevita Heitonga. ʻIo, ʻApifoʻou ena mo Liahona. Fakalaka he taimi ni ʻa Liahona ia. Christian Tupou, mei Liahona. ʻOsi mavahe hake he taimi ni ki muʻa ka ʻoku na kei vāvāofi tatau atu pē pea mo Tevita Heitonga. Ko Vavaʻu, ʻoku ʻi ai ʻa Timote Tonumaitonga, mei Vavaʻu ia. ʻOku fika tolu ia. Ka ko e ongo tama ena ʻi muʻa, ʻoku na fetaʻotaʻomi mai. Christian Tupou, Tevita Heitonga. Christian Tupou, Tevita Heitonga. Christian Tupou mei Liahona, Tevita Heitonga mei ʻApifoʻou. Afe mai ki hangatonu he taimi ni. Christian Tupou, toe hiki mai ia, hiki mai ia. Toe ʻoma ʻaupito ʻene hiki mai ʻana ia. Aʻu mai ia ko ē ki he tepi he taimi ni. Christian Tupou, takiʻi mai e timi ʻa Liahona ki he fika ʻuluaki. ʻUnu atu he taimi ni mo Tevita Heitonga mei ʻApifoʻou. Fika ua atu ia e timi ʻApifoʻou. Toe ʻunu atu he taimi ni mo Timothy Tonumaitonga, e timi ko ia Lolo ʻa Halaevalu, ko e fika tolu atu ia. Toki fika fā atu he taimi ni ʻa ʻAtele, taki atu ia ʻe Oscar Hoglund, ko Toloa ena ko Maleselo Fukofuka. Toki aʻu atu ko ena, tōmui ʻaupito. Tōmui ʻaupito e lele ʻa e ongo tama, ko e ongo tama lele ʻoma ia. Ka ʻoku na tōmui kinaua ia. Ka ko Liahona. Toe ikuna e foʻi lele fuka ko ia Liahona. Ka tau ʻunu tautolu ki he fakaʻosi. Lele fakaʻosi e ʻaho eni. Ko e lele fuka takai taha ia ʻa e Senior. Senior. ʻOku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou, ko ʻAtele, Takuilau, Liahona, Toloa, Vavaʻu, ʻEua mo Lavengamālie. Lane 3, Takuilau, lane 4, Liahona, lane 5, Tupou College, ʻA ia ko ʻene tuʻu ia e fainolo ko ena. Lane 7, ʻEua, and lane 8, Lavengamālie. Senior boys, lele fuka mita ʻe 400. Lane 1, ʻApifoʻou. Lane 2, Ko e lele ko eni, ko e lele heni kau tama. Moʻoni, moʻoni he lele ko eni. Ko e, so ʻoku kiʻi vakai foki he kau tama ko Tepi. Tepi ko ē ʻa Kolisi Tonga ko Sione Filipe Lutui, tepi ko ē ʻa Liahona ko Lātū Latavao, tepi ʻa Toloa ko Sione Vakatā. Ko ia, ko e kau tama ia ʻoku fuʻu mātuʻaki fepolepoleʻi ʻaupito he tafaʻaki ko eni. ʻOku fakatokangaʻi ki he timi ko ia ʻa Vavaʻu, ʻoku potupotu tatau e timi ʻa Vavaʻu. ʻI he anga ko ē ʻenau tuʻu, ka ko e timi ko ē ʻa Liahona, ko e toe timi vave ʻaupito e timi ko ē ʻa Liahona. Timi ʻa Liahona, timi ʻa Toloa. Ko e ongo timi ia ʻoku na kiʻi vave ʻaupito ʻi heʻene tuʻu ko ē he taimi ni heni. Tuʻu ko ē heni. Ofi atu pē ki ai ʻa Vavaʻu pea mo ʻAtele. Ka ko e fainolo eni. Ko e fainolo eni ia. Mālō Tonga High School. Tautolu kotoa, tau hiko e veve, tuku ki mui. Fakamālō atu ngaahi mātuʻa, ʻapongipongi. Timi ʻa ʻEua ʻoku he leini 8 ʻi tuʻa. Leini 7 ʻi tuʻa ʻa ʻEua. Ko Lavengamālie ia ʻoku ʻi tuʻa ʻaupito he leini 8. Lavengamālie, timi ko ē ʻa Lavengamālie. Foʻi lele fakaʻosi eni ia. ʻA ia ko e foʻi takai ʻe fā. Takai ʻuluaki, takai ua, takai tolu, takai fā. He ko e ʻuhinga ko e foʻi lele ʻe toko fā. Hangē pē ha foʻi lele takai fā, ē? Tuku atu. ʻUluaki 400 eni nau ʻi ai he taimi ni. ʻEua, ʻasi ʻaupito ʻEua ia ʻi tuʻa, ʻofa valu ena mei ʻEua. ʻOsi motu mānoa hake ia ʻi muʻa. Na kiʻi fetaʻomi hake pē mo Moalamanu mei Lavengamālie ʻi tuʻa ia. ʻOfa valu mei ʻEua. Vave ʻaupito mo e ʻunu atu ʻi loto ʻa Toloa. Siosiua ʻEteaki. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai pea mo Takuilau ko Mētali Koula. Ka ko e tuliki ko ē ki loto ia naua ko Vavaʻu, ko Titali Kolomalu ena mei Vavaʻu. Afeafe mai ki hangatonu, kei taki mai pē ʻi tuʻa Moalamanu, ko ʻofa valu. ʻOfa valu mei ʻEua, Moalamanu mei Lavengamālie. Kei taki mai pē ʻa Moala, kei fika ua mai pē, ka vave tulituli hake ʻa Liahona. ʻIsileli Toʻa mei Liahona. Nau ʻunu atu he taimi ni ke nau fetongi fika ʻuluaki eni, ʻa ia ko e fetongi ia ki hono Lavengamālie, na fetongi ʻa Lavengamālie, Sione Kafoa. Fetongi ʻa Liahona ʻi loto, vave ʻaupito e fetongi ʻa Liahona ʻi loto, Makamaile, fakahoko tau. ʻOsi ʻunu hake ʻa Makamaile ki muʻa, ko Sailosi Vea, mei Toloa, ʻi hono tafaʻaki pē, Sailosi Vea ena, pea mo Makamaile, Sailosi Vea mei Toloa, Makamaile, fakahoko tau mei Liahona, ʻosi falaka mai. Fika tolu atu pē ʻi mui ai ko ʻApikotoa Limoni mei Takuilau. Ka ʻoku vave pē tulituli atu e kau tama ko ē mei mui. Ka ko e taki he taimi ni ko Toloa, Sailosi Vea. Liahona pē ko Makamaile, fika ua atu. Vave ʻaupito mo e tulituli mai ʻa Sione Orlando mei ʻAtele. ʻI he fika tolu he taimi ni. He foki ki ʻApifoʻou. Tulituli mai ai. Pea mo Visesio Tolu. Visesio Tolu mei ʻApifoʻou. Falaka mai, falaka mai. Ka ʻoku kei taki pē ʻi muʻa he taimi ni. Nau fetongi fakataha he taimi ni. Fetongi fakataha atu, Toloa Liahona, ʻApifoʻou ʻAtele. ʻAlu atu ko ē kau lele fika tolu ko ena he taimi ni. Ko Sefo Mailangi, ʻAisake Lemeki, ko Siaosi Kalonihea, pea pehē foki kia Sitaleki Fīnau. ʻOsi mavahe ʻaki he taimi ni ko e ongo tama pē ena. Ko Liahona pē ena, pea mo Toloa he taimi ni ʻoku na ʻi muʻa. Siaosi Kalonihea, Sitaleki Fīnau. Mei Liahona pea mo Toloa, ka kuo ʻoma pē tulituli atu ʻena tuʻa ko ia ʻa Sefo Mailangi mei ʻAtele. Ka kuo ʻosi motu mānoa mai ongo tama ia ko ē. Na te afeafe mai ki he hangatonu he taimi ni. Sitaleki Fīnau, Siaosi Kalonihea, Liahona, Toloa. Siaosi Kalonihea ena mei Liahona. Ko Sitaleki Fīnau mei Toloa. Haʻu ki he fetongi fakaʻosi. ʻOku ʻikai ke fuʻu mamaʻo ʻa ʻAtele mei hona tuʻa ʻa Sefo Mailangi. Fetongi fakaʻosi he taimi ni. Fetongi ʻa Toloa, fetongi ʻa Liahona. ʻIo, Sione Vakatā ena mo Lātū Latavao. Lātū Latavao Liahona, Sione Vakatā mei Toloa. ʻI hona tuʻa pē, ʻoku ʻi ai pē pea mo Sione Filipe Lutui mei ʻAtele. Afe mai ki he 300 he taimi ni. Ke taʻotaʻomi mālie. Sione Vakatā mo Lātū Latavao. Sione Vakatā mo Lātū Latavao. Liahona pea mo Toloa. Naʻa ʻosi ke 200 he taimi ni. Lātū Latavao. Kiʻi tomo mai ki muʻa ʻa Lātū Latavao ia. Mahino ʻaupito e tuʻunga ʻoku ʻi ai e meʻa vave masiʻi ko ia. Afe mai he 150 he taimi ni. Lātū Latavao, Liahona. Kiʻi ʻunu ki mui ʻa Sione Vakatā ia ka ʻoku tuli mai ʻa Sione Filipe. Sione Filipe Lutui. Sione Filipe Lutui ena ʻoku tuli mai ki he ua. ʻOsi mavahe mai ʻa Lātū Latavao ia. Ko Sione Lutui, Sione Lutui, pea mo Sione Vakatā. Aʻu he taimi ni ʻa Lātū Latavao ia ki he tepi. Aʻu atu he taimi ni mo Sione Filipe Lutui. ʻOku aʻu atu ki ai pea mo Sione Vakatā. Mase, tō atu moʻoni foʻi lele ia ko ia. Ka ko e star ia ʻa Liahona, ko Lātū Latavao. ʻI he lele mālie mo e fakaʻosi ko ia. Te tau pehē pē ko e leka tuʻukimuʻa moʻoni moʻoni eni. Leka ko eni naʻe kamata mai ia mei Vavaʻu. Hangē te u manatuʻi ʻe au ia. Leka ko eni naʻe kamata mai mei Vavaʻu. Haʻu ai pē ki Tailulu, haʻu ai pē ko eni ki Liahona. Kae kehe, ka ko e taimi ni ko Liahona. Fiefia mo mavava Liahona ʻi he talēniti mo e veʻe vave masiʻi ko eni ko Lātū Latavao. Mālie ʻaupito e lele fakaʻosi ia, pea mo e kakato ia ʻetau ngaahi ʻiveni ʻo e ʻaho, kei meʻa pē Taʻahine Fakalāngilangi, Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala Tukuʻaho, pehē foki e Taʻahine Pilinisesi ko Halaevalu Mataʻaho, ko e tama pilinisi ko Tāufaʻāhau Manumataongo mei he tēniti ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Nau meʻa atu e fakafakalāngilangi, tau toki mātuku atu ai pē ki he ʻaho hono tolu ko eni kuo tau ʻi ai ʻi he ʻaho ni. Kae kehe, kakato ia ʻetau fai fatongia mei heni. Kei tuku atu ai pē heni e fakamālō māʻolunga moʻoni mo e loto houngaʻia moʻoni ki heʻetau kau sponsor. Fakamālō lahi ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Fefakatauʻaki mo e Fakalakalaka Fakaʻekonōmika Tonga, pea mo e Minisitā takimamata ia, ko ʻOnopolo Toketā Viliami Lātū, Viliami Uasike Lātū. Mālō e tokoni mo e poupou. Timi ʻa Vavaʻu, poupou e ʻEiki Minisitā ki he timi ʻa Vavaʻu. Fakamālō kia Sēmisi Sika mo e Five Stars Group of Companies and Finances, ko e Tonga Cable Limited, TCC mo e UCOL, pea pehē foki kia Meleane Toloki, pea mo e Queen Sālote College Stars of 8087, ko e Kolisi Tutuku ʻa e Kolisi ko Tupou, ʻAlo Maileseni mo e kau Kolisi Tutuku ʻa e 1998, Uate Tolutaʻu mo e fāmili mei Nuʻusila, Kolope Connection, ko e Talita Project, ko Frank Mateo mo e Frank Enterprises, Lotu Palanite mo ʻetau poupou mei ʻAmelika, Universal Clinic and Pharmacy, ko e Sia Services mo e Finance, ko e Tonga Family Health, Faletohi ʻo Motuangaʻofa, pea mo e Unishop, ʻoku ʻi ai pea mo e Nasita Sportswear, ʻi he ngaahi vala sipoti mei ai. Ko e kautaha vaka ko ia ʻa e Malau 75. ʻE feʻaveʻaki e kāinga ʻEua. Falefō ʻa e City Laundromat mei Pea. Mo ʻetau kau fakafofonga ʻi he Fale Alea ʻo Tonga, Vāhenga Fili Tongatapu 8, Honourable Johnny Clayton Taione, Haʻapai 12, ko Honourable Moʻale Fīnau, ko Vavaʻu 15, Honourable Sami Vaipulu, fakamālō lahi atu ʻi he poupou, pea mo e tokoni mai ki heʻetau fakamafola, ʻaho eni hono tolu, toe pē ʻetau ʻaho ʻe taha, ko ʻapongipongi ia. Kau fai fatongia atu mei heni, mei heʻetau ngaahi faitā ko ena mei he tepi, ngaahi ʻata mālie ko ena ʻoku vete ʻaki e kau fihi ko ē he tepi, ko ʻAlipate Kisina Junior ia. Ngaahi ʻata ko ena ʻoku toʻotoʻo mei loto malaʻe, ngaahi fatongia mei ai, ʻoku ʻi ai ʻa Pita Takafua, pea mo Uepilea Junior. Ngaahi ʻata ko eni mei he sitātā pea mo ʻetau lele ko ē tulituli holo e kau lele, ʻoku ʻi ai ʻa Filia Paea ia. Pehē foki ki he mix mai ʻetau ngaahi ʻata, ʻoku ʻi ai ʻa Fuatalevu Tuʻifua. Ko e mix mai ʻetau leongo, ko Mesake Fahamokioa, pea mo Lisiate Tohi. Poupou mai ki heʻetau teunga ko eni ʻe fakateunga ʻaki ʻetau fai fatongia, ko Veili Paongo ia pea mo e Nasita Sportswear. Mau ʻi heni pē he ngaahi ʻaho ko eni, fakamālō atu. Pea mo e kakato ia ʻetau fakamafola ʻo e ʻaho hono tolu, mei he malaʻe ko Teufaiva. Paumelie Laumanu, ʻo meʻa.